الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا والصلاة والسلام على نبي المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. هذا بيان دي فدا إسلام دينه إفس مسألة دينه إفس موضوع ألغن من حاصل قرآن ما إم فرتم ألغن من رجوع وانجه چكي الله في كيرت القرآن ألغن من ميد واه كدكم ميدا موضوع كيرت القرآن ور الصريحة ور فريها ما بيان كربا فوي هذا ميوزيكا لوا مي موضوع بهيغتون كم مسلمك وسم فرتم سؤال فدني كيرت القرآن لويا ميوزك حرام كرفا نوت حرام كربا فكباهية كيرت القرآن بس آية نفني لويا ميوزك حرام كربا فواني كوشي هنكمون ألغون ميادو مي حقيقة بدال متكا كيرت القرآن باين آية ألغون تيبي فلونج كريمتي جنستبيتو بدانا الله سبحانه وتعالى لقمان سورة هوانا آية وحي كرباني ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ميستكون تريغا وي لهو الحديث اختيار كرابيكو ميستكون تريغا وي لهو الحديث غنويكا بيكو ليضل عن سبيل الله بغير علم علم كانوا لا إبامهم جاهل كما يكوغا أي ميستكون الله مغم فرد متكاي نوت إيشكي الله مغم ميستكون فرد إيشكي أولئك لهم عذاب مهين مبامهم نتكا إهانة تريوغنبا نكمة تريوغنبا عذاب الله سبحانه وتعالى دبان هذا شكّن كيرت القرآن آية ألغن من كيوا إيجا مانا كرايرغا إسلام دينه هوريها علم ورينجه أصولا قواعدا همتككي هميكي كيرت القرآن أمدوغا إفس ميها كو ميها جبوديا ويسنمو هيتنغريها مانا كرمكي هدى كمنو إغوتون كيرت القرآن تفسير عمل بوديا كرمكي هدى كمنو إم فرتما كيرت القرآن تفسير بلنجهيني قرآن أدي هم ياكوغا كيرت رسولا سنة ما رسول صلى الله عليه وسلم کے بس فڑے آیت کے تفسیر کا ندی بیجیا اما رسولا کے ارہوں اللہ سبحانہ وتعالی میں کیرت قرآن میں قرآن کے علم باوا لوی ادی علم تازہ کو فری ہمیا ما نبيا غاريهم انغني وداغني اصحاب بيكلون غاريهم ايم بيفلغ بس فلن نوت ايم بيفلغ قولكم الغن من تفسير قران جهين يفهوغا تابع التابعين تابع العتباء ادم امتك ام هو تين قرنوغ علم ورينغ غاتو اهميما ميايتك تفسيرغا الغن من عمليا ملهو الحديث إيشن إنسان اختيار كرمون الله جمعهم فردي جندا له الحديث إيشن سببون إيشن مدوري كون الله جدينا جوك جها فرسار كربي له الحديث إيشن سببون إنسان غافل ومشغول وجندا له الحديث كي كوشتو ميومتوجي إم بدو إن علم وريا رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيفلك علم دفو من يدي الله حضرتون دعاء كربا فبا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يدالوني يكليك فانا مدغ سؤال كرني ميايتو بابا لكم ولا حول حديثك كوچتوي جوابك يدالوني كي كيتو هو الغناء والذي لا اله الا هو الغناء والذي لا اله الا هو الله منوي حقوغن الكم بيبي اله كنوا كما هكيكون اله غندي بنمه اي لوي
Allah gandi huwa ko buname ei lawai den evves adam ge dariyaka ema sahabin fahuga evves adam ge dariyakan haqqo ebetto Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ge basfulu doguko ege macca basbunu moge nu adikiye e bas teduko ege tera wadidane ituru echen horejjiya bayan koddinumaki masale nu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ge arihu mashhur ilmu wari mashhur muhaddis fas ha muhaddisum mi basful naqul kurawwa sahha sanadum bayan kurawwa fa ei lawakamuga adi mihisabun nimuni kinu hamaya ekuga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge bodu bebe ge dariful Abdullah ibn Abbas hibrul ummah tarjumanul Quran kirti Quran ge tarjuman mi laqab libigem wa sahabi ummatu ge ilmu riya ge laqab libigem wa sahabi mashhur ilmu riya vidalwani mi ayata meduga huwa al-ghina wa ashbahu lahu al-hadithaki lawaya ibawatu ge emmiha ichisse ibn Abbas radiyallahu anhu ge arihum wes mi qawlu mi basfulu sahha sanadun etan muhaddisun ne riwa korwa bayan korwa fave ade lahul hadith mi ayatu ge maana mi ayatu ge tafsiruga ibn Abbas radiyallahu anhu ge dariwaru Ikrima rahimahullah mashhur tabi'i ge ilmu eri vidalwani huwa al-ghina lahu al-hadith ki lawai hamaya kuga ane mashhur tabi'in ge bodu ilmu eriya mufassir tafsir ilmu eriya mujahid vidalwani allahu wa at-tabl lahu ki bere ege mane ki lawaya music mi lahu al-hadith ge mane ki lawaya music hamaya vidigen islam deenuge mashhur bodati ilmu erin kore tabi'in ge mashhur ilmu erin kore al imam Hasan al Basri rahimahullah vidalwani ekade faanu gari hun sual dennewni miaya bawelawni kochaka mediguto konkamaka behe gotundo vidalwani fil khina'i wal mazamir lawaya musica behe gotunne ti aya bawelawni adiwes etan ilmu erinne adi khassako etabi be kalunge fahun wadaagenne vi emmeha sunnatuge bodeti huriha ilmu erim wes miayatuge mana korabwa fawani ei lahul hadithaki lawaya music kamuga mi baha khilafu wa evves bahe ashabe kalunge terega tabi be kalunge terega tabi'inge terega mi ummatuge emme heo tin qarunu nemigen dieruga wes mi baha khilafu wa bahe fenna kanne adi hamaya kuga miyada hamaya mi ummatuga Allah subhanahu wa ta'ala ge deenagen tedu wadagne bodeti muhaddis fiqh wari imam ilmu weringe terega sunnatuge evves ilmu wariyaku mi ayatuge tafsiruga lahu al-hadith ge mane ki lawaya music nune vidalu miyan inkar korwa afkanwe adikito ei lawaya musica ege terawwanna emmiha batil bastaka Allah rasulaga ureduma islam deenuge ahkam taka khilafat deke wahataka ghiba gunuma dogheduma emmiha nube wahatake mige terawade ehenna ismi ayatuge mane ki nuwata mige aslu murada maqsadaki lawaya music asabe kaluna tabi be kaluna tabi'inge ilmu wari lahu al-hadith ge mana korevima ummatuge bodati ilmu warin mi maniya meduga vidalu fawa bastawge tereng ballawa ummatuge emme mashhur emme bodu en imame al-imam ibn al-qayyim rahimahullah ekale fanu vidalu wani ويكفي تفسير الصحابة والتابعين للهو الحديث الغناء له الحديث جمانه كي لوكمغا أصحاب بيكلون تابعي بيكلون إمانة كورفون أي ميومة فوديجن في أي له الحديث جمانه كي لويا ميوزيكا الإمام ابن القيم رحمه الله ودعوه فاوني مه
ade mi en aya hama miya vidigen adiwes ituru ayatan ilmu warin ega lawaya music an Allah subhanahu wa ta'ala haram kurawwa mana kurawwa fawakama ishara libe bay ayatave ege teren devana ayatiki Allah subhanahu wa ta'ala Isra suratuge fastala 17 ayatuge wahi kurawani wastafziz man istata'ta minhum bisawtik wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlik shaytana iblis الرحمن emme fortama kafarui makhluk adi adam ge daringe adawateriya Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga e ilahu ge alutakum magfuraddana kama e ilahu ge alutakum gellani kurawwana kama e ilahu ge alutakum halaka qur'ana kamuga wa'udu takko ummid takko Allah ge hadratuga ewahaka dennewum Allah subhanahu wa ta'ala e iblis challenge kurawwa wahi kurawwani واستفزز من استطعت منهم بصوتك كليا قلدان كان لبيجن واميه واستفزز من استطعت منهم آدم کے درین جنین کرے كليا قلدان كان لبيجن واها ميه کو مغفرت داشه بصوتك كليا کے اڑو واجلب عليهم بخيلك ورجلك adi ebaamihun dama gena sebaamihun dhaif kon nikameti ko magfurat dashe nuba kantat ka gendashe kalege sawari gaya kalege faamaguga shaytana ge adaki ko bato anikka skirte qur'an ge ayate shaytana ge ada meduga mitanu ga miwa sautik shaytana ge ada meduga islam deenu ge ilmu eri vidalu fawani egotun mujahid mi ayatu ke tafsir korwa vidalwani wa sawtuhu al-ghina wal batil shaytana ge adaki batil huriha ichik adi lawai adi hentane ga vidalwani huwa lahu wal ghina wal mazamir ei lawaya music ge samane lawaya music ge adutake al imam ibn qayyim rahimahullah mi ayatu ke tafsir ga vidalwani fa kullu mutakallimin fi ghairi ta'ati allah أو مصوت بيراع الله سبحانه وتعالى أردم جواهك ذكا كم ميهكو إذكا واهك أدي ميوزك سامان بين كوجن إيفي أدو أي مزمار أو دف حرام أو طبل فذلك صوت الشيطان دماريا تاريا بيرا أديوس ميوزك إمها أدو تككي أي شيطانا أدكي e adutakun Allah subhanahu wa ta'ala ge adutakun magfirad dumattaka shaytana ikhtiyar kura ichengei Allah subhanahu wa ta'ala ge adutakun furadda ibamihum mashghulukum Allah ge dhikra durhelikum e ilahu ge dini wajib tan ada kurum mihum mashghul kurum mattaka shaytana istimal kura emme bodu en harbu ei music hevi ma islam dinu ge ilmu ring mitaga shaytana ge adu ge manavis kurawwa fawani ei music ala wakamuga الله سبحانه وتعالى نجم سورة فانساس نوي فاصدلس ايفنا آية وحي كربا فوي أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون تيباميهم دوغكم إنكار كرما نوتا الله سبحانه وتعالى بابا لفكيرت قرآن مدقاهية تيباميهم تي عجابوا يجنولني ei bawa nodevene chekkama ei insanunna tedmagu dakkan Allah subhanahu wa ta'ala nukurwana kamekkama kayemen ajabu wani heje watadhakuna wala tabkun adkirti qur'anu ge ayat takak tebamihum furassar ko joku jaha hi hade wala tabkun ekama ko ayat tan adwaha ilahi wa'id taka ilahu ge kofa e birun tebamihum nuroy wa antum samidun tebamihum musica lawaga e wagut heda qur'an anikka skirte qur'anu ge ayate mi ayatu ge tarjuma ga anikka salgon badama hinga islam dinu ge ilmu warin rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihun ilmu ge ni wadagen ni ashab be kalunge bas fule libeto ibn abbas radhiyallahu anhu ge arihun ikrima rahimahullah riwa kurawani ibn kathir rahimahullah ekalefan ge tafsir ge miwahaka warafuri hama naqul kurawwa fawe ibn abbas radhiyallahu anhu bidalu ani as-sumud wa antum samidun समूद के माने की लवे
عربه بينهم كره لفظه اسمدي لنا تيمم من اللوكيا ده ميوزك كل ده بنو متكا بينهم كره لفظ كيمي سموت هم بيما أبي فلان فيدالوني كانوا إذا سمعوا القرآن تغنوا كانوا إذا نزلت القرآن تغنوا كيرت القرآن بابا لبيكم من وقتك كيرت القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم كيوا دبا القرآن الدعوة دبا وقتوغا إبا أميهم مكة مشركون نوتا الله عدو قرآن عدوهم ندين متكا كيرت القرآن أميهم درهلي كرمتكا إلهي حكم تكا ميهم مشغول حكم تكا عمل كرم ميهم درهلي كرمتكا إبا أميهم استعمال كري لويا ميوزك هم بيما ميتانوغا إكما ذم كروا إكما وعيدوغا بس ولبا لبيغا ميواني أدي هم ميغوتا سفيان الثوري رحمه الله أريهم بس ميماناغا الإمام ابن كثير رحمه الله روا كروا بيان كروا فبي آده بيان وديه تين آية كيرت القرآن تين آية تكي آية تكي ماناغا اسلام دين علم ورين صحابينا تابعينا تابع التابعين ادي ايغا فهوغا امها سنتغا بدتي علم ورين آية توغا وارد وگن يوني آية توغا الله سبحانه وتعالى انذار قربا فيوني لويا ميوزك كمغا ويدال وفاوا تين آية ادي اسم يوره اترو آية ميوره اترو دليل تكيرت القرآن علم ورين ننغوا ehn moes darus ma wada digwedana tive malumat awge ginakamun algondu kur kollana egotun algondu men huriha muslimun iman wa kame islami sharia Allah subhanahu wa ta'ala bawa lawa fawani kirte qur'ana ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge basfolun ekalege fanu ge sunnatuga ma rasula ge hadith fuluga islam dinu ge evves hukumen evves masale sabiten nukurevene qur'ana sunnay waki koggene ehni mide echchaki de wahi ilahu ge hadratun baawale ve de wahi ahmem Allah subhanahu wa ta'ala wahi korwani وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى رسول الله صلى الله عليه وسلم ge wazifa ei mistakunna ilahi deen for koddinu mistakunna harama halal bayan koddi waki koddinu henkam kirti qur'anu ga bawa nuleve masale no takirti qur'anu ga sariha konna masale rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge dufulun ekalege faanu ge basfulun ekalege faanu haram korba nahi korba fawani وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ما رسول الله صلى الله عليه وسلم كي هوا نفس بس ودالوا بيفلنونه هوا نفس الدين قرنا دي بيفلنونه هوا نفس الله سبحانه وتعالى دين احكام تبيان كد دي بيفلنونه ان هو الا وحي يوحى اي كليغ فانو گمچمتين باوا على وحي هم بما ما رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة كليغ فانو حديث فلان لا اسلام دين نونان كليغ فانو تفسير لا كيرت قران كيرت قرآن النون هم بين الله سبحانه وتعالى على من مچا فتم ودون تيار كربا فبابا نلبا فتاغن ما رسولك ماتيري نبيك فنوبي على من افتوغ مانا يا ترجمه دس قدينما ادي على من اسلام دين احكام تفريها مقد ومتك ادي ما رسول صلى الله عليه وسلم ياكو خبر دبا فوني فهو زمان الناس بايكم يهم النان كما كيرت قرآن احترام قراكم دعواكو كيرت قرآن غا باوا لي فوات تكتي قبول قرن جه كما بني ما رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة درن إلا لا بايكو السنة ديني حكم تنغا بايكو سوكي ايرون اسلام دين اكون هلاك كل وين اسلام دين هلاك كرمتك دشمن كفوا مسكتو ترين مسكن اي مستشرقون يهودين نصارى اسلام دين انغني مدينوغه ميد وحين كره اف وحي كيت رسولاغ سنه اسلامي شريعه وكي قران مسك قرم مي فكر عقلانينغ نوني جمعيه القران مي فكر مصر مفديغ ناس اسلامي امه وني فترفا هنكم رسول الله صلى الله عليه وسلم مي كما انذار قربا مسلمون نبامهم دين حمايه كدو متكا انذار قربا حديث القرباني الا اني اوتيت القران ومثله معه دناشه تمن رسولا يدفي جنبيه قرآن افدا هنچ
ekaleege faanuge sunne ekaleege faanuge hadis fula ekaleege faana Allah subhanahu wa ta'ala qur'anum beerum baaba lavva wahi adi dannashe tiba mihunge gata kafuralaage ma mihe kuas bodu sofa ga jassada fa bunane tiba mihun qur'anu ga haram kurabba fa waichi ekani haram kamuga dekeshe qur'anu ga halal kurabba fa takidi ekani halal kamuga dekeshe enun envesiche ka balane kamen nete ياكو رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في القرآن ألا إنما حرم رسول الله كما حرم الله دناشي إنما الله رسول محمد صلى الله عليه وسلم كمن نهيكم حرام كرمكي أي الله كان حرام كربومي هم بما كيرت قرآن جينا فهرا إسلامي شريعة مسألة وني ورا جملة كركر كباغ الباف ايگ تفسيرا ايگ تفصيل جنست بافا بني رسول الله صلى الله عليه وسلم كرغتا بنانما نماز قران جهين كان كيرت قران انگه ويروغا نماز ge وقت تکا نماز ge ركن تکا ايگ واجب تکا ايگ حيت تکا اصول تکا كانت دسكو دبي رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاه فرض قربا واجب قربيرو زكاه دين جهني كونكم مدلكنتو زكاه نصابكي كباتو كيها ورتو ديني دسكو دبي رسول الله صلى الله عليه وسلم ادي اسمهن گو اسلام دينو هوريها احكام تكي رسول الله صلى الله عليه وسلم بس فلون اكليگ فانو حديث فلون دسكو دبي فاوني ما رسول صلى الله عليه وسلم سنه دو كلا في ميهكي نوت سنه انكار كف ميهكي كيرت قران انكار كف ميه كيرت قران الا لا في ميه هم بما algonu mirege miwaju bada kurumuga gotum kirte qur'anuge detin ayate tebe fulunge na genastevuma fahuga algonu midani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata dimala ehni waragina buna adu boyve qur'an ko rasula ge sunnatu ge sariha ko music lawa haram kurwa fa nuwe adi ammuko mi shi'ar algon menge warage muflemun daadu iveni ehmvima algon men emmenge nuwata algon ge wajibe kamuga emme kudaminu algon deken hameykani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge nasteva fahuri ekaleeg fanuga hadis fultaka ilmu werin vidalo fawa bas fulta tiebe fulna hamay for ko dinu egotun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihu waride fawa hadis takuge adadaki warag gina hadis tak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga arihum musical awaya behe gotun dihabar hadis emme maduwegen warid fawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga arihum riwayegen wa hadis takuge adad bayin ilmu weringe gatuga al imam ibn hazm ge gatuga dihay ibn qayyim rahimahullah diha hadis jama kurwa fawe adi ehim wes bodeti ilmu weri evvore wes gina hadis ta jama kurwa mi masala warf sariha ko furiha may bayan kurwa das ko dimba fawe egotu ma rasul sallallahu alaihi wasallam garihum warid fawa hadis to tereng algon tebe fulna hushala dan mirege imme furtum hadisaki al imam bukhari rahimahullah ebe fulaga sahihuga muallaqko حديث کے صح کما حدیث کے فرهم کما مدوغا یقین کروا جزم کروا حدیث استدلال کروا روا کروا فوا ابو مالك العشري رضي الله عنه کے حدیث ودالوني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكونن من امتي اقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف ابو مالك العشري رضي الله عنه ودالوني Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kureviye timan kalege faanuge ummatuga bayakumihum waaneye ebamihum halal kamuga bunaneye zineya fashu iferama raya music saman la yakunanna min ummati aqwamun timan rasulaga ummatuga bayakumihum annane yastahillun ebamihum halal kamuga bunane الحر والحرير والخمر والمعازف اسلام دينوغا كندا عليين حرام فاميوا هترو كنتتن حلالكم غايبامهم بنانه حديث کے شرح ہے ادي حديث کے معنی امدوغا کڑکن algon men visnalen jehen ei ilmi معلومات ilmi hamatакun emme forihama gotuga ungenu mattaka hameykani foriya joshegge macca bina ko kamen halal not haram kurmaki islam deenuga huddakam kanuati ehmi ma algon men jehene islam deenuga bodati ilmu warin masala meduga wahga dakwa fawa gobves deken balam egotu
mi hadis buluga miwa yastahillun halal kamuga bunane nota halal qur'ane buna bahuge maana waras sariha ko war faal ko saaf ko nge kamen miha ko halal quran jeheni nota halal qur'ani e kamen ege asluga haram fawanama hembima raya zineya fashwi feramaki islam dinuga khilafan nati haram tinati mi tinacca ko ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam al maazif music saman halal qur'an kamga hadis ful quramuge mane ki kobat mi ves mi hataricca ki evve shakka kanula ves waswa hen nati islam dinuga haram hataretika hembima kandalige haram bodati ichissa ko ga bodati kantatta meduga maazif ge lafz ge naswawani mi ti halal kamga bunuge managa لغاية علم وريم أريبه علم وريم بدال وني عده حلالا استحلال كرم جمانة كي إيشكي حلال وإيشك كموجا ميها دكي جنهم بنومه إيقولون على من إتورا تفسير ودلا يرجع إسلام دينه كبرتي علم وريم بدال وفاوا باي بستو كتيرين حلال كرم جمانة أجا العلامة الشيخ ملا علي قاري mirqatuga vidalu fawani wara furihama wara riti basfule e basfulu algon tebe fulunge kurimacha tiga genastebe to badana vidalu wani ya'udduna hadhihi al-ashya halalatin biirad shubhatin wa adillatin wahiyat hadis ka bayan megen ediya hataru kanta mikankan halalu kamuga mihun e halalu kamuga hadane ba mihun kongo takatto biirad shubhat ಶುಭಹತಕ ಶಕ್ಕು ತಗ್ಗೆನಸ್ಗೆ ಒಳವಾಲುಂತಕ ಹಕೀಕಂ ಹಾಮಣುವಾ ಕಹಲೆಚ್ಚಿ ಹಿಗೆನಸ್ಗೆ ಅದಿ ದಲೀಲ ಕಣ್ಣುವಾ ಕಹಲ ನುವತ ಇಸ್ತಿದ್ಲಾಲ ಕಣ್ಣು ನುಫುದೆ ಕಹಲ ಏಗೆನ್ ದಲೀಲು ನುಕುರಾ ಕಹಲ ದಲೀಲು ತಕ ನುವತ ಬಲಿಕರಿ ದೊಈಫ್ ಇಚ್ಚಿ ತಗ್ಗೆನಸ್ಗೆ ಎಬಾಮೀಹು ಏಕಂ ಹಲಾಲು ಕಮುಗಾ ಬುನಾನೆ ಏಗೆ ಮಿಸಾಲೆ ಗೊತ್ತು ವಿದಾಳವನಿ ಏಯಿ ತಿಮಮ್ಮೆಂಗೆ ಇಲ್ಮು ವರಿ ಹನಫಿ ಮದ್ಹಬ್ಗೆ ಇಲ್ಮು ವರಿಂಗೆ ತೆರೆಂ ಬಯಂ ಮೀಹು فشوي فيران حلال كمغا بنفاوا فدان فشوي فيران حلال كفاوا غوتش ايغوتاكي اباميهم بنفاوني فشوي فيران حرام اتشكي هنمسه حلال واني نوته حرام واني همي كني غاغا حشيغدوغا جهه غوتن لباس لافيمون هدمگه متين لافيمون حلال وي لا اله الا الله كيها اديا خلاف تاويلت مي فشوي فيران حلال كرمتك حنفي مذهبك باين علم ورين كفور تاويل حنفي مذهبك بدو علم وريكو එකම රද්දු දෙවවා මේ විදාලවනේ තිමම්මෙන් මذهبගේ බයෙන් මී ඉල්ම වරින් කර බයෙන් මීහුම් මිෆදා شبهත ගෙනස්ගෙන් මල්මල් ෆතිගේ ලිබාස් නුවත ෆෂුයි ෆේරාම්ගේ ලිබාස් ෆිරහෙනුන් ලුන් හලාල් කමුගා හදාෆි එෆදන් හම මිගොත මාසික් මියුසික් සාමාන හලාල් කමුගා බුනා බයෙන් මීහුම් එබෝලේ මිෆදා දලීලු තක් ගෙනස්ගෙන් شبهතක ඔලුන්තක ශක්කුතක් ගෙනස්ගෙන් මි හලාල් කුරාබයිකු එබෝලේ اي مي حديث قامي وا حلال قران ابن فاوا ابو جمانك ادي هم ياكو ميدالوني رسول الله صلى الله عليه وسلم مي حديث بولون تايد لي بي مي حديث بولا تايد لي بي كيرت قران گه بيان ودي ايه لقمان سوره ايه ومن الناس من يشتري له الحديث بل وا اسلام دين گه علم ورين مي حديثا نوتا كيرت قران گه ايه گمان قروا گه هم اكن يي لويا ميوزك كمو يايكوغا اسلام دينو غاني بودو امام كم غوا شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله مي حديث کے تفسير غا ودالواني انما هو بالتاويلات الفاسده حديث کا بیان بگم وا ہتر کنتن حلال کم غا ہدان کم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فل قربا بس فل گمانے کی فاسد تاويل تکوگنے بامي ہن حلال قرانی ہنون نما فاسد تاويل تنكو نوت اهم بس وترغ واهك ندك رسول الله صلى الله عليه وسلم كنداليگم حرام كربا وا كما اما نبي صلى الله عليه وسلم حرام كربي كمغا اعتقاد كوگنتي بي يقين كوگنتي بي كن فالو ثابتوم فهوغا حلال كمغا بن فيمي كافر وانه دين ديروان algon men emmen danna kirte qur'anuga kandalige nassu korabba fa wa haram kame nuwata rasulullah sallallahu alaihi wasallam kandalige nahi korabba fa wa kame ei nahi ekkan engi hure ekkan qabul koggen hure fayan inkar ko femu mi ko dinum beruwe
එහෙම මාසිෆකි හරාන් එච්චකමුගා බුනේ එකන් යකීම් වෙගෙන් හොරේ එයි හලාල් එච්චකේ බුනේ ෆිමීහා එන දීනුම් බේරුවාන් එහෙම ෆාසිද් තවීල් තකොග්ගෙන් එතම් මිතනුන් දලීල් තක් ගෙනස්ගෙන් ඔළුවාලයාගේ නුවතේ බදලු කොග්ගෙන් බයෙන් එලිමු වරින් කමුගා බුනේ වේ මීහුම් මී මාන බදලු කොම් මි හලාල් කමුගා බුනේ ෆාවනි ඒ හින්දු එබෑ මිහුන්ග මච්ච කුෆරුගේ ෆතුවා නුජේන හෙන්නම ඉස්මී නුරක්කා තෙරේගම් වා බීරු එරි කමි ආදේ රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ මි හදීස් වලුගා අලුගඬ ඉතර ශරහ කොල්ලා බයාන් කොද්දෙන් බේනුම් වා දෙවන කලිමයි කි මාසිෆ් ගේ කලිමා music සාමාන කමුගා අලුගඬ මි තර්ජමා කුරි මාසිෆ් ilmi hamatakun mikan oti egotatto nuwata hen goten mi go etto badadan ebo jehe egotun algon islam dinu ge bodti ilmu erin kore ebbe fulege tebe fulga kurimacham mi genna bahaki basfulaki al imam adh-dhahabi rahimahullah siyaruga vidalu fa wa basfule maazif ge managa al imam adh-dhahabi rahimahullah vidalu wani المعازف اسم لكل آلات الملاهي التي يعزف بها كالمزمار والطنبور وغيرها الإمام الذهبي رحمه الله وداعواني معازفك ميوزك كل متكا ميوزك أدو فد متكا ميوزك تيار كور متكا بينون كروي هريها آلاتك هريها سامانك اج مثالك مزمار طنبور مثالك دماريا أنا adi tumburaki arabin mizamanuge hunna gitaya evvattara wafurafa nuni kamwar damafa narufurafa hunna ichen ega kottagen adu davwa icche mifada takechan aray bahuga kiyana meke maazifaki adi hama ya vidigen ane bodu ilmu eriyak al imam ibn al qayyim rahimahullah vidalwani المعازف هي آلات اللهو كلها لا خلاف بين أهل اللغة في ذلك معازفك ميوزك جهورها سامانك بهوج علم ورنج مدوجا ميا مدوجا بس خلافا مفيد فانوي بما رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فلوجا يبا معازف جمانك ميوزك سامانكم جا إف الشك بهوج جتنا أدب جتون هذه شرعي جتون مسني إنكم جا بيفلا بدالواني متكتشكي حلال اتشي كمغا وانا مع الله سبحانه وتعالى أنت الله رسول صلى الله عليه وسلم يكن حلال كراميهن أدي يكن كراميهن وعيدك بس فلو ودال نويه أدي إباميهن بورتي كوفا أننا كمغا بس كيرت قرآن رسولا سنة وارد وفا نويه هذا هم يكس مي مشهور حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ميوزيكا لويكي حرام اتشكما نوتا ميوزيكا لواغي حكم مي أمتا بيان قد دفا فوائن حديث ألغن من ميريك ديوان حديثك أنس بن مالك رضي الله عنه حديث فل بدالوني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة مزمار عند نعمة ورنة عند مصيبة من حديث رواك رفا فوني البزارة ضياء المقتسية دبي فل أنس بن مالك رضي الله عنه يدعوني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في الكربية صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة دنيا آخرة دتنو بس لعن النبي جنبا ملعون دي أدبي مزمار عند نعمة نعمة وقت ميوزك أدو ورنة عند مصيبة مصيبات وقت غديان أدو هركو ري هيري حليل دمو أدو ميدي أدكي دنيا متي جاوس آخرة جاوس لعن الذي جنبا دي أدكم جا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرآن مي حديثك حسن حديثك كم جا أدي ميج تايد جا إتم حديثك أدي إتم مغكم مي حديث رواية جنبا كمتكا إسلام دينه جبرتي علم ورمي صح حديثك كم جا بدالو فاوي يقولون الإمام الباني رحمه الله واسمي حديثك صح حديثك كم جا بدالو فاوي مي حديث التائد لبي يعني حديثك يالغون من ميريك تمنا حديث عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه جاره رواية جنبا حديثه بدالوني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في القرآن إني لم أنهى عن البكاء ولكني نهيت عن صوتين أحمقين فاجرين
තිමන් රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම තියබෑ මිහුන්නක මනාකොන් නහියෙන් නුකරවමේ හිතාම ලිබිගෙන් දෙරවෙගෙන් රුයිමේ තොබේකමේ ඉන්සානී වන්තකමේ ඉන්සානකු දෙරවිච්චියා කම්බඩු වෙච්චියා රොවිදාන රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් බුක ලම් අන්හා අනිල් බුකා තිමන් රසූලා තියබෑ මිහුන්නක රුයිමකුම් මනලෙන් නුකරවමේ වලාකින්නී නහයිතු අන් සෞතයිනි අහ්මකයිනි ෆාජිරයින් එකමකු තිමන් රසූලා තියබෑ මිහුන්න නහී කුරෙව්වි හරාම් කුරෙව්වි ෆාසික් ෆාජිර් නුබෑ දෙයඩුන්නේ නුබෑකම් බොඩුවගෙන්වා මොය ෆෑදා එන්නේ ගෙල්ලුම් හුරි දෙයඩුන්නේ තිමන් රසූලා මනා කුරෙව්වි දෙයඩකී කොබෑතෝ ලහුවුන් වලයිබුන් වමසාමිරු ෂයිතෝන් සෞතුන් ඉන්ද නියමතුගේ වගුතුගා උෆුල්ලේ අඩු නියමතුගේ වගුතුගා බේනුම් කුරවේ අඩු ලහුවුන් වලයිබුන් වමසාමිරු ෂයිතෝන් ಮ್ಯೂಸಿಕಾಲವ ಶೈತಾನಾಗೆ ಮಿಜ್ಮಾರ್ ಶೈತಾನಾಗೆ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಏಯ್ ನಿಯಮತುಗೆ ವಗುತುಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ನಹಿ ಕುರಬ್ಬಾ ಫವಾ ಅಡು ವಸೌತುನ್ ಇಂದ ಮುಸೀಬತುಗೆ ವಗುತುಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ನಹಿ ಕುರವ್ವಿ ಕಂದತಾಗೆ ಲತ್ಮು ವುಜೂಹ್ ವಶಕ್ಕು ಜುಯೂಬ್ ವರನ್ನತು ಶೈತಾನ್ ಮೂನುಗ ತೆಳುಮ ಲಿಬಾಸ್ ವೀದುಮ ಅದಿ ಅಡುನಗ ಗದೆ ರೊಯ್ ಹೇರಿ ಹಳೆಯಿಲ್ಲೆವು මිදෙකන්තතකි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් නහී කුරබ්වා හරාම් කුරබ්වා ෆවා කන්තතකි එගොතුම් මි හදීස් අබ්දුර්රහ්මාන් බුන් අවෆ් රදියල්ලාහු අන්හුගේ අරිහුන් රිවා කුරබ්වා ෆවා ඉල්මු වරින්නා මුහද්දිස් ඉමාමුන්ගේ අදදත් යබේ ෆලම් විස්නවා මි හදීස් රිවා කුරබ්වා ෆවේ අල් ඉමාම් හාකිම අල් ඉමාම් බයිහකියා ඉබ්නු අබි දුන්යා අල් ආජුරියා බගවියා තයාලිසියා ඉබ්නු සඅදා ඉබ්නු අබි ෂයිබා අබ්දු බින් හුමෛදා الإمام ترمزية ديها إمام عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه جارهم مي حديث رواك ربا فبه أديها مهمة إسلام دين قبرتي علم ورين مي حديث صحة كمجا بدار فبه الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله مي حديث مدوك بدار فبه بصور بالله بدار وني هذا الحديث من أجود ما يحتج به على تحريم الغناء مي حديثك أنس بن مالك رضي الله عنه قارهن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهما مي جليل القدر ما توري دي صحابين قارهن رواية مي حديثك لا بيا ميوزك حرام كمغا دليل كروي حجتك كمغا هي ام فريها ما حديث لا حرام كمغا نوت ميوزك حرام كمغا استدلالك جنوي حجته وقترين ام فريها ما حجتك عبد الرحمن بن عوف جميع حديثه يفوق بدالوني والصوت الذي عند النعمه وصوت الغناء نعمتك وقتك ميهم بينكم ولا ادكي لويا ميوزك ادي لواගේ ادي එම්බි මාළගොන් මෙන්ගේ حالت නුවත අලගොන් මෙන්ගේ දුනියේගේ حالت හරිගත බදාලි මයකම් වරක් කෂවරුවගෙන් දේ කොම්මෙ උෆාලෙක් කොම්මෙ මජලෙක් කොම්මෙ හිංගම ජුහුමෙක් මියුසිකාලා කුජ්ජක දුනියා උෆම් වියස් මීහකු කෑවෙන්නේ කොරියස් නුවත කොම්මෙස් කහලා බොඩු නියමතේ قومي حيثيتك نوتا فردي حيثيتك نوتا ආයිලායක උෆලෙල් ලිබුනස් එකුරිහා උෆලෙක් ගාලගොන් මෙම්මි බේනුම් කරණි අලගොන් මගේ බුජිතමාත උග මියුසිකාලව රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් නහි කුරව හරාම් කරවි කම් ගා එකලේක ෆානුගේ ෆුරිහම බස් බුලුන් සරීහක වාරිද ෆාමි වනි මියුසික් උෆලුගේ වගුතුගා නියමතුගේ වගුතුගා ඉව්වේ අඩු මියුසිකාලව අදිහම යාකුගා මිරේග හතරවන හදීස් ඒ අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න අබ්බාස් රදියල්ලාහු අන්හුගේ හදීස් එකදේ ෆානු විදාලවනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් වල කරවියේ ඉන්නල්ලාහ හර්රම අල් ඛම්ර වල් මයිසිර වල් කූබත වකුල්ලු මුස්කිරින් හරාම් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරවා ෆවනි හමකෂවරුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතආලා හරාම් කරවා ෆවනි رايا جواكلما بيرا الله سبحانه وتعالى وني حرام كربا إن الله حرم الله سبحانه وتعالى حرام كربا وني الخمر را والميسر جوا والكوبة بيرو ميوزيكو ام
muhimmo ecchekamuga beenum koreve beru nassa eko rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge bas fulun adi ege kurige hadis fulun wakiche nasu nukurwa hennames music ge huriha samane mi hadis tafatu magutakum waridogen ve egotum magum mi hadis riwa korwa fave mashhur hadis ilmuerin kure hang imamu anem magakum mi hadis riwa korwa fave mashhur hadis ilmueri muhaddisunge timbe fulun adi mi hadisaki al imam albani rahimahullah wa شيخ أحمد شاكر رحمهم الله دي بيفلون بس إمي فهوغ بودتي علم ورين كورا بس مي حديث صحة كورا فوا دي بيفلون إيه فهوغ أنكا بس لفيا ميوزكا بهيغتم إتور حديثة أي عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه قاريهم وارد وقنبا حديث مما صحابيكي رسول الله صلى الله عليه وسلم قي حديث فلتا يكلاك فانو قي بس فلتا eyin bas pula gelli daanatiwe faayituwe daanatiwe e bas puluta liwwa note kurawwaga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadith tan hiddas korabe be fule rakkaateri korabe be fule vidalwani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith ful korabe inna allah ta'ala harrama al khamra wal maisira wal kubata wal ghubayra wa kullu muskirin haram wetwediya abdullah ibn abbas radiyallahu anhu ge hadith fadan mi hadith ge ibara bismi wani allah subhanahu wa ta'ala raya جوايا برا أدي غبيرة مي حديث قايت راسوا لفظك غبيرة أي رلوج بتره مي الله سبحانه وتعالى حرام كرب فوائدك وكل مسكر حرام أدي كم مستوائد الله سبحانه وتعالى يعني حرام كرب فوائد مي حديثك بس حديث المورينا محدث صح كرب فوائد حديثه مي حديث تفات تيم مغاكم وارد وجنبه مي حديث كديوانا مغون وارد وفاوا بهوغاس إترو لفظ وارد وجنبه أيوة صح سند الإمام بيهقي الإمام أحمد رحمه الله رواك ربا فوا حديثه أدي الإمام الباني رحمه الله حديث صح ربا فوا عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه إدالوني خرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم ونحن في المسجد تمن بيكلون الصعب بيكلون مسكتوغا ونيكو رسول الله صلى الله عليه وسلم تمن بيكلونغا غاتن نكو وඩාගෙන නෙවි ඒ ෆහුගා කලේක ෆාන වඩාගෙන හදීස් වල කරවියේ ඉන්න රබ්බී හර්රම තිමන් කලේක ෆානුගේ වෙරි රස්කලාංගේ حرم علي الخمر والميسر والكوبة والقنين تمن رسولاගේ වෙරි රස්කලාංගේ الله سبحانه وتعالى حرام كربا فيه تمن رسولاගේ مچا حرام كربا فيه رايا جوايا برا لوكي هونتي قنين کے معنی کا تفاتو بست وارد وگنبے اگوتم باین علمورین ای لوا کموگا نوتا ای میوزک کے سامان کموگا میوزک انسٹرومنٹ توگے ترین ہمنے اچک کموگا ادی میوزک کلوما بینون کرے اچک کموگا ودالوے انے با علمورین ای قنین کی روم گے میہوں music kulmattaka beenum kura ecchekamuga vidalwe Allah subhanahu wa ta'ala mi huriha echwani haram kurabba fakamuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kul kuramani hadis timwana magakum mi hadis waridu wegembe ehnamas algon menna bayam ve media de magu fude ege sahhakama ege furihama kama ama hemme hawana hadis mirege algon menge mi darus ke hawana hadis ke rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge didage sahib قيس بن سعد رضي الله عنه کے حدیث ودال ونی كوريجي بيان بدي ابن عباس کے حدیث ادي عبد الله بن عمرو بن حاس رضي الله عنه کے حدیث ده حدیث ميوس هما عبارات ان بسيتور النتي من حديث اساسوني ان كم كرك الله فانك سالغون كوري جهلان رسول الله صلى الله عليه وسلم غارهم اديس لويا ميوزك کی حرام چکم خاصكم ميوزك حرام ومگه باور دلیل تنگه بوري ایگه ترين الگندو اديس ديتين حديثه تيبه فلونا هم گنست ويتو بدانو اگوتم ميريگه هفنا حديثك رسول الله صلى الله عليه وسلم کے صحابي ابو امامه رضي الله عنه کے حديث ودال وني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القربيه لا يحل بيع المغنيات ولا شراؤهن ولا تجارة فيهن وثمنهن حرام رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث القرباني لوكيا انهنون غني وكمكي حرام كمك එකමුගා ව්‍යාපාරි කුරුමකි حرام වෙගෙන් වා කමක අදි ඒගෙන් ලිබේ ලාරියකි حرام වෙගෙන් වා එච්චක
algon menge miyaduge mujtamaga lawaya music algon menge muli hayatuga la mehifawa mujtamaga waragina algon menge mi divehi akhunnaki music kuluntari lawaki untari music tayyar qurami eba mihum waragina lariya rufiya music hoda munde adi warang ikhlas teri kama ekoga e music libe lariya ki halal echeka man hiko egen heo amal ta kuramunde memba fan hajja fonuma amillen hajja umra ga alukan ada kurma adi mikamuga shakwagen dini suwal ta kuramungende musica lawage sawbun libe lariya ki heo kanta ta kurma nuwata kaaba heduma halal echetto miki jawabuga wara faseha kama ekoga bay mihum bunamungende rangalu kamennun he halaluwane Allah subhanahu wa ta'ala wani طيبات حلال قربا رنگلوچي حلال قربا اهم بي ميوزك كي رنگلوچي هم بي حلال وانه هم بي مالگونو خاصكم مي حديث ميتاغا بيان كرمگه بينمكي الگون منگه تريگا لويا ميوزك ميها بڑا لوبيچي لويا ميوزك كنت ميها بڑو فاوائر رسول الله صلى الله عليه وسلم لويا ميوزك گه ويفار كرما لويا ميوزك گه كنت تكوگا لاري هيدكو گني ويكما كنت تگي حرام كمكمرا اي ويفاري گه حرام ويفاري كمشا egen dibe lari kewmaki haram ecce kam hadis ul qaraba fawati algon menge loboti akhon visna fikru koranje rasulullah sallallahu alaihi wasallam gami hadis ul taka ekale fanu me sariha bas ul taka khilafan algon meng nakureve kantata ki algon menge dunia akhirat detam misgelli halako ngada fada birwari kantata ke enkam me rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikan kan nahi korwa haram korwa fahuga vidalwani inma nazalat hadhihi al-ayah ومن الناس من يشتري له الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم مي آية vidal fa hadis ul qur'ani mi aya baawalewuni mi masale ya guligen lawya musica guligen lawakiya music kule hada mi hum gane wikkuma kirte qur'ana idi kolan eti istimal quran feshumunne hamima algon men mi gen dibe ituru ibraten e boy ei ebbesalega hadith ke murad ennu lawkiya anhenunge viyafari nuwata anhenu lawwa lawkiya me harame firihenunge viyafari lawya music ke viyafari halalake dehni tibe fulum visnawa zamanus sure rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge haya pul sure ege kuris sure ves lawkiya music kule nasha hada bayki ebbesalega me muruwatteri visnu rangalu firihenun nennu adi hamaya kuga miba mihun kaveni koggen ule miba mihun ge izzat teri miba mihun ge lobiwa miniwan anhenun nevesnu adi kiyetto lavya music adi neshumattaka abadues beenun konguluni alu anhen ei viyafari kureve bay ganevikke bay ei aadaage miniwan insanun libe haqqutakum mahrum wegen babay zamanus sure mistakum verinna ras kalunna ege fatun tibe adives mudahunna mihun nuwata ekankama kuladanagen wa mihun ayashi kuruman istimal kurani alu anhenunna alu firihenu emihun lavwa lawkiya emihun lavwa nacharangi kulwa emihun lavwa nattuwa hada etam balanti beni miniwan anhenunna firihenu ehnamois miyadu hagigatuga mi hanguramage sababun aluwetiwa mihunna ure bodu aluwetikama ka vettifawa shaytanaage aluwetikama amilla nafsuge aluwetikama vettifawa hulanga amerikaage ಫನ್ನಾನುಂಗೆ ನಮಗ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಮ್ಮಿಯದು ಮಶೂರು ಮಿಕುರ ದುನಿಯೆಗೆ ಎಮ್ಮೆ ನಿಕಮತಿ ದರ್ಜೆ ವೆಟ್ಟಿ ಫಾತಿ ಬಿಮ್ಮಿಯು ಎವ್ವೆಸ್ ಐಜ್ಜತೆ ಮುರುವತೆ ಮೇಕಮೆ ಕರಾಮತೆ ನೆತಿ ಎ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆ ಗೆಲ್ಲಿ ಮಹರೂಮ್ ಫಾವಾ ಮೀಹುಂ ಎ ಬಾ ಮೀಹುಂ ರೀತಿ ಕೊದ್ದಿಂ ಕಮೆಮ್ಮಿ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳೆ ಮೀಹುಂ ನಕಿ ಏಯಿಗಿ ಅಳುನ್ನೆ ನೂನೆ ನಿಕಮತಿನ್ನೆ ನೂನೆ ಏಯಿ ಮಿನಿವಣು ಕುರಾ ಕಮೆಕೆ ಎ ಬಾ ಮೀಹುಂ ಮೀತಿ ಜೀನತ್ ತೆರಿಕೋ ರೀತಿ ಕೊದ್ದಿನಿ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನವೆಸ್ ಮಿಕಂ ಎಮ್ಮೆಂ ವೆಸ್ ಕುರಂ ಎಹೆಂ ವೀಮಾ ಎ ಮೀಹುಂ ಮೀಡಿಯಾಗ ಮೀತಿ ದೆಕ್ಕಿ ಮಾ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂ ಮಿಕಂ ಕುರಂ ಫಶಾಗೆ ಮಿವಳನಿ ಎಹೆಂ ನೂನಮ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ ನಂಗಿಗೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಅವಟ್ಟೆರಿ ಹಿಂದುಸ್ತಾನುಗೆ ಫಿಲ್ಮ್ ತವಗವೆಸ್ ಕುರಿ ಸೊರೆ ಸಾದೆ ಮಿನು ಬಾ ಬಾ ಮೀಹುಂ ಬೊಡತಿ ಮೀಹುಂ emihun tibeni nacharangi kulen emihunge alun anhenun genasgen lawkiya natta hada faraboy hada emihun lawkiya nashe nu hada ehnnam smiyadu miyoti huriha kame badalu efa fahish kandataka nuba kantata riti chika badalu efa heo kantataka rangalu kantataka ki nuba kantataka gota bayan ko devifa ehnuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis fulge murad nuwata adi eya ko ge hadis fulge bayan korevi ayatu ge muradu warasoriha konge
lawaya musica behe evves lariye evves agen hifumaki nuwata ebenun kurmaki ves haram kamekka migen emme bodu istidlalaka dalile kuraveni Allah subhanahu wa ta'ala ecche ganevikkumaage vyafari kurun adiyege mudda ege lari haram kuravani hama ekani haram kanta tawwa ehmi ma migen ves dalilu kurani lawaya musica ki haram echchekama adi mige itura rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge meha hadis fulu takabbalala nazaru hingala ruga waras sarihako emme aadaage muslima kavves emme aadaage mihe kavves visnene yaqeen wan musica laveki hamayekani aadaage haram kamennu musica laveki hamayekani islam deenuga ehemves bayan koreyfawa faafatak fada faafaynu ehupure ma boduwege ma faafay nurakka tarifafay birwari faafayn ifafaage sababun akhiratuge kurim miduniya matiga wes algon minge macca e insanun yetuge macca nuwata musica lava kule mi hunna adu ha mi hunna e taidu ko nuwata ekan halal kura mi hunge macca nuwata ege sababun etanuga tibe ekan nukura mi hunge macca wes kofa atu wadane kamuge inzar rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq tedweri man nabiyage dufulun devva fawa kame egotun eman nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis wal qur'ani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke sahabi imran bin husayn radiyallahu anhu riwa qur'ani vidalwani qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma rasul sallallahu alaihi wasallam hadis wal qur'ani yakunu fi ummati qadhfun wa mashun wa khasf qila ya rasul allah mata dhak قال إذا ظهرت المعازف وكثرت القيان وشربت الخمور لا إله إلا الله عمران بن حسين رضي الله عنه يدالوني رسول الله صلى الله عليه وسلم يومة انذار دفا حديث الكربا فيواني يكون في أمتي قذف ومسخ وخصف تمن رسول أجمي أمتك ودم واره وهما هلاج واره وهما متين هلاج واره وهميهم قذف كرما adi miistakunge sura makuna uuruge sura badaluwegen diuma mi ummatuge bayeko Allah subhanahu wa ta'ala diri diri tibba bim fala adiye gembe umuge bodu egemwa tin azab mi ummatan annane ashab bekalum dirweti wadagen dennawani ya rasul Allah mata dhak Allah ga rasula kon irakutoye tikam wani kon sabaka hore kon wagute gatoye rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis wal qur'ani idha dhaharatil ma'azif وكثرت القيان وشربت الخمور مكم واني ميوزك سامان فالوي مي لو كيون ترين جنوي مي رابوين آم ويوم فشي مي إنا لله وإنا إليه راجعون رسول الله صلى الله عليه وسلم صريح عبارات بدو يجن عذاب كوفا إنذار آموس مؤمنون هيتا بيروتي كمن نويتو algon menge gaage keherita kolajje kan nueto algon men visna kan nueto rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq ummatuga qiyamatuga kurim vedana bodti indaru takegge bodti qiyamatuga alama takegge gotuga etangeta khabaru taked devva fave ege teren emme biruwari emme nurakka teren khabarakimi mi ummatuge bayge maccan Allah subhanahu wa ta'ala udun hilage ware vessawana kama mi ummatuge bayko mihun ura makunuge sura badal kurawwana kama mi ummatuge bayko mihun diri diri tibba mi bimmacca gambawana kamuge indar ege sababaki ege wagutaki nuwata ege hamayekani sababekam rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis wal qur'ani idha dhaharatil ma'azif music samanu tafalwima music ge wattaruta neri am korevem feshunima wa kathratil qiyan lawkyun terin ginawima rabom feshunima biruti wanje he kamaki mi tinkantan algon menge ummatuga mi islam deenuga terega nuwata miyaduge mi duniyega wamun nudeto rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ummatuge terega ekalege fanan iman wa mi hunna nuwa mi hun himene adi khassakum ekalege fanan iman wegin tibi mi hunna hame ekani muslimunna balala erwes tebe fulum ballawa music samanu am nuweto algon men nankiya adadu kurannenge ha music samanu tan ufadda neri ege adutakum muli gawmum wani how is gadiru gugumala huriha tak music huriha tanegga music huriha wagutegga music huriha tanegga music geeterega music magumatiga music bazaruga music fihare ka wadejiya music hotel ka wadejiya music kharakan erijiya music duwaichkan arafimu music emme kodamenu algon menge miskittam vesme music ge waba in salame be fakane
එහා වර මියුසික් ආමෝගෙන් දියේ කතරතිල් ඛියාන් ලවකියුන් තෙරින් ගිනවාන වාහක ලවකියුන් තෙරින් ගින නුවේතෝ මියදු කුර්ආන් කියවා මිහුන් නෙන්නේ qariin නෙන්නේ algon me min gawmakun rashakun hawala fadakka kitab කීර්ත කුර්ආන් රංගලන් හැම මගුන් තජ්වීද ගවායදුන් කියවන්ගේ කිතම් මීහුන් තිබිතෝ algon me qawm gaves ramdo moga tarawis koddene qariyakun wegen komme rashegge mihun shakwa kore ekamako komme ge galawakun teriyen hore komme mihaki lawakun teriye algon me komme mihege la dariye kiyus lawakun teriye ekamuga mubarak tabebe ekamuga wada koreve ekamuga kuriyeru mattaka hivvaru koreve kharadu tak koreve lawakun teringa adadu intihaya ginavech adi miyawore ajabu wegen wa kamaki ආදාගේ ඉන්සානුන් ලවකියුම වරෙස් මියදු ලවකියුන් තෙරින් කමුගා මෂූර් වෙෆවා එකමට්ටකා මුලේ උමරු හේද කරවවා මීහුන්ගේ ඉතුරන් අලුගඬුවස් මුලේ හයාතුගා අලම් මි කුරිමති වී කම නුවත ඉස්ලාමී තාරිඛුගා වසදි නුෆෙන්නවරු කම කන්නේගේ ඉස්ලාම් දීන් උංගෙනිගෙන් ඉස්ලාම් දීනුගේ ඩිග්‍රී හිෆාගෙන් දීනුගේ දාවත් දිනුමුගේ නම ගන්න බොඩති ෂේඛුම් වෙස් තිබේ මිහාර ලවකියුන් තෙරි අජාබෙක් කල කමෙන්නුන් තොමි තියන් බේෆලගේ හිත තසවුරු කරවුන්තෝ මින් zamanik ගවස් ෂේඛකු ෂේඛුල් ඉස්ලාමකු නුවත මුෆ්තියකු නුවත බඩු ඉල්මු වරිය නුකුම දාන කමන් අලුගඬකි ලවකියුම්ගේ හුනරු හොරි මීහකේ අලුගඬකි මියුසික් වලින් දන්න මීහකේ අලුගඬු මි දුනිය මතීගා හුට්ටානුදා මරුවන්දෙන් කුරාන කම කී ලවකියා මියුසික් කොළුමේ මිවරුගේ ෆාහිෂ් අඩි උතුරු නුබෑ බිරුවරි බහෙ බුනි ඉන්සානකුස් මි දුනිය මච්චක අලුගඬ හෙන්නුවේ මි zamanuga නූනියා ආහන එකමකු හගීගතුගා අලුගඬුස් බයිෆාරු හිනියාද එකමකු ආමකු බිරුගනේ ei miwaruge nurakkaateri inzar rasulullah sallallahu alaihi wasallam debba fawairuga ekalege faanuge basfuluge tedukan nun evves kame miyakum haame nuwe engeto heni lawakiyum terin ituruwane waru migem wese engeni deen kiyawagen annu mihun tere lawakiyum terin tibenya den tebe fulum visnawana kamenne magumati ga suleni lawakiyum terin masweringe terega suleni lawakiyum terin danduwerin suleni lawakiyum terin hamaya ku rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis ul kure bas volta geteren rabuin amogen nudeto intihaya rabuin amu fawani muli duniyega huriha seccheki ra mastuwa takit algon me mi kuda kuda divi rajye gaves resort ta bahatta algon menge rarrashuga nuwata mi kuda kuda male gaves news taka khabar ta badali menge restaurant taka sabo hotata ugaves mastuwa chissa ra beenun kure ummi debade මිහා බොඩ රලුගේ වබා ආමුවගෙන් ගච්ච එහෙම් වීම අලුගන් මෙන් එව්වෙ ශක්කනුකොන් ඉන්තිසාර කරම් වි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ කෝෆා කොම්මෙ වගුතෙක් ගාස් අලුගන් මෙන් මච්චන් අතු වදානකම ඒ අලුගන් මෙන් මිවගුතුගා මිතනුගා අල්ලාහ්ගේ zikruko එකලංගේ දීනුගේ වාහ ගදක්කන් තිබේරු ජෙහිගෙන් ඉන්න මාලම් ගාලුගන් මෙන් නෙගේ කපල් ඩාන්ස් කම කරම මන් දනී කී නුවත එවර නුබෑකම නූන් කම නෙගේ වමන් දනී කී එහා වර නුබෑකන් තත එහා වර ખાસක මියුසික් ආල වලුගන් මෙන් තෙරේගා ආම් වම මිතනි mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bodugen wa kofaage indar devwa fawa kame denge kalangen iman wa mi hako ema rasulullah baswol tedunu kora mi hako war keri horege munafan ehem wejja ko bahiyati azab adives nade na'udhu billah efada makkah ge mushrikun wes bune ulunu eba mi hunge macha kofa umge kurin eba mi hun islam ve iman ve adives algon menge tera nuwata algon men mitibatana kofa nas azabuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mi basfol tawga mi wa azab tan nas mitibeni algon menge margoda kamakun algon menge molu kamakun nu fahare ge vedane kalanga algon men tawba mattaka fursate devwani kam fahare ge vedane algon menge terega tibi e kalanga deke biruganna nikamati muskuli nuwata kudakudinge tere nuwata zuwanunge tere baykum ihum riya dual istighfar ko ekalaange kofa nufonu man edi dannawa duwa kon hadative ekamuge sababun allah subhanahu wa taala mi kofa algon men na dur kurawani kama ennamois algon men visnanje hagigatu ga algon men mitibi mi kofa durakunu ehni rasulullah sallallahu alaihi wasallam islami umme ek kofa kun en azabakun ekkon halakun ukurema kuren vi duwa rasul allah subhanahu wa taala ni ijab kurabba ennamois waki tantana waki gawma waki rarrashange kalange kofa me kan kama guligen annan egotun lavaya music ge maccan allah subhanahu wa taala bima gambawaya gatum ge kofa wani fonuwa egotun tiya be fulum ves ghafile nuwan kannenge alugan men ves sama migota balan tibba khabar taka achihin gowa nuwata dirasa kuri mihun hama koddi fa bari
huri motabaru faratakun genasiba turkiyan a binhelumuga etanuga huri fastarige bodu taware kanduge adiya faabagen di eta terega lavakiya nacharangi kulan tibba eya vidigen a binhelumuga turkige etan has insanun halakuwegen marwegen di ekofaga adi etan eta rashe bimuge adiya walujihigen gos ekko fanawe goswawe adi adav vesatanta dirinule vevara mikhala kitan azab kita farto bimak gambawaga tun asoni hama efada baki azab tavves algon menge gata nuwata mi ummata qiyamatu ge kurin annane kami shakkenu ehmbima wagutu amuge kurin algon men jehe Allah subhanahu wa ta'ala tawbawe min uba amalun duruhelive mikam mana korumattaka huriha emme wegunu warakum masekke kuran rasulullah sallallahu alaihi wasallam garuhum الإمام بخاري رحمه الله روا كربي ألقون هم فرتم بيان كربي حديث جاوس ميع كوفا يا عذاب إنذار أكل يقفانو دبوا فبيقولون حديث فلو كربني ولا ينزلن أقوام إلى جنب علم أدي ميومتك بياكو ميهم فربدأ جاتا نوتا واديك نوتا أسيري جمتش فاباتي بجن ميوزيكا لواجه كل ورو كل من جندان نوتا ميوزيكو جه حديث جا ميوزيكو كلنا كمرة ميوزيكو حلال قرآن كم جا إنذار دبوا فوا حديث فلوج فاتو كلوجا رسول الله صلى الله عليه وسلم جسوا فوا مثال يقولون ميومتو جبايكو ميهم مفدا تناك فاباجن تبا إبا ميهم جاتن حاجة تجاهن أن ميهكو ما دام النار هكيا فيميهم فنوا لعنة فيبيتهم الله ويضع العلم ويمسخ آخرين قردة وخنازير إلى يوم القيامة ما رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فلوج ربني إرجع إبا ميهم جمتشن الله سبحانه وتعالى كوفا فنوا عذاب فنوا تن هلاكو كربانه أدي فربدا وستنو نتيجن هلاك وجن دانه إكترن ديرتي بميهم باكيتي بميهم الله سبحانه وتعالى أورا مكنو جسورة يا بدل كربانه قيامة الدان دينه قطع إكم وجن دانه كم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث الكربا فمن أي يلون كوريوس دنيا فدان بيان وجن ديا الإمام بخاري روا كربا فوا حديث كا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث الكربا فوا بس فله ميقولون لا بيا ميوزيك كي ميومتا إما نركاتري إما بيروري إفباكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بيان وديا أشك حديث أدي بس المورين بيان كربا فوا إترو إتن حديث تكبه مهوريها حديثك يس حديث تقول جينا كما إكوجا هوريها حديثك ما نيا مطلبا مراد صريحكو نما إكوجا نوتا عامكو هوريها إتشج هوريها حديثك من مانا اتفاق وجم في لويا ميوزيكو مسلاك لويا ميوزيك كي حرام اتشكم لويا ميوزيك كي الله سبحانه وتعالى نور سوا اتشكم لويا ميوزيك كي رسول الله صلى الله عليه وسلم قمتش حرام بجم وا اتشكم إنكمو بيان بديه هوريها حديث كي بس ميومتوجي حديث الموجي بدتي إمام محدثه هوريها بيفلون إيه ذاتوجا صح كموجا بدالوا نوتا إيه إكوجا إترو روايتك إترو مقتك هكتوجي سبب صح كموجا اتفاق وفاوا حديثك إنما أقول منا ميساب كم سوارج إشكال تك نوتا أولون عرفان باي كنت تكجي ما تين أقول هندان كل دم بينهم به أي ميادوغا مي فتونا وري نوركاتري وغوتوغا دينه كياගෙන් හිතන් එරිහා එච්ච කියන් කෙරේ මීහුන් තිබේ zamaneග්ගා ඉස්ලාම් දීුගේ හකීගෙන් ඔළුවාදුමුගා ආදාගේ කුඩකුදින් වෙස් හිනියන්න කහද නුවත ඉබ්ලිස් වෙස් එය තායිදු නුකුරා වරුගේ දලීල් ත ගෙනාස්කෙන් බයන් කොද්දේ වරුගේ දුවස් වරෙග්ගා අලුගඬු කුඩ කො තියබේ ෆුලුන්න එෆද මුසීබාත කුරිමති වුමුගේ කුරින් ඉෂාරා කොල්ල දේ හිව්වා මස්සලෙමි එයි بخاري رحمه الله جه حديث المجا كليك فانو جه مقام كي يلقون من أوليهم وانا مقام النو الإمام بخاري رحمه الله جه صحيح مفتكي إسلامي أمم إجماع واقتوجا إبس واتفاق واقتوجا كيرت قرآنا ودين إم الصحفي مفتوجا الإمام بخاري رحمه الله حديث تجنا وذكر كربا رجا بين حديث السند فريهمكو أي إمام بخاري فرين كيرت رسولا يا هميا حديث روا كربا محدث مدن وكندا بيان كربا فبه هم يفدا بين حديث ت مختصر كلا كر كل متكا سند ت مدو كندا لبا فمدو تيرين كم راويه کا هم حديث ت بيان كربا فبه هنمويس اسلام دينو هوريها محدث اتفاق ودا گنوا گواهي دے
الإمام بخاري رحمه الله يقين كما إكوغا حديثكم حجا هبوا ميوني راويكم ميوني محدثكم ودالو كيافا جنوا في بون أي صح حديثه يا مدو إفس إشكاله إفس كهلا غبارن إفس كهلا فسك منه إيه نمويس إغوتم مختصر كروا باي رواية تكفي صحيح بخاري ذا رواية توجه بينما كي وكي باب بنوا فوكي مسألة كدليل جنو منو إيه نمويس بابا نوتا مسألة إشارة كلهم غتون كذا فانو جنوا باين علم ورينج بستك مهم vidalo evune bunevune bayan kurevigem ve riwa kurevigem ve mifada ibarat yaqin nukurawwa no tawaki befula kan nispen nukurawwa mifadan ekalege faano mifadan al imam bukhari riwayat gennawa forjiya muhaddisun ge gawaidaki e riwayat bala tahqiq ko ege sanad sahha ko sabit wanya e sahha hadith kamuga deku mi ummatuga bole bay mihun hama ekani ilmu warinna kurave ku nuwata ilmu warikan olumakun nubako bunaveti ga hifagen en amalu kurabay emi hunna meduga ilmu warin warabbudan inzar kurabba fave egotum bay islam dinu ko borti ilmu warin vidal fave efada mi hunna ki zindiqun e mi dinun nukumegen wabayke egotaki emi hunna ki allah baawale bi hukum rasulullah sallallahu alaihi wasallam kandalu bi hukum egota hodan ole bayno emihum beenum wani komme ilmu wariyeggeves nuwata komme madhhabeggeves inna olumakun hedifa inna gos ku hodagen en amalu koranga ba mihum masse kuran egotum ummatuge ilmu wariyekamawa al imam ibn hazma kurayfa in kushe bukhari ge mi hadisa meduga ibn hazm vidalwani muallaq riwayatake migota sanad medukanda da fa imam bukhari genassa gennawa fa in riwayatake එහෙම වීම ඉමාම් ඉබ්න් හස්ම් හුජ්ජත් එක්කම ගන්න නොහිප්පවායි හදීස් එයි අලගොන් මෙන්න හුජ්ජත් ඔය හදීස් දූ කොල්ල නෝ එහෙනි උම්මතුගේ හුරිහා ඉල්මු වරින් වඩාගෙන් ඉමාම් ඉබ්න් හස්ම් රද්දු දෙවවා එකම් බයාන් කොත් දෙවවා සාෆ් කොත් දෙවවා ෆවේ එගොතුම් සහී බුඛාරි ගේ අලගොන් බයාන් කරවි මආසිෆ හදීස් මෂහූර් හදීස් ඒ හදීසකි සහ හදීස් එක්කම වරගින ඉල්මු වරින් මුතබර මුහද්දිසුන් islam dinuge huriha muhaddisun ge agganaka ittifaqo wada gannawa egotum bay befulunge terin e befulaki shaykh al islam ibn taymiyah rahimahullah vidalwani wal alatul malhiyati qad sahha fiha ma rawahu al bukhari fi sahihi al imam bukhari rahimahullah e befulage sahih ge riwa kurabba fawa maazif hadith music samanaki haram echkamuga riwa kurabba fawa hadithaki khanda eligen sahha صحومge hadith صحومge huriha sharten ekulegamba furiham hadithake hamaya ekuga egotu hadith ilmuge bodu muhaddise kamga wala hafiz iraqi rahimahullah widalu fabe imam bukhari rahimahullah migota riwa kurwa fa hadith takaki amukum medukendi fa hadith takeke henna mois mi maazif hadithaki muallaq riwayat an-nune e hadith ge sanadu medukendi fa riwayat an-nune evsalegga ibn hazm jehunu kushakiyei ibn hazm hi kurevvi mi sanaduge bay medukendi fawa kam ennamois mi hadisaki e hadis ge sanadu medukendi fawa hadis ennun al imam bukhari rahimahullah mi hadis riwa kuravar ki ke to vidalwani qala hisham ibn ammar rahimahullah garihum sanadu fattawa fawan hisham ibn ammar ki kombe fuletto imam bukhari rahimahullah ekale fanunge sahihuga hujjatek kamuga hippawa ebe fula garihun hadis adu aswa riwa kurawwa imam bukhari ge sheikh ehmbejiya hadis ge sanadu medukane vivs sababenne ema imam ibn hazma oli wadagen nevi ei imam bukhari ge sheikh to nu to hembi mahi kurave vi sanadu ni medukane fai ehen kamun vidala fa wani ei sanadu medukane fai hadiseke namois islam dinuge huriha ilmuren algonu kurives denne fada mi hadiseke sahha hadisekama sanadu ekulevigemwa rangalu sanadun sabitu hadisekama vidala fawani egotun al hafiz ibn salah rahimahullah wa sidal fawe suratuhu suratu inqita wa laysa hukmuhu hukmu mi hadis bala beluma baymi hunan hiwe mi sanadu medukendi fayen hadisen ekama kumige hukma kiyen nune hame fada al hafiz ibn hajar rahimahullah wa sidal fawe
huriha muhaddithunge gatuga ittifaq wa muqarrar wegen wa gawai deke al imam bukhari rahimahullah yaqin kama ekuga qala hisham bin ammar widaluwe kiyafa mifadan genasi mun ei muallaq riwayat e hadith ge sanadu ekale ge nu gennevies imam bukhari nu gennevies ei sahih hadith eni imam bukhari rahimahullah ge maqam islam dinu ge ilmu ringe terega wani hisabuga hinkamu adi turab widaluwani emme rangale ehen nun namoes algon men kambuduwa kan nujhe al imam bukhari rahimahullah ekanye nu mi hadith riwa korwa fawani muhaddis mu'tabar itubar korwe bodati muhaddisunge tereng etang imamunne imam bukhari nu etang imamunne mi hadith ge sanadu sahhako guluwagen riwa korwa fawe hisham bin ammar rahimahullah ge arihun adwasawa fawa ilmoringe kiban egotum emme mashhur be fulaki al imam ibn hibban rahimahullah sahihuga mi hadith rangalu sanadu guluwagen riwa korwa fawe hama efadan al imam tabarani mu'jam al kabir ga musnad al shamin ga mi hadith hama ebe fulagi sanadun riwa korwa fawe hama efadan al ismaili mustakhraj ala sahihain ga mi riwaya genwa fawe hama egota al imam bayhaqi rahimahullah was guligim wa sanadakum mi hadith riwa korwa fawe egotum islam dinu ga bodti muhaddisunna imam guriha be fulun sabit qura sahih hadith imam bukhari riwa korwa fawa maazif ge hadithaki adis mi hadisan inkar kon nuwata mi hadisa meduga faadege wahake dakkafane mi haki kandaelige mi huriha malumat libma fahuga boda kama kibru eri kamun nuni ekaman inkar no qur'an mi he adi hamaya kuga diha bara muhaddisunna ummatuge imamunna khilafan menuwi mi hadis ke sahha kama meduga evs mi ka shakken no kureben adi hennun names algon bayan koddin ashekka hadis adi kuriyan eba anna itur hadis ta ki ega sarihako safuko musical awai ki haram echekkamuga waridu gamba hadis take henkamu algon adi es kuru gotaka tiebe funa dannawadana al imam bukhari rahimahullah ge sahih ga ebe fula genwa maazif hadis sahha kurabwa sahha kamuga nas kurabwa vidal fa ilmu ringe tere emme furatame al imam bukhari khud صح كم قاعد كي ودا كنا هم يقول الإمام ابن حبان إسماعيلية حافظ ابن الصلاح حافظ ابن حجر الإمام النووي شيخ الإسلام ابن تيمية الحافظ ابن القيم الحافظ ابن كثير ابن الوزير الصنعاني السخاوي أديس إتن علم ورين مي حديثك كندا لكن صح حديثك كم قاوني بدال بيان دي هوريها حديثكم ميوزك كي حرام تشكا ورسوريها كون algon mena ngije ei bike music samanu ge nama ekuga bera taraya bera dummariya ona adives guitar fada bayin echi ge nan laf hamaya ekuga maazif ge mi lafzu huriha music samanakan aamuwegen waatiwe mi huriha gotakum wes algon mena soriha kon inge music ei haram echikka enkam mi kaman ituru taidu libe hamataka ilmi hamataka usul takun algon men badadan je bayan vedi hadith taka e hadith oge maana ga music haram kama soriha ko waride fawaatiwe islam dinu ge bodti ilmu werin rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge mi hadith fula meduga bayan medi emme hadith fulu taka meduga deke wada gannawani kongo titto ebe fulonna ves visni wada gannawani algonu menna mi visne gota music ki haram echetto hento badalange baje nuwata bayan medi huriha hadith tako music nun ehen khala ichen ebe fulunge visnu man aso etto nuwata evves ilmu wariya ko min kamakan inkar koraba fa etto algonu men badalanchi ehbima rangalu sunna jamaatuge salafus salihunge سلفي منهجكي قرآن سنة أصحابك لنا تابعيك لنا تابع التابعين إمها هيو صالح علم ورين سلف الصالح هم بيفلون دنوداغين إيه دسكون إيه دسكود دفا إيه عمل كرفا إيه أمة بيان كود دفا فوا غتن ألغن من إيه قبولكم يا إيه غتن هدو هذا إسلام دين غفس آكم نوفدون إفس بدوى نوهدون ألغن من عمل فكرة بوديا هيتن أراها إيه دينا مدوغانو كيو إيه غتن ألغن بدالا إرغا algon me mi bayan kori mana hadith to ga bar do gem wa music ge bayen echi ge nama ekuga
adi aamukum aazif ge maanaga music ge imme ha ichki haram kamekam dalil kore Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ge basfulu al-imam Bayhaqi riwa karawa al-imam al-Albani rahimahullah sahha karawa fa basfulu vidalwani ad-duf haramun wal kubatu haramun wal mizmaru haramun wal ma'azifu haramun vidalwani tareki haram ichki beraki haram ichki mizmar dummari onu fada takichki haram ichki al ma'azif music ge huriha samana ki haram ichki ehmi matiye fulonnaka alugonu ge fatwa nuta al ustad nasheed ge fatwa beenu mennu tibe fulonnaka evves majlihegge hayatu kibaregge nuta waki qawmege fatwa beenu mennu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma rasul sallallahu alayhi wa sallam ge arihum ilmu wadagen nevi ilmu eri sahabi ge mi basfulu music ge huriha samane haram kamuga fude hinnamois hisabakun algon wengadi mirege darus nimmalaka gasten kuran egotoki ilmi huriha haqiqate mi masala ga bayan koreven jehene ehennunnama algon men tibeni abadues mifada halategga eki mi hundakka wahaka wakikuranneenge halatuga heven nubai wakikuranneenge mingandegga hemvima islam diinuge bodti ilmu wari mikama medu vidalo fawa gevves algon balalanche egotum miha sarihako miha safuko kirte qur'anuge ayataka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge tabbawar hadis fulutak adi ashabe kalunge bas fulutan amaves algon men hitama kuranche hiti haqiqataki islam diinuge shariatuge hamataka khilafa nuwata diinuge dalilutaka nuwata salaf salihunge manhaja nuwata taqwa wari ilmu waringe qawaida qanuna khilafa bayin ilmu warikamge da'wa kurave mihun bay kiyawage nukunna mihun bay degree tangu fulla mihun eba mihun evves hamay lamain neti evves usule goten neti daliluta genawmuga e mien nubala lokanu mihaku kalufoy regga daru ekkura fadan sahha nusahha nubala dalil kureto nukureto nubala etam mitanu ecchi genaasken bayan korew mundati miba mihunge manhaja mawqife miba mihunge usulen algun mennaka wahata kun nuwata taqrirta kun nuwata liyuntaka kun safen nuwe baikantawga shafi mazhab ekamaku anibakantawga sufi mazhab anibakantawga wahiri mazhab musica lawage masale ngama islam deenuge mu'tabar sunnatuge evves mazhab min evves farata kun ngadenni mi algon me miedu faha kollanche hitama koranche hekam namaz kuram vi algon men nenge algon men ki shafeinka ehemves bike kanta to algon men nenge algon men ki sunnatuge mazhabege bike ekam musica lawa algon men kan nenge algon men ki sunna mazhabege bike sufi ves barabar wahiri mazhab ves barabar adikiyetto evves usulen hamain neti kanta takuruma ki ves barabar kam miga emme hitama erikam ki islam deenuge bodeti immeha ilmu warinna mi masalaga music halaluko ma echchekamuga bune islam deenuge huriha bodeti ilmu warinna khilaf wegen iruga e hisabu nimmali namaves algon menna tankole luiko mi masala nimmali jas kanne hinnamois mi gemme hitama warikamaki e hisabu mikan nunimma music ki halalu echcheke kiyagen e shi'aru ufulmuge matiga nutibe nuwata ekamattaka bay daliluta genasa huttali kives nu adikiyetto adives bayan koremundani musica lawa halal kurumattaka insanaku gudugudu alagen dawaruge birweri wahakata egotungo sma rasul sallallahu alaihi wasallam kis music kulun teri ekamasha ekalege faanu ga asab bekalun kis musica gen kulun bay ekamasha man ummahatul mu'minin ge terega ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha kis music kulu beflekam ga music group tan hinga beflekam be kambalekkam miba mi hundani gowam mifada birweri nurakka teri kalimatan algon menna hame adu mundani ma rasula ge istighfar ga min uba tuhmatu neelwina meragal algon menna fudijjas ehmima eme nabiya ge sunnata ashabe kalunge sunnatan emme gaden ulun mi honaki bob marley ya michael jackson nehennunto ei emihum wiya musical awayagen duniya ga ole maruwegen gossati be nuniya ekamattaka muli duniya akhira gurban ko fatibi ehnamas ashabu be kalun nota ege fahun wadagen tibbe ilmu warin musica inkar koravva lawaya inkar koravva etan eta basfulu take bayan koravva saaf ko devwa fa egotum algon mitanu ga faha kolle dena nota genes dena ilmu warin mi masala ga deke wadagan nawa gota ege terem bay basta egotum evves shakkenneti evves waswahenneti sunnatuge huriha
mazhab take ashab bekalunge huriha befulun tabi bekalunge huriha befulun tabi'inge huriha befulun ege fahun ummatan ufeduna sunna mazhab tawge tereng jumhur huriha befulun deki wada gannawani music ake haram echchakam miya khilaf fawani zahiri mazhab kiya mazhabe sunnatu ge hataru mazhabu ge tera wanna mazhabennu adi hama ehme islam dinu ga ufedi fa warabbudu biduwa veri mazhab ekam ga wasufi mi deba mi hum music halal kam ga bunani en namo isdannawanto ebe kalunne nuwata e zamanu ga mihune nudeke miedu algon menna korimati e fa mi wa music e zamanu ga gengul nukada kuda minwarege music emihum hudda kuri namois miedu ga music fenijiya ebe fulum wes wagutun tawba wada gannawa nakama ki shakkin ekkamennu en namois algon mennaka eiki masalen wahaka dakkan jehe masalenu algon men badadan jehni ummatu ge bodati ilmu wari mi masalaga deki wada gannawani kihenetto henkamu algon demme bayan kore fada mi ummatu ge hataru imamum ballawa hataru imamun ittifaq wada gannawa al imam abu hanifa al imam malik rahimahullah al imam shafi'i rahimahullah al imam ahmad bin hanbal rahimahullah hataru imamun ittifaq wada gannawa la ya music ki haram echkam khassakum music ke samana ki haram echkamuga mi befurung meduga bes khilaf an tisafu egembe enkamu sheinga ilmu erikam wa ibn al mutahhir kiya mihako ahlus sunnah wal jamaat musica lava huddakamuga nisbak kurum shaykh al islam ibn taymiyyah ene raddu debba bidalo fa wa baswalaki هذا من الكذب على الأئمة الأربعة فإنهم متفقون على تحريم المعازف التي هي آلات اللهو كالعود أهل السنة والجماعة غاتوغا سنة جماعة مسلمون غاتوغا علم ورين غاتوغا music ki laway ki halal wechke bunume bunegen ibnu mutahhir koffaya wa da'wa ki mi ummatu ge hataru imamun ge macca koffaya bodu dogu da'wa ki ehniya hataru befulun ittifaq we wada gannaway mizmara dummariya music ge samana ki haram wechkamuga ebe fulun khilaf we wada nugannawa ehinkamu al imam malik rahimahullah adi madina ga ahlu werinna meduga buneve bahe madina ga ilmu werin lawa huddakure tin imamunna khilafa namoes miwes ilmi haqiqata balairuga evves haqiqaten nu ilmi haqiqatun sabitu wa goten nu khandaligen ilmu werin nasu kurawa fave al imam malik ga arihuga lawa music ki haram ichkam hembima al imam ibn al jawziyya أبو بكر الخلال رحمهم الله دبيفلون صح سند رواك ربا فوي الإمام مالك رحمه الله قاريهم سؤال كربني أبو عيسى الطباع إمام مسلم رحمه الله رواك ربا فحديث نقل كربا فوي أبي فلا قاريهم أي معتبر بدو علم وري بدال وني تمن سؤال كربني الإمام مالك رحمه الله هو إنما إمام مالك بن أنس رضي الله عنه سؤال كربي عما يترخص فيه أهل المدينة مدينة أهل ورين هد دفاتوه الغناء من لويا ميوزك كنتوه سؤال كربي ما الإمام مالك رحمه الله دفي فتوى نوت بدالو بسفل تيبي فلن كانوا لا السوا بدالوني إنما يفعله ذلك عندنا الفساق إنما يفعله عندنا الفساق tikan timammenge terega musica lava kanta kongulani fasiqunne la ilaha illa allah algonu mihem bone fiun yaqinum mes algonu kubveri wani ekam al imam malik ge basfulga tebe fulun hipawade ebe fula vidaloni inma yaf'alu dhalika indana al fusaq tikan kongulani algonu menge terega ves fasiqunne hemima madina ge ilmu werinna madina ge taqwa ver solihun kongulun kamen nun eiki madina ge terega lawaya music feshi nuwata ege kommes minware kon ulawni ei fasigun kuran feshi kame hemima alugonu shakken nukuran eoffada taqwa ver solih man ilmu wari befulun gina taqwa ver solihun gina zamanuga e befulun ge terega mikan qurani fasigun kamga wa airuga alugon menge mi zamanuga music kule hadani fasigun nun kamakan alugande nubuna
ei kitamme maammi hikam gais kitamme bodu degree en hifagen gais dini ilmu warikam dawwa kuris lavakiya hingede ti mayde me samasa kuram mi lavai miti halal kam ga deki mis stage mati gara kiyen deke mi ha ko evve salega imam malik rahimahullah ga mi basfulakun ene ka salamaten nowe ehmi malgon men visnan je evve salega muruwatu ga hulwerin dinu ga hulwerin mi fada bastake ben mi amalen nukure musica lavai ben men nukure adi hama yakuga الإمام خلال رحمه الله رواك روا صح سند إبراهيم بن منذر رحمه الله مدينة بدو علم وري إبي فلا جاريهم رواك روا فواني إبي فلا سؤال كروني هم يقول مدينة جاهل ورين لوا هد كريتوه بدارواني معاذ الله ما يفعل هذا عندنا إلا الفساق الله کے کوفا یا الہ کا نورس سے من رکعتری کمن ایدے میں تمم من کے تیرے گا تکن نکرے فاسق فیوا الامام انس بن مالک رحمه الله ہوا ابراہیم منذر می دے امام ابس وڈا گنوا ابو لو کیا میوزک کل ہدنی فاسقون کم اہم بما علمی حقیقت بلائر گا ابس حالگا میکم کو مولنی کی ابے فلون کے تیرے گا دینی گتون رنگل تندور دن می ہونے نو بيفلون نو algon menge terega phd na masters degree na ga inti be beflun na graduate fatibe bodti shaykhun lawaki amizu kulun namois islam din ga ilmu rinde ke wada ganna watum mikan qur'ani fasiq ehvima adi bayin ilmu ringe gatum mi hudda kamekkama warid wefa utas algon menne kaya ko no hifen sabaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sariha hadith purta kirti qur'an ga ayat adi ashabe kalunge fatwa takum sariha ko saaf ko nge music ki haram chekkam ennomois mi masala ge bodukam algon men ituru tahqiq ta kuranje ilmu rin ko fa tahqiq balala iruga salafun ge ilmu rin ge gatum mi huddakama fatwa de fa fatwa ta ki itbar hurichan sabaki huddakama fatwa nisbak kurai fa huriha be fulunge kiban ya khilaf as-sabit egotum ebbe fulaki al-imam malik rahimahullah مدينة علم ورين هدا كراكما سؤال كراوني ما إمام مالك إبراهيم المنذر رحمه الله كما إنكار كربه هم يفدان بيفل عن بيفل كي شريح القاضي قاضي شريح مشهور علم وري أبو الحسين رحمه الله ودار وني ميهكو ميهج إكلا جيتار ميوزك كلا جيتار إيتي بندالا هلاك كلا جم بمسلا قاضي شريح قاريها كوتا مسلا هنجج دياما الإمام قاضي شريح رحمه الله نمي بيغتكي الإمام بيحقي رحمه الله وسرواك ربا في بيمي حديث بدالوني هو منكر لم يقض فيه بشيء بدالوني تي منكراتك أهمي ما تي مسلاغا تي بندالي ميهاغا مچن إفس مسلا نتي مسلا نما على واحد من فنوالي ميوزك سامان ميوزك وچن هلاك كل من إسلامي كورتون هلاك كوري ميها السزا اسمه دوين سببكي منكرات كواتي إنما إسلام دينا إغوتا الشريعة نكره كوتا كتيبه فلون كمّيس ميزو كله ميهج إتشن هلاك كله نودات هم جتيبه فلون كم فريوان أنا كلون منكرة منا كرمجا ألقون إغوتا كتيبه فلون نك غواي نودان كمّي به فلون كويس نكمّي غاومجا هور ميزو كله إتشي نوني ميزو كلون ترينجن كله إتشي هلاك كراش إغوتا كي أتون منكرة منا كرمكي ورا تفات حالتك ورجنا شروطك إكو قانونيا هدنون كم إيه سبب فتنة فساد وفد دانتيبه هم بما مفاد زمانك إفدا كم كورنج هني ماتين تيريا إغوت كستيرين ماتش كانو هم بما بابا داري فولا ميوزك سامان هودا نوديني بابا كلارين هنا غاني فيهم نوات بابا كجيجا داري فولا ميوزك كلنيا بابا يهلاو كل ديكس مسألة هم إفدا دم فيرينج ديتره جاوس مي غلون ونا كم فنيا إغوت منكرا منا كوريكس إمرانغلو هن نمايس مغومة چنوكو هم ميونge gitaya bera echi wala hada kuno koreven adi hama migota islam dinuge bodu ilmu erikam gawa bodu tabi be kalunge bodu ilmu erikam gawa sa'id ibn musayyib rahimahullah behe gotum mes lawa hudda kurakam buneve hen namaise ei haqiqata khilaf kam hen sah sanadun sa'id ibn musayyib rahimahullah garihum sabit wegemve ei haram kam hen kam kale faanu vidalwani inni la aghdabul ghina timanna warar roliyara kofa wa echke lavayaki hama egota ash-sha'bi amir ibn sharahil ash-sha'bi rahimahullah wes music ge samanu ge vyafari ko gen libe lari halal nun kam ga vidalo fawe hama egota algon kuriyes denni wada imam malik rahimahullah ge basfulu vetu hingaj
ಖುಲಾಸಾ ಕಲಾಮಕಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಫಿಕ್ಹುವರಿ ಇಲ್ಮುವರಿ ಮುಹದ್ದಿಸುನ್ನ ಫಿಕ್ಹುವರಿ ಇಮಾಮುಂಗೆ ಇತ್ತಿಫಾಗುವೆ ವಡಾಗನ್ನವ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅಕಿ ಹರಾಮ್ ಇಚ್ಚಿಕ ಉರಿಹಾ ಮುಹದ್ದಿಸುನ್ನ ಫಿಕ್ಹುವರಿ ಇಮಾಮುಂಗ್ ಇತ್ತಿಫಾಗುವೆ ವಡಾಗನ್ನವೇ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಅಕಿ ಹರಾಮ್ ಇಚ್ಚಿಕ್ಕಮ ಮೀಗ ಎವ್ವೆಸ್ ಖಿಲಾಫೈ ಸುನ್ನತುಗೆ ಬೊಡತಿ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗೆ ತೆರೆಗ ಉಫೆದಿಫಕಾನುವೆ ಮಿಕಂ ಬಯಾನ್ ಕೊರವ್ವ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗ್ ಬಯಾನ್ ಕೊಫವೆ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನ ರಸೂಲಾಗೆ ಸುನ್ನತ ಸಲಫು ಸೋಲಿಹುಂಗೆ ಅಸರು ತಕಬ್ಬಲ ಎಬೇ ಫುಳುಂ ವನಿ ಇತ್ತಿಫಾಗುವೆ ವಡಾಗನ್ನವ ಫಕಂ ಎಹಂವೀಮ ಮಿ ಇತ್ತಿಫಾಗು ನಕಲು ಕುರವ್ವ ಅಲ್ ಇಮಾಮ್ ತೊಬರಿ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ವಿದಾಳುವನಿ فقد أجمع علماء الأمصار على فقد أجمع هم كشورون إجماع فيوني علماء الأمصار إمها إسلامي رتكو علم ورين على كراهية الغنى والمنع منه لويا ميوزك أي حرام الشكما إكمكي منا كرنجه منكرات إكمنge بيفلم وني اتفاق ووداغن نوافي مي اتفاق نكنان ميهكي ವಿದಾಳುವನಿ ಜಮಾತುಂ ಬೇರುವೆಗಣ್ಣ ಮೀಹಾಯೆ ಎಹಿಂಕಮು ಅಲ್ಲಿ ಇಮಾಮ್ ತೊಬರಿಗೆ ಜಮಾನುಗ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಬನ್ ಸಾದ್ ಕಿಯಾ ಮೀಹಕ ಉಬೈದುಲ್ಲಾ ಅಂಬರಿ ಕಿಯಾ ಮೀಹಕು ಲವ ಹುದ್ದಕಮುಗ ಬುನೀಮ ವಿದಾಳುವನಿ ಮಿ ದೆಮಿಹುನ್ನಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಗೆ ಜಮಾತುಂ ಬೇರುವೆಗಂ ವಾ ಮೀಹಕೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸುಲ್ ಕುರವ್ವನಿ ಮನ್ ಫಾರಕಲ್ ಜಮಾಅತ ಫಖದ್ ಮಾತ ಮೀತತನ್ ಜಾಹಿಲಿಯ್ಯ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಗೆ ಜಮಾಅತ ವಕಿವೆಜ್ಜ ಮೀಹಕಿ ಜಾಹಿಲಿಯ ಮರಕುಂ ಮರುವಾನ ಮೀಹಕೆ ಮಿ ಇತ್ತಿಫಾಗ್ ಎನೋ ಮಫಹುಗ ಎಹಂ ವಿದಾಳುವನಿ ಎಹಂ ವೀಮ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಉಫಾಕುರಂಚೆ ಹ್ಯಾರಾಮಾಂಜಿ ಅಜಾಬೆಕ್ಕಹಲ ಮಸ್ಸಲೆ ಮೀ ಲವಯಾ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ಕುಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಮಿಮಸ್ಸಲೆ ಆಸೋ ಇಗ್ಗೊಯ್ ಕುಂಕಮಕ ಹೆದಿತೋ ತಿಯಬೇಫುಳುನ್ನವ ಸೆಂಗಿವಡಾಗನ್ನವಾಣ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಫುರೂಯಿ ಮಸ್ಸಲ ತೌಗ ಫಿಕ್ಹಿ ಮಸ್ಸಲ ತೌಗ ಹತರು ಇಮಾಮುಂ ಇತ್ತಿಫಾಗುವ ಕಂತತ್ತಾಕಿ ವರ ನಾದಿರು ಕಂತತ್ತಕಿ ಆಮುಕ ಕೊಮ್ಮೆ ಮಸ್ಸಲೆ ಗಯಸ್ ಅಲಿಮಾಮ್ ಅಬೂ ಹನೀಫಾಗೆ ವಕಿ ಕೌಲೆ ಇಮಾಮ್ ಶಾಫಿ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ವಕಿ ಕೌಲೆ ಇಮಾಮ್ ಅಹ್ಮದ್ ಬಿನ್ ಹಂಬಲ್ಗೆ ವಕಿ ಕೌಲೆ ತಿಂಗ್ ಹತರು ಗೌಲು ಉಳೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮಸ್ಸಲೆ ಗಯಸ್ ವರಂ ಮದುಕಮ ಎಫಿಯ ಏಕಮಕು ಬಲ್ಲವ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಮೆದುಗ ಹತರು ಇಮಾಮುಂ ಇತ್ತಿಫಾಗ ವಡಾಗನ್ನ ಎವ್ವೆಸ್ ಬೇವಳಗು ದೇವಣ ಬಹೆವಿತಾಳೆನ್ನುವೆ ಮೀ ಅಜಾಬಿಕ್ ಹಾಲಕಮಕಿ ಅದಿ ಮಿಯವ್ವರೆ ಸಳಗೊಂಡು ಹಯಾರಾಮ್ ಬಿಕಮಕಿ ಮಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ ಲವಾಗೆ ಮಸ್ಸಲೆ ಬೊಡುವೆಗೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ಬೈ ಲೋಬುವೆತಿ ಅಹುಂ ಕುರಿ ದಿರಾಸಾ ತಕುನ್ ದಕ್ಕಿ ಮಿಯ ಕುಡ ಕುಡ ದೀಬುಗೆ ಮದು ಇಲ್ಮುವೆರಿಂಕೊಳೆ ಹೆನ್ ನಮಸ್ ಮಿ ದಿವಿರಾಜ್ಯ ಬಲಾಣ ಮಗಿನ ದಿವಿರಾಜ್ಯಗವೆಸ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಕಿಯವಾಗೆನ್ ತಿಬಿ ಶರ್ಇ ಇಲ್ಮುಗೆನಿಗೆನ್ ತಿಬಿ ಹುರಿಯ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗ್ ಇತ್ತಿಫಾಗು ಅಡಾಗನ್ನವ ಮ್ಯೂಸಿಕಕ್ಕೆ ಹರಾಮ್ ಎಚ್ಚಕ್ಕ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಮೀ ಆದೆ ಖಿಲಾಫ್ ಕಮೆ ಎಹೆನ್ ನೂನ್ ನಮ್ಮ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಮಿರಾಜ್ಜೆ ಮಿ ಆಮುಂಗ ಶಕ್ವಾ ಕೊರೆ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ ಅಮಿಲ್ಲೆ ಶಕ್ವಾ ಕೊರೆವೆ ಏ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮೆಗ್ಗ ದೆಬಹಸ್ವೆ ಎವೆನಿ ಶೇಹಕು ವಿದಾಳೋಯ್ ಮಿಹೆನ್ನೆ ತೆಬೇಫಳ ವಿದಾಳೋಯ್ ಮಿಹೆನ್ನೆ ಅಣೆಬೇಫಳಕು ವಿದಾಳೋಯ್ ಮಿಹೆನ್ನೆ ರೇಡಿಯೋಂಗೋಯ್ ಮಿಹೆನ್ನೆ ಟಿವಿಂಗ್ ಐ ಮಿಹೆನ್ನೆ ಫಸ್ ಹಾಗ ಅವಲೆ nguಳೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮೆಗ್ಗ ಇಖ್ತಿಲಾಫ್ ಎಬುಹುರಿ ಉಮ್ಮತುಗ ಬೈ ಫುರುಯ್ ಕಂಕಮುಗ ಎಹೆಂ ವೀಮ ಮಿಸಾಲಕ ತುಂಬುಳಿ ಎಬ್ಬೇಫಳಕು ದಿಗು ಕುರಂ ಅಣೆಬೇಫಳಕು ಕೊಶಂ ಅಣೆಬೇಫಳಕು ಬಾಲಂ ಅಣೆಬೇಫಳಕು ಬೆಹೆಟ್ಟಿಯಸ್ ನುವೆ ಹೆಟ್ಟಿಯಸ್ ಎವ್ವರ್ಕಮ ತಫಾತು ಅಜಾಬ್ ಗೌಲು ತಂಗೆ ಬೂಳೆ ಎಹೆಂ ವೀಮ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಇಲ್ಮು ವರಿಂಗೆ ತೆರೆಗ ವೆಸ್ ಬೈ ಬೇಫಳುನ್ ತುಂಬಳಿ ಬಾಲುವ್ವ ಅಣೆಬ್ಬೆ ಬೇಫಳುನ್ ತುಂಬಳಿ ತುಣಿಗೊ ಕೊಟ್ಟವ ಅಣೆಬ್ಬೆ ಬೇಫಳುನ್ ತುಂಬಳಿ ದಿಗು ಕುರವ್ವ ಮಿ ಹುರಿಹಾ ವತ್ತರೆಗೆ ಇಲ್ಮು ವರಿಂಗೆ ಇತ್ತಿಫಾಗ ವಡಾಗನ್ನ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹರಾಂ ಕಮ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಮೀಗೆ ತೆರೆ ನುಕುಮೆಗೆಂಬ ಮಿಯಾ ಖಿಲಾಫ ಫತ್ವಾ ದೀಫಾವ ಮೀ ಹುನ್ನಕಿ ಹಮ ಮಿಹಿಂ ಗುನಾಲೆ ಕೆದ್ದೆ ತಿಮ್ಮಿ ಎಹೆಂ ಬೆಜ್ಜಿಯ ಅಲ್ ಇಮಾಮ್ ತೊಬರಿ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ವಿದಾಳು ಇಫದ ಮೀ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಜಮಾತುಗೆ ಮೀ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗ್ ಇತ್ತಿಫಾಗುಂ ಬೇರುವಾಣಿ ಜಮಾತುಂ ಬೇರುವ ಮೀ ಎಗೊತುಂ ದಿವಿರಾಜ್ಯಗೆ ಹುರಿಹಾ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗ್ ಅದಿ ಮೀ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮಂಗೆ ಬಾಯಂಗ ಅಖು ಮಿಕುರಿ ದಿರಾಸಾಗ ನೆವ್ವರಗಿನ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ದಣ್ಣಂಗ್ ಅಶೆಕ್ಕ ನೂತ ದಿಹವರಕಂಗ್ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗ್ ಮಲೇಷಿಯಾಗೆ ಇಸ್ಲಾಮಿಕ್ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿಗ ಕಿಯವಾ ಬೇಫಳು ನಾ ಅದಿ ಮಲೇಷಿಯಾಗೆ ಎಹಿ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ತೌಗ ಕಿಯವಾ ವಿದಾಳುವ ಬೇಫಳು ಏಗೆ ತೆರೆಗ PhD ಹದ್ದವ ಬೇಫಳು ನಾ ಮಾಸ್ಟರ್ಸ್ ಡಿಗ್ರಿ ಹದ್ದವ ಬೇಫಳುಂಗೆ ಬೋಳುವ ಅದಿ ಫಸ್ಟ್ ಡಿಗ್ರಿ ಹದ್ದವ ಬೇಫಳು ಮಸೆ ಬೋಳುವ ಮೀಂಗ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಬೇಫಳು ಕಿಬ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕಿ ಹಲಾಲ್ ವೆಚ್ಚಕಮ ಇಂಗೆ ಕಣ್ಣೆ ಎ ಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೆಗ ಸಿತ್ತಿಫಾಗು ಹರಾಮ್ ವೆಚ್ಚಕಮ ಎಹೆಂ ಬಿಮ ಮಿಯೊಬ್ಬೊಡು ದಿವಿರಾಜ್ಯ ಮಿಯೊ ಕುಡ ಕುಡ ದಿವಿರಾಜ್ಯಗೆ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗೆ ಮಿ ಜಮಾತುಂ ಬೇರುವಾಣಿ ಹಮ ಕಶವರುಂ ವೆಸ್ ಜಮಾತುಂ ಬೇರುವ ಮಿ ಮಿ ಬಾ ಮಿ ಹುಂ ವಿಸ್ನಾ ಅಮಿಲ್ಲ ನಫ್ಸ್ ಮುರಾಜಾ ಕುರಂಜೆ ಮನ್ ಮಾತ
من فارق الجماعة مات ميتة جاهلية رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث فلو إبامي هنگ مچت تدوان إغتوغا مروجيا أي جاهلية ماركم مرومي رسول حديث فلو قرآن ميكا من استدلال قرآن الإمام طبري رحمه الله ودال فاوني هم بيما أديس وران علمي همتك بدالا يروغا ورا دوكو نودي وروغا بستكا علم ورنگ فتوى تن ابهوري هنمس ورا كركو الله كوري گندوي تو بدانا الإمام ابن الجوزي رحمه الله ودال وني شافي مذهب ألقون دي هراجة كونن شافي مذهب هنون تو شافي مذهبه بودتي علم وري إيه مذهبه ورين كما بيلي علم ورين هريها بيفلونge gaatu gaves lawaya music ekuloma e adu ehmaki munkaratiki adi hemaya gota e mazhabge emme kurige ilmu waringe meduga evves khilaf ennete lawaya music ke haram echkama medu den fahidan nashe fahuge ilmu warin nabalaru fahuge ilmu waringe teren suriha bodati ilmu warin vidalwani lawaya music ke haram echkamare egotun al imam at-tabari rahimahullah shafi mazhabge fahuge ilmu warin kure bodu ilmu wari vidalwani fahe bunye sei faswana garunoge bodu ilmu wari vidalwani ei haram echkaman adi ekan haram kamuga bayan ko bodu fotelli ubba fa lawaya music haram kamuga e fahuge vidalwani hada qawl ash-shafi'iyya miye shafi mazhab ge bahaki lawaya music haram kam ekamako shafi mazhab ge ilmu warinna deen wari taqwa wari huriha be fulunge mazhab ki miye lawaya music ki haram echk e hudda kama buna mi hunnaki shafi mazhab gaves man qalla ilmuhu wa ghalaba hawa ilmu ga uni hawa nafsu ebege macce gadawegen wa mi hun ekanye mi halal quran al imam tabari rahimahullah allah subhanahu wa taala ga kuladum man takan e ilahu ge deen himaya kormattaka kalange labwa famwa bodti ilmu wari hiwa kala imam tabari rahimahullah tv program e ballawa fanu divi rajye ga lawaya music be hotunge fatwa ta ballawa fa vidalwa hai shakke vesne ilmu uni ilmu madu nuwata mihige hawa nafsu ge bar mihige macce gade fawa mihek nuniya music halal kam gano bunan ei bayam vediya yon huriha hadith taka huriha riwayat taka ashabe kalunge fatwa taka badafa kihinetto e kama eya idikol hadani hembima ibn jawzi vidalwani adi mige itura timamenge mazhab ge ilmu wari ei hanbali mazhab ge ilmu wari e be fulunge gaatuga lavakiya nasha mi hunge hekibas wes gabolu nowe e waruge no ba amal hemvima mi hisabu algon menna lavya music ge hukum qur'ana sunnata adi ashabe kalunge qawla e ay ko ga ummatu ge muhaddisunna fiqh wari imha imamu be kalunge gaatuga lavya music ki kon kale chekkan engije ehin namoyes adiyus mawdu ga wahka dakan je muhim nukta en eboy yagen algon kuriye deveto adi balan egotu huriya be fulna suwalu fede nota ufedene tiha ba'awar ilmu wari lawa haram ko nuni music haram qura'iro nuwata rasulullah sallallahu alaihi wasallam garihum ba'awar riwayat warid wegen wa'iruga milawa huddakam bunami hun gatuga ves dalilan netito ebami hun kon kala dalilan hije gengulen nuwata emi hun dalila ki ves echen nun hije emi hun ves qur'an hujjat dakke rasulullah hadith hun hujjat dakke ada shakkenne algon men mi mawdu'a hem ma ali alwaden jehena egotum algon des buneveni adehe ebe fulum mes dalil ta genguluwe qur'ana sunnatu nuwata rasulullah ge bay hadith ta kun nuwata sahabin ge bay gawlu ta kun lawa ya music huddakam dalil emi hun istidlal kure egotum emme fartam dalila ki ammuko buddhi ge dalile ei lawaya music ki hinghama jessa dech ufa ko dech islam din ai mu'minun nak hinghama je hun hodade ufa ko de hemvi ma lawaya music ki ufa libeche hemvi ma ite halalwan komme swarga visnadan je tan kolay boy ei tede lawaya music ado halima ufa ve hinghama je bay mi honge nuwata huriha insanu wese adi mala lembe echenge ekamaka inkar nokore lawaya music ki insanun dobiwa nuwata insanu na ege sawu
හිංහම ජොහුමා උෆා කොම්මස් වරක ලිබෙච්ච එහෙන්නම සුවාලකි ලවයා මියුසික් නුවත එහෙම් වෙස් උෆා ලිබේ හිංහම ජිහේ කොම්මෙ කමකි හලාලු කමෙත් අල්ගොන් මෙන් අමිල්ල නෆ්ස සුවාලු කොල්ලන් ජිහේ සුවාලේ හිංගම ජේ කොම්මෙච්චකි හලාල් වෙච්චෙත්තෝ ජායිස් වෙච්චෙත්තෝ නෝ බෑවරු හිංගම ජේ කන්දතන් එබුහුරි හිංගම ජේ එච්චි එබුහුරි එහෙන් නමස් එච්චිසකි හලාල් වෙච්චිසෙනු එහෙනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මේ ආදම්ගේ දරියා මේ ඉන්සානා උෆෙද්දවි මීනගේ තොබියතා මීනගේ حالතු දන්නනි මීනේ ෆෑදා හුරිච්චා ගෙල්ලුම් හුරිච්චි දෙනවඩි ගන්නවනි එහෙන් කමු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මේ ඉන්සානුගේ මච්ච බයින්චි හලාල් කරවානේ බයිචි හරාම් කරවෙවි ඒගේ තෙරේගා වරගින මිහුන් හිංගම ජේ එච්ච රාබුයිමකි ziné kurumaki mastuwachi beenu kurumaki juwa kulumaki ebbe suwale nufede mi ufawa kame waragina mihun beenum wa kame gambling kulumaki wes hamanu laheku maja bayaku mihun eyagen ama duniya umuru heda kuramunda kam raabuimaki wes eya nuda duniyage nule workam bay mihun ekamaku wes etakiti Allah subhanahu wa taala nahi kuramba ehmbima hingama je kommechki halal wechennu egotum musical aweki adi khassa ko musicaki ege sawbun hingama jehun libunas halal wechennu sawaki ege gellun taken ege nurakka takegge sababun Allah subhanahu wa taala ekalan galutakun salama kurumattaka ekam wani haram kurwa ege shar'i dalilu tabayan wegen ediyai hagigatuga haram kamakum mu'minunnakan aslu hingama jehum ves nulibena hagigi hingama jehun libeni halalu kan tatakogge egotum algon men immen ittifaq wa kamen huriha muslimun i'tiqad kura kamen Allah subhanahu wa ta'ala e ilahu baawale vikirte qur'an e ilahu baawale vi ilahu ge din e ungeni olum filwa e kalange matin handumako e ilaha dhikru kurumun nuniya hagigi hingama jehun hitakan noliben hem Allah subhanahu wa ta'ala wahi kuruban ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub dannasha hittaka finikal libeni Allah subhanahu wa ta'ala handuma kurmanne ehn namas duniyawi kuliwartaka majalaki hagigatuga kommes warege hingama jehuntake libech ekamuga mu'minaku hunnan jehena mu'minege mawqifaki mu'minaku amal kuran jehena gotaki haram num minwar haram kurawwa fa nuwa kantatta ufa kurmataka beenu qur'ani haram kurawwa fa evves kame algon mennaka beenu quraga huddai nuwana hitamme hingama jehech kam gavis hengamu algon men adi haqiqi nazar kun lawya music bala dafina haqiqatu galgon men bisnene Allah nahi kurawwa fa evves kame ga haqiqi hingama jehumen nulibe egotum raabui sine kurun nuwata mastuwachi beenun kurun nuwata hemves mi juwa kulum fada music wadu ehun nuwata lawa adu hem fada kandata ki haqiqi hingama jehun libe kamen haqiqi hingama jehum algon mi keni kochakatto tiabe fulum mi deeti tajriba ko ballawa namadan ara nuwata wudu kollagen ara derakwen namade kollafa hitan elibe hingama jehuma ekuga dengos tajriba korawwa lawen aduwa hage libe hingama jehuma mi deeti gaakolla ballawa kochakun do hingama jehum liben hingama jehum mi kiyani tima kura kamegge molukamun timayan ekamge rahatu fahun daim kollibe ichissa ehem bima Allah subhanahu wa taala kiyamam vele wijjanama Allah subhanahu wa taala enge kamakan amalu kurewijjanama namaz qaim kollewum insana ya rahatu libe hingama jehum libe ena enge timanne ki alhamdulillah timanne hokame kureviji Allah subhanahu wa taala timanne mate rusa wadi gannawan e hingama jehumge fahata kun nanna ekama vidi genne derawan jehekam ekamako film balla befulum nuwata lavaya music adwaswa befulum tajriba kurawwa rangala visnawa lavaya filma music kun haqiqi hingama jehumen noliben egotaki e bala wagutu e adwaha wagutu hingama jehum ekkaman algon mennan hiwani eki hingama jehumenno insana ghafilu e mashghul wagen gos duniyaga waanuwane engeni lavaya music ki sifadecche ege tera wadegen ena visnanje he kantattaka ena kurimati wa hori kantattammatin ena handana tina ghafilu wani hama egwani rabuima ves mastuwa echi benu kurima hingama jehumenno libeni kiyen ena ghafilu e gelligen dani ennamois
එකන් කුරාමි හංග නුබ අමලු තක් කුරේම ඒ කුරා වගුතුගා එන ගාෆිල ෆයින්නාති හීවනි හිංගම ජොල් ලිබේ එකන් කොන් නිමුනි මදෙන් බල්ලවා හිත ලිබෙනි කොන් රාහතෙත් ෆිල්ම් බලා මියක ෆිල්ම් නිමුනි මා එන ලිබෙන නුතන වස්ක ලවාඩුවා මියුසික් කුලේ මියුසික් නිමුනි මා මි හුන්න ලිබෙනි නුතන වස්කම මායුස් කම නා උම්මීදු බෑ මි හුන්න ලිබෙනි අනික්කාස් අවහ එකමෙක්ගේ තෙරේග ගොස් මීහා මොයවගෙන් දාම් බේනුමයි ඒ නුබෑ කන්දතගා හෙව කන්දතගෝ ගුහරි තෆාත් එහෙම වීම හිංගම ජොන් හකීගතුගා ලිබේනි මියුසික් අකුන්නෝ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හඳුම කරමු අදි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හඳුම නොකො මිෆද කංකම් හිංගම ජොන් ලිබේ මිහුන් නකියේ එබෑම විස්න ජෙහනේ යෙවසාලේග හිංගම ජොන් මෙන්නෝ එහෙම වීම මියුසික්ගේ දුනියේග මෂහූර් මියුසික්ගේ දුනියේග කුරියරා ෆවා මිහුන් එබෑ මිහුන් ලිබිෆවා හිංගම ජොන් මම තෙබේ ෆලුම් බල්ලා කියා හිංගම ජහුනි මතෝ මියුසික් ගේ දුනියේග වරම් මෂහූර් මියුසික් කුලුන්තරින් ඉමාම් එක්ක බලමුන් ගෙන්ද කර්ට් කොබේන් කහලා බයි ලවකියුන් තෙරින් එබෑ මිහුන් ලවයා මියුසික් ගේ තෙරේග මස්තුවගෙන් ගොස් අමිල්ල නෆ්සු ගතුලු කොග්ගෙන් මරුවගෙන් ගොස්සාවනි නුවතේගේ තෙරෙන් අනෙබ්බයි කි ෆාහිෂ් අමල් තකුරමුන් ගොස් මස්තුවා තකිතීගා ගොස් හලාකුවගෙන් සලාමන් නුව ගොස්සාවා මිහුන් mi namuna algon men ibrata kafude musical lavaga mashhur wagen da mi hanti be from duniyege huriha musician onna ballawa mi hunge nimundani kihinetto hagigi hingama jehe ichennama egotakan hitama vere nikameti dera gotakan e ba mi hunge nimunda kannu jehen adi kom mekas adi situr dalilu gengule mi ba mi hun egotun sunnatun genna ed dalilaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadagen viduhuga අන්සෝරිය බේකලු ලව කියා තාර්ජහ හෙදී ලව කියා තාර්ජහ හෙදී එහෙම් බුනේ බුනුමේ මීගේ සබබු මියුසික් හලාලු වේතු මියුසික් කි හලාලු චිකම මි දලීල් කුරේතෝ අලගොඬ ක හියන්නුවේ මි හගීගතු ගාව සහක වාරද ෆාවා හාදිසාය නමවස් අලගොඬ මෙන්ගේ ආදාගේ මුස්ලිමක මි රංගල කියාලා ෆිනම මීගේ මියුසික් හලාලු කම විස්නේ නැහැ tebe fulum ballawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadaagenne viduwahaki makka ge aniyawer mushrikunge kiban salamekken ekalege faana libi ema nabiy sallallahu alaihi wasallam darul islam ekam ge ikhtiyar korevi madina ge binga aleve dus eduhuga ei duniya ganna emme bodu eid eid ge munasabataki tarjhum mudda munasabat sharuhi hamatakum balafina එහෙම වෙජි ඇබේ ෆලුන් තාර ජහායරන් අලගොන් මෙන්න ඩ්‍රම්මා ගිටායා දුම් බෙරදුම් මාරිගේ හුරිහාච්ච හලාලුවගෙන් දේතෝ නුදේ අනෙක් කොළම් බල්ලවා ඇබේ ෆලුන් නුවත මදීනා ගහලු වරින් කී ලවයි කී කොබාත طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي مهم بنوي لوي رسول الله صلى الله عليه وسلم صفه الرواف සාද ෆනරාගේ හඳු තිමම්මෙන්ගේ මච්චන් අරාෆියේ සනියතුල් වදායින් තිමම්මෙන්ගේ මච්ච වාජිබගෙන් බේ එමන නබියා ශුක්‍ර අදා කරා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆනුම් වෙවි ඒ දෙවි නියමත ශුක්‍ර අදා කරම් වාජිබගෙන් බේ මීගේ බදලුගා මීගෙන් දලීලු නගාෆා හින්ගේ දෙති මයිද මේ සමාසා කරන් එවිස්සම හලාල් වේත මිහම එක්කහල දෙතිතෝ අජාබ එක්කහල මස්සල තාර ජෙස්සවි ඒගේ සවමුන් අලගොන් මෙ මිගෙන් ගොල මියුසික් හුරිහාච්චන් හලාල් වනීතෝ මිස් අරත් එක්කහල කම te miyawwaravis algon men visnadan ebuje rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadaagenne viduwahun mi hadisa in dalilu nagagen kirta qur'ana rasulage dihbara hadis raddu qura iruga kivvegento arabuima zine kurma adis baवर nubakanta halal quran dalilu nulibeni rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijra wadaagenne viduwahaki islam din furihame fa duhennu tera haruwande makka ge kalege fa nuluvi tauhida aqida ge bingalu ero islam dinu ahkam take bawa nuleve raves haram koroni rasulullah sallallahu alaihi wasallam madina wadaagenne fa ehmi mekalege fanu madina hijra korave fahum wes ashabe kalun ra haramum ge ay bawelum ge kurin rabe olun ehmi me e hadisa takun algon men rabin hudda koram vinut nukureven ehmi ma ahkam tabaweluni madina hijra korave fahum music ge masale ki wes egotan okkame mi ayata ki wes egotan win ayaten evsalega
ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಿಕಂ ಕಂಡಳಿಗೆ ಹರಾಮ್ ಕೊರೆ ಮಫಹುಗ ಮಿಕಮ ಬೆಹೆ ಗೊತ್ತು ಬಡ್ತಿ ವঈದುಗೆ ಹದೀಸ್ ಬೋಲ್ತಕ ಬಸ್ ಬೋಲ್ತ ಅವು ಮಫಹುಗ ಮಿ ಹದಾದು ಚಿಕ್ಕಮ ದಲೀಲ ನೋದಿಬೆ ದೆನ್ ಅಣಿಕೊಳು ಅಳಗೊಂಡು ಮಿಫದ ಮೀಗೆನ್ ದಲೀಲು ನಂಗವಾ ಬೇಫುಲುನ ಹಿತಾಮ ಯಾಕು ದನ್ನವಂಜೇನಿ ಮೀ ಎಗ್ಗೊತಕವ್ವೆಸ್ ಮುಹದ್ದಿಸುಂಗೆ ಅರಿಹುಗ ಹದೀಸ್ ಇಲ್ಮರಿಂಗೆ ಅರಿಹುಗ ಸಹ ಸನದುನ್ ಸಾಬಿತು ಹಾದಿಸ ಅನ್ನು ಅನ್ಸಾರಿಯ ಬೇಕಲುನ್ನೆ ತಾರಜಹ ಲವಕಿಯ ನಶೈ ನುಹದ್ದವ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹಿಜ್ರ ಕೊರೆ ವಿದುವಗ ಕಿಹಿನೆತ್ತೋ ಏಕಂ ಹೆಂ ವಾಣಿ ಮಾ ರಸೂಲು ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಲೋಯಬ್ಬ ಇಹ್ತಿರಾಮ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಹೈಬತಕಿ ಮೂಮಿನುನ್ನ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಫೆನಿಜಿಯ ತುರುತುರಾಳ ಮಡುಮಾತಿರಿವೆ ಮಡುಮೊಳಿವ ಎಫದ ಬೇಫಳೆ ಇಮಾ ನಬಿಯ ಹಿಜ್ರ ವಡಾಗನ್ನೋ ಮುಂಗಾಯರುಗ ಜಿಬ್ರೀಲ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಎಕುಗ ವಡಾಗನ್ನವ ವಹಿ ಬಾವಾಲೆ ಉಮ್ಗೆ ಇಹ್ತಿಮಾಲು ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನ ವಹಿ ಬಾವಾಲೆ ಮುಂದಿಯ ದೇತೆರೆ ಎಫದ ಮಡುಮಾತಿರಿ ಸಕೀನತು ಬಾವಾಲೆಗ್ವಾ ಹಿಂಗಮ ಜಹುಮ ಮಡುಮೊಳಿಕನ್ ಲಿಬೆ ಮುಂದಿಯ ಎಬೇಫಳುಂಗೆ ಹಿತ್ತಕಂ ಹಿಂಗಮ ಜಹುಂ ಲಿಬೆ ಮುಂದಿಯ ಎ ವಗುತುಗ ಎಬೇಫಳು ಲವಕಿಯ ತಾರಜಹ ನಶ ವವ್ವಜ್ಜ ಹಿಕಮತ್ತೋ ತಿತುಹುಮತು ಕುರಬ್ಬನಿ ಮೀ ವರಬ್ಬೋಡು ಒಳುಮೆ ಮಿಗೊತ ತಾರಜಹಿ ಕಮನ್ ನುವತ ಲವೈ ಕಿ ಕಮ ಸಾಬಿತು ವಣಿ ಯಹೂದಿಂಗೆ ಕುಡಕುದಿ ದೆ ಯಹೂದಿ ದೀನಕಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ದೀನುಗವೆಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ದೀನುಗ ದಲೀಲಕ ಯಹೂದಿಂ ಫುದೆನ್ಯ ಇಸ್ರೇಲು ಎತ್ತಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿನುಗ ಎಮ್ಮೆ ಬೋಡು ಫಿಗುಹುವೆರಿಗಾವ್ ಬೇನು ಕಮೆ ಹಲಾಲ್ ಕುರഞ്ഞ ಕುರಮ್ಮಿನು ಕುರഞ്ഞನು ಕುರಮ್ಮಿ ದೆಮ್ವೆಸ್ ಹಮ ಮಿಫದ ಎವ್ವೆಸ್ ಗೊತೆಫ್ ಹೊತೆನ್ನು ಬಲ ತಾಕುನು ಜೆಹೆಗೆ ಗೊತ್ತ ಮ್ಯೂಸಿಕಕ್ಕೆ ಹಲಾಲ್ ವೆಚ್ಚೆ ಕಮಂ ಹೆದು ಮಟ್ಟಕ ವರಗಿನ ಮಿಹು ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರಮುಂದೆ ಇಲ್ಮಿ ಹಮತಕ ಗವಾಯದ ಮುಳಿನ್ ಖಿಲಾಫ್ ಎನ್ನಮ ಸಹ ಹದೀಸ್ ವೆಸ್ ಮಿಮಿಹುಂ ಗೆಂಗುಳೆ ಸಹ ಹದೀಸುಂ ವೆಸ್ ದಲೀಲ್ ಇಸ್ತಿದ್ಲಾಲ್ ಕುರೆ ಎಗೊತುಂ ಎಮ್ಮೆ ಮಶ್ಹೂರ್ ಹದೀಸಕಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹಜ್ಜುಗ ಒಳುವಣಿಕೋ ಮಿನಾಗೆ ದೋಸ್ತಗುವೆ ತೆರೆನ್ ದುವಹಿಕ್ಕ ಇಂಗ್ವಡಾಗ ನೋನ್ ಫದಂ ಈದು ಅದುಹಾ ಈದುಗ ಅಯ್ಯಾಮ್ ತಶ್ರೀಕ್ ತಿಂದುಹಾಕಿ ಮೂಮಿನು ಉಫಾಕೊ ಮಜಾಕೊ ಕ್ಯಾ ಹೆದುಂ ಹುದ್ದ ತಿಂದುವಸ್ ಈದುಗ ಮಿ ಮುನಾಸಬತುಗೆ ದುವಸ್ತಗುವೆ ತೆರೆನ್ ದುವಹಿಗ್ಗ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ವಿದಾಳುವನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ತಿಮಂ ಕಮನಾಗೆ ಫೇಲಿಗೆ ವದೆ ವಡಾಗನ್ನವಾಫಿ ಎವಗುತುಗ ತಿಮಂ ಕಮನಾಗೆ ಅರಿಹುಗ ಅನ್ಸಾರಿಂಗೆ ದೆಕ್ಕುದಿಂ ಹಂಗೇತೋ ಅನ್ಸಾರಿಯ ಬೇಕಲುಂಗೆ ದೆಕ್ಕುದಿಂ ಮಿನ್ ಜವಾರಿಲ್ ಅನ್ಸಾರಿಯ ಬೇಕಲುಂಗೆ ದೆಕ್ಕುದಿಂ ತದುಫಾನಿ ವತದುರಿಬಾನ್ ವತುಗನ್ನಿಯಾನಿ ಬಿಖಿನಾಯ್ ಅಲ್ ಅನ್ಸಾರಿ ಯೌಮ ಬುಆಸ್ ಮಿದಾಳುವನಿ ಮಿ ದೆಕ್ಕುದಿಂ ತಾರಜಹಮುಂ ಲವಕಿಯಮುಂ ಗೆಂದಿಯೇ ತಾರಜಹ ಲವಕಿಯಮುಂ ಎಂದವನಿ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಇನ್ನವಾಗೆ ಕುಂಕಲ್ ಲವೆತ್ತೋಕಿ ಮಾ ತಕಾವಲತ್ ಬಿಹಿಲ್ ಅನ್ಸಾರು ಯೌಮ ಬುಆಸ್ ಬುಆಸ್ಗೆ ಹಂಗುರಾಮಾಗೆ ದುವಹುಗ ಎಕುದಿಂಗೆ ಕಾಬಫಾಂಗ್ ಅನ್ಸಾರಿಯ ಬೇಕಲು ಹಂಗುರಾಮಾಗೆ ಮಾದಾನುಗ ಹಿವ್ವರುಗದ ಕುರ್ಮ ಜೋಶ್ಗೆ ನಾವು ಮಟ್ಟಕ ಕಿಯಾ ಒಳುನುಳೆಂತಕುಳ್ ಲೆಮೆ ಅದಿಯಾಗುಗ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ವಿದಾಳುವನಿ ವಲೈಸತಾ ಬಿಮುಗನ್ನಿಯತೈನ್ ಮಿಗಿದೆ ಲವಕಿಯುನ್ ತೆರಿನ ನೋಣೆ ಕೂಡ ದೆಕುದಿ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ವೆಸ್ ತುಪ್ಪುಳು ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ವದೆ ವಡಾಗೆನ್ನೆ ಗೊತ್ತಾ ಮಿಕಮ ಅಳಾವೆಸ್ ನುಲವ್ವ ತಮ್ಮತೀಗ ಶೋಯ ವಡಾಗೆನ್ನೆವಿ ಅದೇ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ರಿದಾಕೊಳು ಇಸ್ತರಿ ಫುಳ ಹಾಕುಗ ಮೂಣು ಫುಳ ಹಾಕು ಅಳುವ್ವಾಗೆ ಒಣ್ಣೆವಿ ಅಣೆ ಫರಾತಂಗೆ ಬುರಿ ವಡಾಗೆ ಎಕುದಿಂ ತಾರಜಹ ಲವಕಿಯ ಮುಂಗೆಂದೆ ಕುಲ್ಯಕ ವದೆ ವಡಾಗೆನ್ನೆವಿ ಅಬೂ ಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ಆಯಿಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾಗೆ ಬಪ್ಪಾಫಳು ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಖಲೀಫಾ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗ ನಬಿಯ ಫಹುಗ ಮಿದುನಿಯ ಮತಿಗ ಹುರಿ ಎಮ್ಮೆ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಇನ್ಸಾನ ಅಬೂ ಬಕರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಕಿನ ತೊಕಂತ ಕುರೆವೆವಿ ವಿದಾಳುವಿ ಅಮಜಾಮೀರು ಶೈತಾನಿ ಫಿ ಬೈತಿ ರಸೂಲಿಲ್ಲಾಹ್ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ರಸೂಲಾಗೆ ಗಂಡುವರುಗ ಶೈತಾನಾಗೆ ಮಿಜ್ಮಾರು ಹಯ್ಯೆ ಮಿಫದವಾಗು ತೆಗ್ಗಾವೆಸ್ ಇಂಕಾರ್ ಕುರೆವೆ ಹರುಕಶ್ಗೊಂಗ್ ಇಂಕಾರ್ ಕುರೆ ದೆಫಾರು ಮತಿ ಮಿಹಿಂ ವಿದಾಳುವಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹೆದ್ದೆವಿ ಗೊತ್ತಕಿ ವಗುತು ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಇಸ್ತರಿ ಫುಳುಗ ಮೂಣು ಫುಳುಗ ಅಳುಬಾ ಫರಿದ ಕಶ್ವ ಕುರವ್ವ ವಿದಾಳುವಿ ಬಸ್ ಫುಳಕಿ ದಾಹುಮಾ ಯಾ ಅಬಾ ಬಕರ್ ಫಇನ್ನ ಲಿಕುಲ್ಲಿ ಕೌಮಿನ್ ಈದನ್ ವಹಾದಾ ಈದುನಾ ಏ ಅಬೂ ಬಕರೆ ಎ ದೆಕುದಿನ್ನ ಅಳಾನುದಾಶ ಕೊಮ್ಮೆ ಬಯಕವ್ವೆಸ್ ಈದೆಂಗ್ ಆದೆ ಮೀ ತಿಮಮ್ಮೆಂಗೆ ಈದು ದುವಹೆ ಮಿಹಿಸಾಬುನ್ ನಿಮುಣಿ ಮಸ್ಸಲ್ ಕುಡ ದೆಕುದಿ ಲವಕೀಮ ಹುರಿಹ ಜಿನ್ಸೆಗ್ಗೆ
huriha umurigge khasago dejinsun evvegen lavakiya neshumat dalilu kureto tara music uge echi geteren emme lui en saman emme lui en ale tara e tara jahima ege badaluga music ge huriha ecche huddakama dalilu kureto Eid duwahuga kurawunu kamevvima muli aharuge huriha duwahakan huriha reyakan huriha wagutaka hafta feshman hafta nimmuma mas feruma mas nimmuma huriha kamakavis dalilu kureto music kule adi ekudinge kaaba fange hanguramaga ebe fulunge hivvaru gadakama famvaru hurivaru ebe fulunge baaru gadakan dekku mattaka ebe fulun kiya fahuri akhlaqa sulukuge riti lava ekima tiebe fulun miyadu adu ime mummida algonu men miyadu adu ime mummida fasiq fajir nuba kantattaka gwale ve lava ve sudda veto Allah gandibuna mi hadisun lavaya music halal kuraka lavaya music ei rangalu echekkamuga hadaka bodati ilmu warintake PhD intake beenmennu eha macca nukivies mi hadise kiyafa nuniya komme hadise kiyafa qul huwallahu ahad kiyafa music halal es bunevidan kikuran to eha boda kiyawani miha boda olwadima olwadaka haqqu bahe bunane nama tedu bahe bunane nama wallahi anikka sallahu gandi bunam bodati ilmu warin beenu wennuwe mi hadisun dalilu nakakash rangalu mane nagakash algona ma kashwarun ige algon menge maswerinna algon menge danduwerinna adives miule aadaage masakke kura mihun ammu muslimeka mi hadis reet ko kiya difa mi hadisun dalilu negeni kon kamakatto bune fimun hama aadaage muslimako bunane tigen dalilu libe eid duwahuga lavakiyan rangalu lavakiyan tigen dalilu libe eid duwahuga tarjahan tigen dalilu libe kudakudin eid duwahuga tarjah lavakiyalumaki masale nunkan minun ecche miyakun nuvis anekkolu Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu basfulu kobato tara miha kuda music uge ade ivvimas ekalege faana vidalwani mazamiru shaytanage dummariye shaytanage ber dummariye halal wegen waichenun hudda wegen waichenun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge wajibe sahabiyaka oliwadagen nubako dini masalegga amalu kuravijja nota fatwa devijja ekan islah kuravwa ekan rangalu kodde ema nabiyya huddawege nuwe efada halatuga olwalume nuwata bayan kon nudinume ehmbima Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu tarajahun ei shaytanage mizmarukama ei haram echekkaman ishara kuravwa efada harukashi basfule vidalu wima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engiwada nugennevito na'udhu billahi Abu Bakr radiyallahu anhu vidalwa Abu Bakr ti mulin halal kamike ti okay barabare kivegento Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ehm vidalu nowuni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kivegento Abu Bakr Siddiq ge kalima inkar nukurevevi ekale faanuge wajiben ei halal wechen nama halal kamen nama e Abu Bakr eti heduni goheke musical aveki konta ma bodavs halal wechke timan kale faanu ganduwaru gogen Aisha radhadana music group ta genas ke mida me kulaninu e kale faanu penota nugannawa toy mihin hadis wol kiveto nukurevvi la ilaha illa Allah dina kives kule echedetta hitakannara mi hisaban insanu hunga danek ya khilafa mi hadithaki Aisha radhiyallahu anha ge mi hadithaki safuko sarihakum algon menge hujjataka algon menge hadith to ge listan itur kollanje he hadith ei mi hadithun hamekani mi hadith fude musica laveki haram chekkam dunia musica ki haram chekkam mi hadith fude kongota kunto ei mi hadisu ngara soriha ko algon men ngeni ashabu bekalunge terega mashhur kame evves ulume shakke waswa hennati ashabu bekalun i'tiqad kurwa i'tiqadi ma rasula garun ebefulun ilmu ngeni wadagen tibbevi goen ei ebefulun libi wadagen na fa tarbiyaten ei music ki haram echekka emme kudamin tare ki ves shaytanage mizmarekka ehmi me yasluga hippawa
ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ನಿಧಿ ಕುರವ್ವಾ ಫೈಕ್ಕಮಂ ಹೀ ಕುರವ್ವಾ ಅಬೂ ಬಕ್ರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಎ ಮಾ ನಬಿಯಾಗೆ ಫರಾತು ಎ ಮುಂಕರಾತೆ ವೀಮಾ ಏಕಂ ಮನಾ ಕುರು ಮಟ್ಟಕ ತಿದು ವಡಾಗಿನಿ ಏಯ್ ಹಕೀಗತು ಗಾಸ್ ಮುಂಕರಾತಕ ವಾತಿವೆ ಮನಾ ಕುರೆವೆವಿ ಅದಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಬೂ ಬಕ್ರ್ ಸಿದ್ದೀಕ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಹರುಕರಿ ಬೈ ವಿದಾಳು ನೋಯೆ ಅದಕ್ಕೆ එකලේක පාන විදාළුවා ෆද අබූ බක්ර් සිද්දීක් ති හිප්පෙවි අස්ලු ඒ මිස්මාර් ෂයිතානුගේ මිස්මාරේ ඒ රංගලේ තිගර රංගලේ එහෙන් නමවෙස් අබූ බක්ර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු අන්හු කුක්කුරවුනි කොන්කමෙක්ගතු එබේ ෆලා එංගි වඩා ගන්නවා ෆනෙති මියුසිකුගේ තෙරෙන් තාරයකි ඊදු දුව හොගා ජෙහුන් උද්දයිච්චෙක්ක මි අස්ලු හරාමෙච්ච එහෙන් නමවෙස් ضرورة حاجتك بلا مسلمونගේ උෆලා මජල දෙයිදු දෙදුවහුගා අදි කෑවෙනිගේ හෆ්ලායා මිතින් මකාමුගා තාරජහුමකි හුද්දකම මි හදීසුන් ඉස්තිද්ලාල් කරවවා උම්මතුගේ බොඩ තිල්ම විදාලවනි එවෙ සුද්දයි කුඩකු දින්නහ බොඩ සිංගා ෆිරිහනුන් තාරජහම් ෆරීමා වජිදුවද මොයවේ වානේ කුඩකු දින් කුරියස් රංගලුවාන යකුදින් ගේ තෙරේගා කුළුම නූනියා ඊද දුහගා නාටෝ ජහලා hen තාර හිපෑග නුකුමේ තාර ජහලා රංගලු ලවයිචි කියාලුමකි මස්සලේ නු උෆා කොල්ලා මජා කොල්ලා හදන් ජෙහෙන් මිගොතන් ඉස්ලාම් දීනුගේ ඉල්මු වරින් මි හදීසුම් දලීල් ඉස්තිද්ලාල් කරවවා මාන නංගවා ෆවනි මිකි අලුගොන් මං අමිල්ල නගා ෆවා එච්චවස් නු එකම ආදායක මුස්ලිම කවස් මි මාන වරෆසි හැම් විස්නේන hen අලුගොන් හීවනි එගොතුම් algon kuriyas bayan kuri shafi mazhab ge bodu ilmu rikam gawa abu tayyib al imam at-tabari rahimahullah vidalwani hadha al hadith hujjatuna ballawa aisha radhiyallahu anha ge hadith mi hadithati mammenge hujjataki musicki haram ichkama ehni لان ابا بكر رضي الله عنه سمى ذلك مزمور الشيطان ابو بكر الصديق رضي الله عنه ede kudin e jahamundiya thareya dimalan ei shaytanaga mizmarkum ge vidalwech ehmbima आयशा रदियल्लाहु अन्हा गे अरिहुम वेस एकमना बोडुए बालिगो वडा गतुमा हमय बालिगो वडा गने फहु साबितु एगम बनी लवया म्यूजिकन इनकार कुरवाक खासको म्यूजिकन इनकार कुरवा एहम वीमा मी विदालवनी मी हदीसुन साबितु वे ए कुड दे कुदिनकमा अदि एवगुतुगा आयशा रदियल्लाहु अन्हा की वेस बुलुग गे उमरा बालिग गे उमरा नुफोरा कुड कुज्जके एहम वीमा एकुदिन एकम कुरन efada duwa hegga hudda dinuma ki emmera gol kameke hame got shaykh al islam ibn taymiyyah rahimahullah mi hadithum mi mana nanga febe hama efada al imam ibn qayyim rahimahullah mi hadithum hama mi mana nanga febe adi hafiz ibn hajar rahimahullah mi hadithum hama mi mana nanga febe dalwani mi hadithum dalil kure ashab be kalunge terega muqarrar wafa ijma wafa be fulun im huriha be kalun denwada gannawa asle e huriha be fulun gatuga suwalen masale ke म्यूजिक के हराम इच्छकम ए असलुगे मच्च बिना करे अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु तारज मना करे ए नमस अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंगवा देवी दस्को देवी इच्छकी ईदुगे उफलकी शरीयतुन उफाकुरन दिव्वा वें हुद्दे के हिंबी में वगतुगा तारज हम हुद्दे हम इफदा कावनी के मुनासबतुगा तारज हम हुद्दा मरहबा के दवकी हम हुद्दा एकमगु म्यूजिका एकुगा म्यूजिक के एव्वेस अडल्लागे लवकी उमकी हुद्द कमेन नूं एबे फुलुंगे गातु म्यूजिक एम्मे कुडमिन वरवस आम हुरिया हालतिगा हराम वेगेम वाकम असहाबे कनु इत्तिफाक वडा गन्නවා उम्मतुगे हतरो इमामुन विदाळुवे එකන් වරස් සොරිහ කොන් අලගොන් මෙන්නගේ බොයිගේ අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න් උමර් රදියල්ලාහු අන්හු ගේ අරිහුම් සහක් සනදුන් සාබිතු වෙගෙන් වා හදීසේ අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න් උමර් රදියල්ලාහු අන්හු ebe fulage miniwan kuri ale kamgawa nafi' radiyallahu anhu islam dinuko bodu ilmu wari tabi bekale vidaloni timan kale fan umar abdullah ibn umar radiyallahu anhu ko ek duhoga nukume wadagen daniko bakari hinhappan ule mi hekke onef fume adu kamfatu ga jehni onef fume ruga kiyane adu tiebe fulnaves ingi wadagen nawana ei algon men tumun fumelun kahala aadaage waran aadaage simple ade ekamako e adu abdullah ibn umar radhiyallahu kamfatu ga jehuma ekuga de kamfata ingili jesse kamfe bandu koreve wagutun eda dura datur fette ingam fettevi edi agotu savari ga innevi wada gannam gos nafiya vidalwani adu ive heye aike buni manikkas dura egotak gos miharu ade nive ishara korevima kamfatun annatta walwa fa vidalu ikiketo
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع زمارة راع فصنع مثل هذا ما النبي صلى الله عليه وسلم قالوا تمن كذا فان هو مهين هنونيكو نافيتي هنبي قط تمن رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا وحتى يكليك فان أبس بكري هن أباميه قدروا هم ولا ميهكو أنفهمي أدو إيجين ميقط شهد الله أكبر بل سيد الكونين رحمة للعالمين ألقن من لبوة نبيا إسلام دينه حجة كم جاوا نبي صلى الله عليه وسلم ميوزيكو جم كودا من ورا مدو عمل كربا وريها مسلمون أسوة حسنة كي إبيفلا ألقن من نمونا كي ما رسول صلى الله عليه وسلم إيه نمونا خلاف كم ميها كبنيا سميها كي دوري ميها كي باطلوه واه كدكامي هم ما بلوا ما رسول صلى الله عليه وسلم إمام وداعين به فلا تبا وداعين صحابين عملوا كريفك عبد الله بن عمر يقولون عملوا كربا فهم بدارون هم ما ميوزيكوجي إمم كودا مينورون أنه فمي أدوس أي هودا إتش نون كان كنداليكن صريحة كو بيان كو دفن أنا كاس ميوزيك حلال كرامي هنا ميجن دليل اللي بدان أي كيرت رسولا كم فتا إنجلي فول جسوي روجا عبد الله بن عمر كامور نكربا كم فتا إنجلي جهاك هم بما ميوزيك هودا هم إيجوتا عبد الله بن عمر رضي الله عنه كم فتا إنجلي فول جسوا كم فتا بندو كربي روجا نافع رحمه الله وكان عمر نكربا ده كم فتا إنجلي جسوا هم بما هودا مي وربود علوم كبدان تيجي ألقونه يبونه ميوزيك نوتا لوا نوتا هدنوم واهكاي إتشي إنسانك اختيارا نودا أدو إيوما كفافين نو هم معري بهوغا سماع أدو إيوما استماع كنودا أدو إيوما مي تفاتو دمانه لويا ميوزيكا مدو مولين بس باردو فاواني كنودا أدوها ميها كستوغا أدوهم منا كوري فاواني දෙකම් ෆෙන් ඉන්නනි බේරන් හැමි මඩු ඉවෙන අනෙක් කොළුන් මියුසිකා මි හරාම් අඩුතන් එහා මදු zamaanega ඇබේ ෆලුන එහෙන් උලව්වාෆ ෆහරික් ගාඩු යුනිව කම්ෆත ඉංග්‍රීසි ජහම් වරෆසි හැවදාන් එකමකෝ මා රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එන් ගොඩාගන්නවා මුස්තක්බල්ග අන්නානේ අල්ලාහ් දෙවවර ખબર තකුන් ෆිතුන වෙරි වානේ වරු එහෙම මි zamaanu අලගොන් මෙන්න මියුසිකා ලවාගේ අඩු ඉවුම කීවස් හරාම් කමෙන්නම කීනත අලගොන් මෙන් දිරිඋලේ මි බිම්මච්චකුණු උලෙවෙන් මියහු දක්වා වාහකේ සැඩෙන් නීවෙන් අබදු දෙකම තෙංගිලි ජහ නුනිච්ච ජහ ගලගොන් මෙති බින්චේ ඒ මිබුනෙන් හුරිහා තනෙග්ග මියුසික් ආමයි ෆමෙති එහෙම බීමා මියුසික් තනෙග ජහ ෆහුරි අල්ගොන් මෙන් දනි අල්ගොන් මෙන් කාරකන් අරණියගේ ජහ ෆහුරි ගේ කවන්නනි එතා ජහ ෆහුරි රෙස්ටොරන්ට් එක දනි එතා ජහ ෆහුරි හුරිහා තාක් මියුසික් එහෙම වෙජ්ජී අල්ගොන් මෙන් ෆාෆවරි නුවාන එමිහුන් ජහ මියුසික්ෙන් අල්ගොන් මෙන් අඩු ඉවිගන්නේ එහෙන් නමොස් මියුසිකා වී වරකුන් දුරුහෙලි වෙවේතෝ බලන්ජේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අමල් කුරේ විෆදා අලගොන් මෙන් මි කුරන්දා කන්ත කුරන් එදා තනුගා මියුසික් හොරෆා එබේනුන් එහෙන්තාකම් ෆුදේ මියුසික් නෙත්තනේ එහෙම විජේ තන දිහුම් වාජිබෝගෙන් මේ මුස්ලිමුන් ගමච්ච එහා නොරක්කා නුබා ෆිතුන වෙරිච්චමි එහෙම වීම රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ නමූනා ලකද් කාන ලකුම් ෆී රසූලිල්ලාහි උස්වතුන් හසන අලගොන් මෙන් ගේ මච්ච ලාසිම් වෙගෙන් වේ එ නමූනා ගා හිෆුන් එයි මියුසික් ගේ කුඩා මින් වර විසකලේගේ ෆාන හුද්දනු කුරබ්බා එහෙම වීම මි සමානුගේ ප්‍රොෆෙසරුන්නා බොඩති ඩොක්ටරුන් නාස් අලගොන් මෙන්න මිකාලා ඉච්චේගා මිහින් ඉච්ච බුඤ්ඤස් මුස්ලිමුන් හාස්වා කනුවාන මෑ රසූලාගේ නමූනා කුරුති ෆෙන්නන් හුට්ටා එමෙ නමූනා ඛිලාෆ බුනා කොම්මෙච්ච දොගු කුරීම ඒ තෙදුමක් කන් ශක්කන්නේ එහෙම වීම අලගොන් මෙන් හිඟා කුරිය දායරුගා මි මස්සලාගා විස්නාදංගේ බොජේ අස්හාබේකල් රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අස්හාබේකල්නා උම්මතුගේ ඉල්මු වරින් මියුසික් අඩුතකා මිහා නෆරතුවේ වඩාගෙන වායරුගා මිහා බඩු මුන්කරාත් එක්කම විදාල වායරුගා අලගොන් මෙන් මිසමානුගා අලගොන් මෙන් වහරාගෙන වේවා තෆාතු මියුසික්ගේ හාල හොන්නානගොයි ඔනෙක්ගේ අඩු හුද්දකම රසූලාන් දෙකි වඩා නුගන්නෙවි එහෙම වෙජියා අලගොන් මෙන් මියදු මිෆෙන්න මියුසික්ගේ එකී බාවත රොක් ඇන් රෝල් මිහුන් හමෑන් නට්ටාගෙන් ගොස් අබදු රොක් වේෆා මිතිවෙනි අබදු රොක් වේෆා මගුමති ගස් රොක් වේෆා ගේතරේ ගස් රොක් වේෆා තනේ දොරෙන් නේගේ කියා නුකියාෙන් අඩු සාෆනුවා වර අලගොන් මෙන්ගේ එතම් මිතාග මියුසිකා එචේ හැමුන් එද එබදේ ඒගේ ජවාබුගා කොම්මෙ කමෙන් වෙස් හදු ෆනලා දියාම නුබෑවාන එහෙම වීම හදු ෆනලා උදඤ්ඤා හුද්දවාන එහෙම මියුසික කී සුද්දෙච්
kun irakuto miti haddufanala dani classical music um fashagen blues un jazz un rock and roll gami har algon me oleni muli washagen algon me washagen music ala ebe fulunna mizamanu gami music adu vichiya ebe fulun kihinetto haddawan kumfada bas puletto gennawan mi man nabiyya lobu sahabinge mawqifa manhaj huriga ehmi ma algon men naseha libigannan je salafus salihunge amala ebe fulunge bastaku egotun tiyabe fulunna adives ituru riwayat algon mi gennastani mi adu em foga tiyam be fulaka algon yaqin sarrege min waru shakkin ninane music ki sahabinna tabi be kalunna salafunge arihuga munkaratik khulafa ar-rashidin ge terege himene fasbana khalifa ekkaman ilmu warin gunubwa umar ibn abd aziz rahimahullah ilmu wari taqwa wari salih ma be fule mul islami ummatan ema be fulaga adul wari kama insaf wari kamge rangalu asar wani kuffa salafunge ma be fula vidal wani umar ibn abd aziz rahimahullah ge haya puluga ebe fulaga wari kamuga komme wes rashigge gawanarak nuwata ei atolu weri nuwata katibe kada mihaku umar ibn walid kiya mihe lava kiya music ge kulivar feshi fittevima wagutun city fula liwa vidal wani wa idharuka al ma'azif bid'atun fil islam ولقد هممت أن أبعث إليك من يجز جمتك جمة سوء دناره كليتي فشايك مولي ميوزيكو كي كنتك غنكيتي اسلام دينو كبدعيك حرام كم تيمن كليك فانو غستو كربا فيمه كليك بولو استريغدو افرادا ايتي بريكولانه ميهكو كليك غاتا فنو الله اكبر سلف الصالح غاتوغا لوكيا ميوزيكو كولي ميهون نوته حلال كمغا بنا ميهون نكي يبس حالغا ايبا ميهون تعريف كريبي باينو اديكي اي تعزير كون ادب دينجه باي evorge no ba amale mi ehinkamu algon menge halakuege mida jiluge macchen hitama kurayru isnanche algon menge kudi darin la darin ekudin preschoolum feshigen nursery feshigen ekudin bodetiyomun ennani musica lavage terega ekudin nan abudu eskomme stone daskoddi nashane goista daskoddi couple dance kuran daskoddeni unaganumati dance kurane goittan ekudin raawadi abudu ekudin musica lavage terega tarbiyat kuramun gos bodeti kurima waamviga miedu algon menna mioti fenifa bima miedu algon men mi dalilu taka sharwi aslu taka bala algon men inge algon menge darinna algon menge jilu ta tarbiyat koran jeheni wes lavaya musica ruliaragot musica ki haram echkama ei kogge nuwane kamekkamasha ei nafrat koran jehe echkamga kudakudin tarbiyat ko kudin bune denje ei ebbe salega harukash kamen nu haddu fanala diumen nu egotaki mi algon men as listu hadagen kiya eche taken nu tebe fulun ballawa salafus salihunge amalu fula ha megotan umar ibn abd aziz rahimahullah garihum sah sanadun riwayagen ve ekalege faanunge darin tarbiyat kurwa murabbiya ilmu wariyaya liu amru kurwani ليكن أول ما يعتقدون من أدبك بغض الملاهي التي بدوها من الشيطان وعاقبتها سخط الرحمن vidalwani dannashe kalege ta'lima tarbiyatun timannage darinna emme fortama ekudin i'tiqad ko ekudin daswan jehe echkamuga hadare music de keruliyo Allahu akbar mi salafunge fikr ebe fulon din ungeni wadagen daskur wafa wa goi music ameduga ebe fulon deke wadaganna wa vidalwani murabbiya liwani kale dannashe kale tide ta'lima tarbiyatun timannage darin emme fortama i'tiqad kura kantattawge terega hadashe music de keruliya ehni ege feshum wani shaytanage kibanne ege nimumuga wani rahman wanta Allahuge kofae miwaruge nuba ecche ehmi ma ekama kom mehem dur heli wange beje Warboda maaf korawati lasse wada ganna wanya evs beflaka majbure nu eha ginairu eha bodu taklifen ufullawaka ehin namais mawduga adiyes waram muhimmu denu kutaye baki ebay ehim alugando mitanu belum nuwata alugando amille faabani
bikan nimma inshallah misabun algon menan engijje lavaya music ki nuwata evve shakken negotuga music ki islam dinuga haram echik kirta qur'an ga ayata rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge etabbawaru hadis fultake adi ashabe kalunge etabbawaru bas fultake tabi bekalunna tabi tabiina ummatuge mashhur badati muhaddithuna fiqh wari imamunge ittifaqa ekuga music ki haram echik ehna suwalu feden jehe musica nula lavaki danato musica nula lavaki huddato mi suwaluge jawabuga islam deenuge ilmu warin vidalwani musica nula lava vejjiya mulin haramike nubuneven hame fadan mulin halalike vesnu buneven adikiye lavage zata balafa yan hukume koreven ehni lavaki ammuko lembaatu tagge macca ekulevegen wawa hakatake ege terega tafatu baawatuge tafatu wattaruge lavave egotun algonu men divihi bawgaves lavay bunefim ammukom mi visnani hinge deti mayde me samasa kuran kala mi ishgi lobige lava ekamaku ege terega him baawatakegge lavavesbe egotun madaha divihi bahum madaha bunefim ege maane ki kommes heo kalimai Allah rasulage taarif gabuneve rangalu lavay netumuge tere mi alam ka kuta hada neruvi fatruwa mi bintan udta bina korevi war riti madhe war riti lavay hame gota banjara wara ambaya tafat wattaruge lavave hemima arabi bahum ves al ghinaye mi buneve kalima beenun koreve nuba lavay ves rangalu lavay ves hemima islam dinuge ilmu warin vidalwani mige zata balafa dene ei hudda ichto nuniya haram ichto hukum quran egotun lavayki lavaya lema meduga ege nuba mingando nuwata nuba baawen Allah subhanahu wa taala haram korava fawakan algon menan ige ei Allah subhanahu wa taala lavaya lemugen baawatta kam mulin ta'rif kurava kanwe adikiyen e warabbodu zammen ya idikola ege nubakam bayan kurava fa gohri egotun lemverinnaki magfur difawa baikkamasha emihunnaki nukura kanta takiya baikkamara fonikanda doguhada baikkama kirte qur'anu gangwa febe ege tereng istisnawegen wa baiki taqwa veri iman vi solihu alunne hembima eben nuba lema ege tereng istisnawa rangalu lembes egotun rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithul qur'an fani inna min ash-shi'ri hikmah lemga terega ve hikmat teri lenta igmane ki rangalu wattareke rangalu echke adiketo ema nabiya sallallahu alaihi wasallam ashabe kalunge terega uluvi mashhur moleti rangalu lenkiya rangalu lemveri uluvi egotun hasan bin sabit radhiyallahu anhu kala abdullah bin rawaha radhiyallahu anhu kala waragina lemveri uluvi ما النبي صلى الله عليه وسلم علمورينge استعمال قروا في بحر اسلام دين النصر دين متكا حق بس ميهن ايو متكا مشركون حجوجه متكا اسلامي امه بار ديو متكا رنگلو كلمتك لنتن بحري بينم قروا ايغوت ما النبي صلى الله عليه وسلم باي فهر عبد الله بن رواحه فدا باي اصحاب بيكلونge لين نغول قروا في بحري كم مسورك انما اسم رسول الله كلم برينو ادي ekadege faana lem vidalun ekashige mesnuwe wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lah ema nabiyya timan allah lem daskon nodeme ade ekadege faana ekashige mesnuwe e ogore ma mativeri ma men echeme nabiyya allah subhanahu wa taala devevi ei ilahi wahi kirte qur'ana ema nabiyya ga sunne fasahat tarikama balagha tarikam enkamu ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam sual kuraifawe lema behegotun len kiuma len heduma mi masala sual kurane ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadithul qur'ani هو كلام فحسنه حسن وقبيحه قبيح اي باهك اي كلامك اي رنگلو چي رنگل نوبا چي نوبا اهم بما سيدة عائشة رضي الله عنها يا سؤال كرو مسويدا فواني خذ بالحسن ودع القبيح لمو ترين رنگلو اچي اختيار كراشه نوبا اچي دو كلاشه اهم بما مي حساب الگون مننا ور صريح كو انگيج لمو تريگا مي دبا وبه اي ترين رنگلو اچكي هدا اچكا عبد الله بن حارث رحمه الله ودالوني
උසාමා බින් සයිද් රදියල්ලාහු අන්හු සහාබියේ මෂහූර් සහාබියේ එකදේක ෆාන් මජ්ලිහෙග්ගා එෆ්ෆා මච්චන් අනිෆා එල්ලවාගේ නසබ විදාලෝ මුන් ගෙන්දියයි නසබකි අරබින් ගේ ලවතෝගේ තෙරෙන් බාවතේ ඒ අලගොනම කියා මදහ ගොතර රංගල වෙච්ච හේ කුලෙවිගෙන් බා ලවාගේ වත්තරේ හැම එහෙmme අදිස් අසහාබේ කලුන්ගේ තෙරෙන් වරගින බේෆලොන් ලෙම් විදාලෝ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ හාදිරුගේ මියමල් කොන් උළුණු ඒ එවස් මස්සලේ නෙක්කම එහෙම් වීම ලා මියුසිකා නුලා මියුසික් අර්ථක නුලා ලව කියුමකි රංගලු ලව බයි මුනාසබත්තක ගුලිගෙන් බයි කංකමුගා ෆෑදා හොරගේ ගොත බේනු කුර්මකි හුද්දකම එගොතුන් ස්වර්ගය නරකයේ වාහකයන් හඳුමකොද්දේ මරුමතින් හඳුමකොද්දේ අදිවෙස් සුලූකා අදබ දස්කොද්දේ ඉන්සානුන් තර්බියත රංගලු කංකම ගෙන්න අලුකම ජෝෂ් ගෙනස් දේ කාලා රංගලු ලෙන්තකා චි ඉස්තිමාල කුර්මකි රංගලු කම හැම එයා විදිගෙන් ඉස්ලාම් දීනුගේ තර්බියත තාලීමා ඛිලාෆුවා ෆාහිෂ් කන්දතක නුබා කන්දතක ගෝවාලෙවේ අංහින් කුදින් ෆෙනුනීමා අසර් කුරා වාහකය එමිහුන්ගේ ගාත ගොස්ගෙන් කුරෙවේ නුබා කන්දතවගේ වාහකතක දෙජින්සු එව්වෙගෙන් කුරා ගෝස් කන්දතකුන් ලිබේ ලස්සතුගේ නුබා වාහකත බයන් කුරෙවේ ලෙන්තක ලවතකි ඛණ්ඩ ඇලිගෙන් හරාන් කමුගා මුලි ඉස්ලාම් දීනුගේ දෙයින් වරිගේ දෙතරගා ඛිලාෆ් නුවාවර්ගේ ඉත්තිෆාක් මස්සලේ එහෙම්බීම අල්ගොන් මෙන්ගේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ සුන්නත බලාලායර් වරස් සරීහකෝ ඉංගේ එබේෆලුන් ලෙම් විදාලව ලව කිව්වා හෙද්දෙවි මියුසිකා නුදා එහෙන් නමෝ ෂර්තකි මියුසිකා නුදා ලව කිවුම් වෙස් වෙගෙන් නොවාන ඉන්සානුගේ මුරුවත මුස්ලිමුන්ගේ මුරුවත මුස්ලිමුන්ගේ මෑක්කම අඛලාගුම් බේරුවා වෙගෙන් දාම් වාන කමක එක නොවාන වජිදුවද මීහා රොකුවා හිසාබ ගොස්කෙන එහෙන් වෙජ්ජී අය හරාම් බල්ලවා आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के अरिहुं रिवायत वे उम्म अलक़मा नमक किया बेकम बलको विदालवनी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के अखिगे बेबे नोतको बेबेगे नोतको कोएगे दरिंत के खितानु कोगें खितानु के एवगुतुगा एकुदिन्नं एगे वेना उंदगूतव्वाती वे आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा दन्नवनी लवकियान मीहको එකුදින් ෆූහි ෆිල්වාද මට්ටක ලව කියාන මිහකු ලෙම්බෙරියකු ගෙනවුන් එම්බරංගලතෝ ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා දලු ආදේ එම්මෙ ෆහුම් ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හාය එගිය වඩාගෙන නෝන ඉරුගා එකමනා ෆෙනුන මන්සරකි එමීහා ලෙන් කියමුන් නුවත ලව කියමුන් එයා එවර බෝතලුවමු රුකුවේ ෆයින්ත වගුතුම් ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා කීකේතෝ විදාලයි उफ़िन शैतानुन अख़रिजूह हुट्टादार मी शैतान के मीना गवाह गेम बेरु कुराश एवीमा म्यूजिक की यदि मीगा हद्दु फनाला फवाइच इंसान उन दुनिया आखिरत वकिनु मम्मे बप्पे दरिये वकिनु हिसाब दा कमेम्मी रंगलु लवकिया रुस हलाल लवकियस मीहा नुवाने या इवरं हरकत तकुं अफ़ा बुलिको बो तळवा हदागने ei islamuna ekashigamba islamuna hudda defawa kamenno muslimun emenge muruwat terega tibegen aadaage lawaki maki hudda kame aisha radhiyallahu anha mikan nahi kurava mana kurava fawani ehem wima al imam abul faraj ibn al jawzi rahimahullah gawara furihama wahaka koleve talbis iblis ke masala ave vidalwani lawa ei ege zata balafa yagon men halal haram nimmani egotum halal wattare ajaminge mihun ಹಜ್ಜಗ್ಗೊ ಸುಳೆಯರುಗ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಮಗುತ್ತಂ ಮತೀಗ ಕಿಯಾ ಉಳೆಳೆಂತಕಿ ಏಯಿ ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಕಿಯಾ ಎಳೆಂತಕುಗ ಎಕುಲೆಗೆ ಮಣಿ ಕಾಬತುಲ್ಲಾಹಿ ಗೆಫಳು ಸಿಫಕುಫ್ ಜಂಜಂ ಒಳಗೆ ಮ್ಯಾಕಮ ಮಕಾಮ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಗೆ ಫುರಿಹಮಕಮ ಮಿಕಹಲ ರಿವೆತಿ ವಾಹಕತ ಎಕುಲೆಗೆ ಬಾಳೆಂತಕಿ ಇಬ್ನುಲ್ ಜೌಜಿ ವಿದಾಳವಾನಿ ಮಿಬಾವತುಗೆ ಲೆಂ ಕಿಯಾ ಮಿ ಅಡುವಹ ಹೆದುಮಕಿ ಹುದ್ದಕಮಕೆ ಎಹಂ ವಿಮೈ ಎಗ್ಗೊತಕವ್ವೆಸ್ ಖಿಲಾಫೆ ಮಸಲೆ ನು ರಂಗಳು ಎಚ್ಚಿ ಕಿಯುಂ ಎಗೊತ ಹಂಗುರಾ ಮ್ಯಾಗೆ ಮ್ಯಾದಾನುಗವೆಸ್ ಹಿವ್ವರು ಲಿಬೆ ಜೋಶ್ ಲಿಬೆ ಕಾಲ ಲೆಂಕಿ ಉಮಕಿ ಹುದ್ದಕಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅಸ್ಹಾಬೆ ಕಲು එකදේක ෆානා එකුග කුරෙව්වි ಖೈಬರ್ කුරෙව්වි දතුරු හංගුරාමෑග ಖೈಬರ್ಗೆ හංගුරාමෑග ಸಲ್ಮಾ ಇಬ್ನ್ ಅಕ್ವಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವನಿ ತಿಮಮ್ಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಎಕುಗ ರೇಗಣುಗೆ ಗಡಿ ಗಣುಕು ಮೆ ವಡಾගෙන ನೆವೀಮೆ ದತುರು ಕುರಮುಂ ಗೊಸ್ ವಕಿ ಹಿಸಾಬಕು ಅಸ್ಹಾಬೆ ಕಲು ದನ್ನವಂ ಫಶಾಫಿಯೆ ಆಮಿರ್ ಇಬ್ನ್ ಅಕ್ವಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವರ ರೀತ್ ಕೊಳ್ಳೆಂ ವಿದಾಳುವ ಬೇಫುಳೆ ಕದೆಗ ಫಾನುಗೆ ಮಿ ರೀತಿ ಲೆಂತಕು ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ
ಎತಿಕೊಳಂ ಇವ್ವಾಲಂ ವಿನುಂತೋಯ್ ದತುರು ಮತೀಗ ಬರ್ಬಲಿ ಫಿಲ್ವಾಲುಮ ಹಿವ್ವರು ಆಲಾ ಕೊಲ್ಲು ಮಟ್ಟಕ ವಗುತು ಆಮಿರ್ ಇಬ್ನ್ ಅಕ್ವಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಹಿದಾ ವಿದಾಳುವಂ ಫೆಟ್ಟೆವಿ ಹಿದಾಯಕಿ ಸರೈ ಬಹುಗಳೆ ಮುಗೆ ನೂತ ಲವಾಗೆ ಬಾವತಿಂಗೆ ಇರಂಗಳು ಲವ ವರಂ ಆದಾಗೆ ರೀತಿ ರಾಗಿಗ ಕಿಯೆ ಇಚ್ಚೆ ಕೀಕೆತೋ ವಿದಾಳುವಿ ವಿದಾಳುವನಿ اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا وإن اليهود قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا وإن أرادوا فتنة أبينا الله أكبر ريتي لوين هنونتو ما نيكي كباتو أنهن كجيكي صفة كفكانو أنهن كافرين كادميهم بدلوا ما يديتري قوفي شعور تكنو رلا مستوى اتشسا نبيكن كما قوالي ويتشنو أدي كيتو ಬಲ್ಲವ ಎಬೇಫುಳನ್ ಲವ ವಿದಾಳುವಾಗುತ್ತಾ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ PhD ನಗ್ಗವ ಅಂತಿಬ್ಬವ ಎಲ್ಮೋರಿನ್ ಲವ ವಿದಾಳುಗುತ್ತಾ ಹೊರಿ ತಫಾತು ಕಂತಿ ಎಬೇಫುಳನ್ ಬಲ್ಲವ ಈ ಜಮಾನುಗೆ ತಕ್ವಾವೆರಿನ ಈ ಜಮಾನುಗೆ ದೀನ್ವೆರಿ ಎಲ್ಮೋರಿನ ಹೊರಿ ತಫಾತು ಆಮಿರ್ ಇಬ್ನ್ ಅಕ್ವಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುನೆ ಅಲ್ಲಾಹುಮ್ಮ ಹದ್ದವಾ ಬಡ್ಕರ ವಿರಸ್ ಕಲಾಕೋ ಲೌಲಾ ಅಂತ ಮಹ್ತದೈನಾ ಇಬರಸ್ ಕಲಾಂಗಳ ಮೆನ್ನ ತೆದುಮಗುನು ದಕ್ಕೆವಿನ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಿ ತೆದುಮಗು ಲಿಬಿಗೆಂ ವಾ ಬೈಕಮುಗಾನು ವೀಹೆ ವಲಾ ತಸದ್ದಕ್ನ ವಲಾ ಸಲ್ಲೈನಾ ನಮಾದುಕ ಝಕಾತ್ ದಿಹದ ಬೈಕಮುಗಾನು ವೀಹೆ ಫಅನ್ಜಿಲನ್ ಸಕೀನತನ್ ಅಲೈನಾ ತಿಮ್ಮಮ್ಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚೆ ಇಬರಸ್ ಕಲಾಂಗೆ ಅರಿಹುಂ ಇಬರಸ್ ಕಲಾಂಗೆ ಹದರತುಂ ಮಡುಮೊಳಿಕಮ ಸಕೀನತು ಬಾವಲವ್ವಾನ್ ದೇವೆ وثبت الاقدام الا قينا دشمننا بدل واحدغا علمنಗೆ فاتل ثابت ಕೊದ್ದೆವಾನ್ ದೇವೆ ಯಹೂದಿನ್ ತಿಮ್ಮಮ್ಮೆಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಗಾವೆ ಕೊಫಿಯೆ ಎಬಾಮಿಹುಂ ಫಿತುನ ವೆರಿ ಕಮಕಂ ಎದೆ ಕೊಮ್ಮೆ ವಗುತೆಗ್ಗ ಅಬೈನಾ ತಿಮ್ಮಮ್ಮೆಗೆ ಫಿತುನಂ ಇನ್ಕಾರ್ ಕುರಾ ಹುಶಿಮ್ ಹಮೈ ಫದ ಮಿಯದು ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಮ್ವೆಸ್ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ದೀನಾ ಮೆದುಗ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆನಸ್ತೆವಿ ಮಾ ಶರಿಯತ ಮೆದುಗ ಬೈಕುಮಿಹುಂ ಫಿತುನ ವೆರಿ ಕುರಾ ಮಸೆ ಕೊರವಿಮ ಅಳಗೊಂಡ್ ಸುನಾನಿ ಅಬೈನಾ ಇನ್ಕಾರ್ ಮಿಫದ ರೀತಿ ಲವೈ ಬೇಫುಳಂ ವಿದಾಳುವಿ ಮಿಯಕುಂ ಎಗ್ಗೊತಕವ್ವೆಸ್ ತಿಯಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಬೇಫುಳಕಂ ಅಳುಗೊಂಡಂ ಹಿಯೇನ್ ನುವೆ ಮೀಗೆಂ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆ ಮಿ ಅಡುವ ಹಮಂದಾ ಕಾಲ ಅಳುಗೊಂಡು ಮಿಂಗೆ ತೆರೆಗ ಮಿ ಕಿಯಾದೆವೆ ಕಾಲ ಲವ ಹುದ್ದ ಕಮದ್ ದಲೀಲು ಎವ್ವೆಸ್ ಬೇಫುಳಕ ಲಿಬೇನ್ ಹೆನೆ ದಿ ನುದನ್ನ ಜಾಹಿಲಕು ತಂದೊರ್ನೆಗೆ ಮಿ ಹಕ್ವೆಸ್ ಮಿ ಳೆಂ ಕಿಯಾಫಕ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹಲಾಲು ಕಮಕಂ ನುಬುನಾನ್ ಅದಿಹಮ ಯಾ ಎಗ್ಗೊತ ಯಾ ಎಕುಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಹಯಾಪುಳ್ಗ ಹೆಮ್ ಮೌಕಿಫೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂ ಹಂದಾಂ ಕೊಲ್ಲಂಜೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಿ ಮಿಂಗಡ ಲವ ವಿದಾಳುಮ ಅಸಾಬೇಕಲ್ನ ಹುದ್ದ ದೆವ್ವಾ ಫವಾಯಿರು ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂ ಎಂಗಿಂಜೆ ಅರಬಿನ್ನಕಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಹಾಲೆಗ್ಗ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಮಶೂರ್ ಬೈನ್ನು ಲವಕಿಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳ ಏಕಮುಗ ಮಾ ಮೊಳಿತು ಗೊತ್ತ ದನ್ನ ಬೈನ್ನು ಅದಿಕಿಯೆ ಮಿ ದುನಿಯೆಗ ಎ ಜಮಾನ್ ವನಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಗ ವರ ದಹು ಮಿಂಗಡೆಗ್ಗ ಹಮೈ ಕಣಿ ತಾರೆ ನುವತ ದುಮ್ಮಾರಿಯ ಫುಮೆಲು ನುವತ දෙතින් කම්වාර දමාව ඉන්නෙච්ච ගවර කුඩ කුඩ ගොතක කොට්ටාදුන් කහල මියුසික් එකම එවස් හරාම් කරවෙවි අද අස්හාබ් බේකලුම් මියුසිකාන් උලා විදාලවා ලවයි කිස්වර කුරුකුරු වරන් ආදාගේ රීති මාන හිමනේ එච්චෙන් එහෙවීම එමින්ගණුන් අලගොන් මෙන්නුවාන බේරුවගෙන් බල්දවා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අස්හාබ් බේකලුම් කලේග ෆානාක් ඛන්දක් ගොරාමේ තයාර උමට්ටක ඛන්දක් කොන්නවම ගෙන්දියරු එ බුර මසෙක්කතු ගා බේෆලම් බඬුහා හූනුකම එකුග මසෙක්ක කරම් දියරුගා ඉන්සානා වරුබලි වේ ෆූහි වෙගෙන් වෙස් ඒනය නුබෑ එච්චෙන් හිතන් අර ගෝහෙ වෙදාන මසෙක්කතුම් ෆිලා කාල ඛයාල හතුව දාන එකම බල්ලවා ඒ අලගොන් මෙන්ගේ හාල හොන්නග එකම අස්හාබ් බේකලුන්ගේ ඊමාන් කම බේෆලුන්ගේ ඉඛලාස් තරිකන් හාම කොද්දේ කලිමයි මිවෙස් අන්සෝරිය බේකලුම් බඬුහා හුණු කමුග බඬුගා හිල බඳගෙන් වා හාලුගා යෝ බොඩු මසෙක්ක කරවුන් දියරුස් විදාලවනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හිප්පුළු හම්ම ජස්සවාදෙ උම්මට්ටක නහ්නු الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما حيينا ابدا ಮಾನೈ ತಿಮಂ ಬೇಕಲುನ್ನಿ ಮಾ ನಬಿಯ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಅಮ್ಮಚ್ಚ ಬೈತು ಹಿಪ್ಪವಾಗಿನ್ ತಿಬಿ ಬೈಕೀಮೆ ದುನಿಯಾಗ ದಿರಿತಿ ಬಿಹಾ ಹಿಂದಕು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಗೆ ಮೌಗ ಜಿಹಾದ್ ಕೊ ದೀನ ಕುರಿಯರುಂ ಹೋದಾ ದಿನ ಮಟ್ಟಕ ಕಿಹಾ ಫುರಿ ಹಮ ಬೈತು ಮೀಗೆನ್ ದಲೀಲು ಲಿಬೇತು ಹಮ ಮೀಗೆನ್ ದಲೀಲು ಹಮ ನಗಂ ವಿದೆತ್ತೋ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಹಲಾಲೆ ಮೀಗೆ ಜವಾಬ್ ಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕೀಗೆ ತೋ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ ಕರೆವಿ ಏಕಲೇಗ ಫಾನೋಸ್ بس فل विदालवी फिलिकोले हम को रीति इबारत विदालवी اللهم لا خير الا خير الاخره فاغفر للانصار والمهاجر
ಹದ್ದವಾ ಬುಡುಕರೆ ವಿರಸ್ ಕಲಾಕೋಯ್ ಹಕೀಕಿ ಹೇವಕಂವಾ ಹಕೀಕಿ ದಿರಿಯುಳುಮಕಿ ಆಖಿರತ್ಗೆ ದಿರಿಯುಳುಮೆ ಮಿ ಲಬುವತಿ ಮುಹಾಜಿರುನ್ನ ಅನ್ಸಾರಿನ ಮುಹಾಜಿರುಂಗೆ ಫಾಫ ಫಸ್ಸವಾನ್ ದೇವೆ ಕಿಯಾಗಿಂಗೆ ಮೇ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದುಆ ಕೊರಬೆ ಏಕಮಕು ಎಬೆ ಫುಳುಂ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಅಟ್ಟಕ ದೀನ್ ಕುರಿಯರು ಮಟ್ಟಕ ಅಲ್ಲಾಹು ರುಸ್ಸವಾ ಏಕಲಾಂಗೆ ಜಿಕ್ರು ಹಿಮೆನಿಗೆಂವಾ ಕಲಿಮತಕ್ಕೆ ಕೀಮಾ ಮಿಯದು ಅಳಗೊಂಡು ಮುಂಗೆ ತೆರೆಂ ನೌದು ಬಿಲ್ಲಾಹಿ ಬೈಕು ಮಿಹುಂ ನಾಸ್ ಮೋಳನಿ ಶೈತಾನಿ ವಹುಶಿ ಫಾಹಿಶ್ ಫಾಜಿರ್ ನುಬಾಕಂತತ್ತ ei halalu kamekkam hada adi evpura boda ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam akale gafanu sahabinna ki efada nuba da'wat devvi baikam puna evs haliga rasulullah sallallahu alaihi wasallam muli haya polum ves music essevi kam music kuluvi kam ingen nettaga yon huriha bawar hadis taka echsaki ei haram kamekkam kandaligen soriha ko vidalu efa wa basfulutaki hamaya ko kavenige munasabatuga مرحبا كلمة كيوم كيبس هدكم يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنها إفدا كلمة فيدالوما كافين يجا رنقلو كلمة مرحبا كلمة أتيناكم فحيونا نحييكم فيدالوي مرحبا تمام مي مرحبا كياشة إجو تكبس إدك دم فيرين إندكين دين قرآن كنتو جواهك نو كينتو هيواني ده لوبي ورين لوبي ومكي حرام كمنو දෙමෆිරින් ඒ දෙමෆිරින්ගේ හක්කු එක කොනකන් අදා කරුමකී හරාම් කමෙන්නු අධිකියත්තෝ එයි ඉන්සානි ෆිතරත් එයි සදකාත එයි ඛෛරාත දෙමෆිරින් එක කොනකගේ හාජත එක කොනකගේ බේනුන් ඉංගිගෙන් එක කොනක කට්ටක ලෝබි දිනුමකී එයි රංගලු කමෙන් එකමක එවාහකත නුකුම හොළුවශීග කියාතෝ එවස්මියකෝ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් එක්ගොතකවස් නේගේ බුද්ධිතක කිහිනෙක්කම වෙෆමි හොන්නණී කියේ හැම එකනි ලෝබිවාති අඹිමිය සමාසා කුරන් එකනිතෝ අල්ගොන් මෙන් බේනුම් මණි එවර බොඩිත කන්තවස් කුරන් බේනුම් එකම කොයිකි මගුමතීග නූනියා බාසාරුමතීග දක්කා එච්චෙත්තෝ දෙමෆිරින් දේතරක බෑවර කන්තත්ත කුරවේ සිර්රුම් වගක් කුරා කන්තත්තක එනුන් ගොතකෙන් හලාලන් නුන් එම්විම දෙමෆිරේකු කෑවෙනි කොග්ගෙන් මගුමච්චන් නුකුමේ එමීහුන්ගේ ලෛලතුල් අරූස් නොත හනීමූන් හදන් තිබෙජ්ජිය කිනතෝ වානි ඉබ්වස් ආදම් ගදරේ කො එකන් හුද්ද කුරානතෝ දලීලු ගෙන්නම් වීනුන්තෝ මා රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කෑවෙනි කොරවෑගෙන් එබේ පුලාගේ අමිකමල ගාත වඩාගෙන නෙවි නුන්තෝ එහෙවි මල්ගොන්න කීවෙන්තෝ මජීදි මග්මතික නොවෙම්වි මිහිරි ඉන්සානු දලීලු නගාගෙන නුබෑකන්තතක මගහෝදම්වා කන්තතක නු රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අස්හාබේ කල්නකි එව්වුරේ මා මුරුවතේ මා විස්නුන් තෙරි මා කරාමත් තෙරි බං එහෙම්වි මා අල්ගොන්න මේ මුස්ලිමුන් නකීවෙස් ලදු ගන්න හඩි උතුරු කන්ත අලගොන් මෙන් කියනි ඒ මීහුන්ගේ කුරිමතිග බයික් කන්දතකි රංගලු කමේ ඒ වකි දායිරායක වකි තනෙග්ග එහෙම යම දෙමෆිරින් දේතරේගේ මසලත කීවෙස් එදෙ මීහුන්ගේ ලොයිබ්බකි රංගලු කමෙන් අලු කමෙන් එහෙන් නමොස් සිර්රුම් වග එව්වස් සාලේ බේෆලුන්ගේ ඩොක්ටරුන් කරවා හෙනන් නු අඩ්ඩිය එත ගවමෙගේ කියවා කුදින් කුරිමතිග අංගන ෆිරේනුන් එක්කොගේ ලෝබි වාති මයිද මේ සමාසා කර සමාසාගේ කිතබ් වත්තර හොන්නක ඉගේ තොමීනේ නෝ තියබේෆුල් නංගි වඩා ගන්නවා මීහුන් ඉන්ටර්වියු මීහුන් ෆෝන් කොෆ මිෆද බය මීහුන වාග දක්කා බලගති මම්මයා බප්පයිගේ ලෝබි හේබුනීමස් ලෝබි හුත්තේ ලෝබි කරවේනේ මා රසූල්ලා ලෝබි කරවි මීහම ඉස්ලාම් දිනුගේ දලීලු තක මෙහුන්න මී වරම් වියානු දා නුරක්කාතරි බිරුවරි මර්හලාතක අලුගොන් මෙන් කඩතු කරම් මිදනි ඒ ඉස්ලාම් දිනුගේ හකීක නුදන්න අදී අස්ලුග ලවයා මියුසික් කී කෝච් එක්කම් වෙස් නුදන්න මීහුන් ෆාඩුගේ වාහක දක්කා එබෑ මෙන්න කුරයිෆා හුන්න බෝගොස් කන්තත් සලාම කුරුමට්ටක මසක කුරායර අල්ගොන් මෙන් විස්නන් ජෙහන රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ හිදායත මා සහාබීන්ගේ අඛලාග හොරිග බල්ලවා අල් ඉමාම් අහ්මද් රහිමහුල්ලාහ් ගාරිහුගා අබු හාමිද් අල් ඛල්කානි යා බේෆලක වඩාගෙන දන්නවනි ඒ ඉමාමේ හිත මඩුමලි කුරුමට්ටක ನರಕಯ ಸ್ವರ್ಗයේ ವಾಹಕ ಬಯಾನ್ ಕುರೆವೆ ಮರುಮತಿನ್ ಹದಾನ್ ಕುರೆವೆ ಹೇಯೋ ಕಲಿಮತಕೆ ಮಿಬಾವತು ಗೆಳೆನ್ ಕಿಯಾ ಹಿದ್ಮಕಿ ಕೊಂಕಾಲ ಕಮೆತ್ತೋಯ್ ವಿದಾಳವನಿ ಕೊಂಕಾಲ ಕಲಿಮೆ ದನ್ನವನಿ මෙවැනි වත්තරේ කලිම විදාල විදාලවාශ අබු හාමිදුල් ඛල්කානි විදාලවනි إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب من خلقي وبالعصيان تأتيني الإمام محمد رحمه الله وقتهم විදාලුවි කීකේත අදි විදාලවාශ අනෙක්කස් විදාලුවි මානේකි
එකවන්ත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතුගා තිමන්න හුට්ටෙන් ජෙහෙදුවා ඒ වගතුකොළ හඳුම කොල්ලාෂේ අල්ලාහ්ගේ හදරතුගා හුට්ටේ වගතුගා ඒ ඉලාහ් තිමන්නේ සුවාලු කොෆිනම කලේ තිමන් ඉලාහන් උරදි තිමන් ඉලාහ්ගේ අලතකුන්න වගෆාෆ කොෆා තිමන් ඉලාහ්ගේ හදරත එම්මෙන්ගේ කුරිමතිගා අන්න ලදෙන් නුගණේ මිහෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරවා ෆිනම කිහින්න තෝය හදාන ලෙමුගේ මානෙකි ඉමාම් අහ්මද් රහිමහුල්ලාහ් ගඬු වරවද වඩාගෙන දොරු දෙප්පෙවි එෆෝගේ අබූ හාමිද් අල් ඛල්ගානි විදාලවනි එකලේගේ ෆානුන්ගේ කීරිති කුරුමුගේ අඩු ඉවිගෙන් දියයි මී තක්වාවරින් මී මුස්ලිමුන් මී මුමිනුන් එබෑමිහුන් ෆූහි ෆිලෝ මට්ටකාවස් එබෑමිහුන් හිංගම ජස්සාලු මට්ටකාවස් විදාලවනුනි අඩුවහා උලේලෙ මකී ලවයකි ඒ අල්ලාහ් මතින් හඳුම කොද්දේ ආඛිර මතින් හදාන් කොද්දේ අඛලාගා සුලූක් දස් කොද්දේ රීති ලව මිනුම් බාවතගේ ලවයකි එව්වසාලෙගා මිදීනුගා හුද්ද ඉච්චනු එහෙම වීම අලගොන්නනේ බයාම් වකින් එදී එම්මහ දලීලු තකුන් මීගේ හුකුම් වරෆරි හැමෙන් එංගිච්ච අලගොන්නගේ වාහක කොළ කුරුකොල්ලුමගේ කුරින් එම්මෙ ෆහනු කුතයන් අලි අලවා දාන එයි අලගොන් මෙන්න උෆෙදේන සුවාලෙ එහෙන් නමස් හුරිහා මුස්ලිමුන්න අලගොන් මෙන් එම්මෙ اعتقادك يقين كرن جه كمه الله سبحانه وتعالى إله علتكنن إذش كمه باولوا أمر كروا نهي كروا شرع كرواني إكمجا وربّد حكمة واتي إله باولوا كم حكمجا وربّد حكمة في أديكيتو حكمة تكفي إهنا مويس حكمتك බයෙන් මිහුන ෆාලුක ෆෙන්නන් ඔවේදාන අනෙබ්බෑ මිහුන නොෆෙනි දාන ඉච්චි එහෙම වීම මුමිනෙක්ගේ වාජිබකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අමර කුරවම නහි කුරවම රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කමකන් අමර කුරවවාන වත කමකු නහි කුරවවා ෆිනම ඒ හික්මතන් යතිමාදුනකෝ හික්මෙන් ඉගෙන් දෙන් හොදු මට්ටක තක්ලීෆ් තන් උෆුල්ලා නූලේ වගුතුන් කියමම් මුමිනෙක්ගේ වාජිබකි අලගොන් මෙන්ගේ මි කොෂි බුද්ධිය ෆහරිග්ගා ಹುಕುಮೆಗ್ಗೆ ಹಿಕ್ಮನ್ ಓದಿದಾನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ನಮಾಜ್ ವಾಜಿಬ್ ಕೊರವಿ ಕುಂ ಹಿಕ್ಮತ್ ಕಟ್ಟಕಾತೋ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಕೊಳತ್ತಿ ಬೆರು ಕೂಕೋ ಸಜಿದ ಕುರಂ ವಿ ಹಿಕ್ಮ ವಿಷ್ಣುನಸ್ ನುವಿಷ್ಣುನಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಜೇನೆ ಯಕಿಯಮಂಬಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕುಂ ಹಿಕ್ಮತ್ ಕಟ್ಟಕಾತೋ ರಾಬಿಮ್ ಹರಾಮ್ ಕೊರವಿ ಇಹಾ ಫುರಿಹಮ ಇಹಾ ಹಿಂಗಮ ಜೆ ಎಚ್ ಹಿಕ್ಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಫಾಳುವಾಂಗೆ ಬೈ ಫಾಳು ನುವಿಯಸ್ ಜೇನೆ ಕಿಯಮಂಬಾ ಹಮೈ ಫದಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕಿ ವೆಗೆಂತೋ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಮಿ ಹರಾಮ್ ಕೊರವನಿ ಮಿಹಾ ಬೋಡ ಹಲಾಲ್ ಕುರಾ ಮಿಹುನ್ನ ಏಕಂ ಕುರಾ ಮಿಹುಂ ಮಚ್ಚ ಕೋಫಾ ಫನುವಮ ಫನುವಾನಕಮ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಂಗನಿ ಕಿ ವೆಗೆಂತು ಶಕ್ಯ ವೆಸ್ನೆ ಏಗ ಬೊಡು ವೆಗೆಂವಾ ಹಿಕ್ಮತ್ ಎನ್ನುವದ ಹಿಕ್ಮತ್ ತಕೆವಾನ ಎಹನ್ ನಮೋಸ್ ಬೈ ಮಿಹುನ್ನ ಏಕಂ ವಿಸ್ನಿದಾನ ಮೆಹನ್ ವಿಸ್ನಿದಾನ ವಿಷ್ಣುನಸ್ ನುವಿಷ್ಣುಸ್ ಮೂಮಿನೆಗೆ ವಾಜಿಬಕಿ ಸಮಿಅನಾ ವ ಅತಾನಾ ಅಡುವಹ ಕಿಯಮಂಗತುಮ್ಗೆ ಶಿಯಾರು ಉಫುದು ಎನುಂ ಎವ್ವಿಸ್ಕೊತೆನ್ನು ಎಹನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ರಸೂಲಾಗೆ ಹದುರತುಂ ಅನ್ನ ඒ ඉලාහුගේ අමරු ෆුලෙන් අවමුන් අල්ගොන් මෙන් යක් කියමන් නොවේ ඒගේ හික්මන් හොදන්ති උමකි ඛණ්ඩ එඩිගින් ඊමාන් කම අල්ලාහන් ඊමාන් වමයි කලාගේ කියමන් ගතුමා ඛිලාෆ් කම එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හිකරන فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما الله سبحانه وتعالى حكرا فلا وربك لا يؤمنون الله غندي الله سبحانه وتعالى حكرا كليفان غير رسكلانගේ غندي وحيكرا إباميهم إيمان بكمغا نوي حتى يحكموك فيما شجر بينهم إباميهم جمدوغا وفي ده خلاف تكا دبس منتكا أولونغرا كنت توغا ما رسول صلى الله عليه وسلم مخاطب کو كليغ فانكي حاكم كمغا هدا كليغ فانو كندالوا نيموا غوين اي إباميهم هيتكن همجه وفاوا غوتكمغا دكي إفس اندغولا كانو دكان قبول كف مدان إفس ميهكو إيمان بكمن نوانه එහෙම බීම මියුසිකා ලවයා මෙදුගා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ සරීහ බස් ෆුලතා එත බෑවරු ඉබාරාතෙන් අව මෆහුගා මුමින වෙජ්ජියා එව්ව සිතුගා දතිකමෙන් නැති හිංගම ජෙහිගෙන් මිකන් කබූල් කුරාන කුරන් ජෙහෙන එහෙන් නුම් වෙජ්ජියා එමිහාගේ ඊමාන් කමුගා මස්සලේ උලනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකමුගා හුකුම් කුරවා හුකුම් කොද්දවා ෆවා ගොයි අල්ගොන මෙන් ජෙහෙන කබූල් කුරා එහෙන් නමස් මස්සලේ නු لويا ميوزك نوتا ميوزك حرام وگم وني كون حكمت كٹکاتو بيلمكي اگوتون سلف صالحون گاريهم اصحاب بيكلون گاريهم
mi hikumen engen ebai adi hama hemme ebe fulum wara furi hama namuna en algon men dakkawa fawani hikumen nenguna sallallahu subhanahu wa taala kiyam wanje hene kamuge mi manhaja mi usuluge matiga salafus salihun diri ulubvi ebe fulum rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge bas fultaka kirti qur'ana dinuge shar'i usul taka eggota amal korevi migota hikumen engunas engi jiawar rangal nengi jiya kiyamangatu mige wara furi hama misalen ilmu ri bayan korwa fave wahir ibn rafi kiya ashabe kala ko vidalwani nahana rasulullah sallallahu alaihi wasallam an amrin kana lana nafi'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam timam be kalunna nahi kurwa mana kurviye kame e vyafari ge bawate ei timam mena faida hori kameke Allahu akbar wahir ibn rafi vidalan timam mena faida hori kame rasula mana kurviye kine to hadani vidalwani wa tawa'iyatullahi wa rasuluhu anfa'u lana en namaves allah rasula kiyamangatun timamena ma faada bodega mi wanjena mu'minege shiarak algon menna riba haram ehem vejji algonu gege dihbara buriya nufulunas riba nukya riba nunaga algon fan jifdi gande gawlege maruwegen dim ma heyo kambura algon men haram baawr kan tattake misala kan nuwata bayik kan tattake ei algon men hawa nafsa eggotan huri kamekkamu gavis algon men deke gota algon men beenu wagota khilafa hori namas mu'mineki ufalaiku ga hingama jigen allah rasulaga amru fultaka kiyamam bami em mi mawduga baawr ayataka hadis fultan onnaka barde fawakan tibe fulunnan inge enamas kurgotaka mu'minaku wanjeheni allah rasulaka mekkanali mekan taslim qur'ani ehvima evve salega music instrument ta music kule samanu tan haram vima ekan qabul nukuram wegen ekam bahana hada allah subhanahu wa taala sha e ilahuge ahkam taka deenuge masala taka faadu kiya misal jahid maki mu'minunna hudda wegen wakamen e bay music kulun terin nuwata music halal kamuga jadal kura bay mihunge kiban fene mi kada hitama wari kantatta rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sariha ibaratu music samanu harame kiya dinima nuni buna dewni mai fennan ovvesama tihem vejjiya den duni sufa sufi gowa ada vajehe ada gasele ada dorleppe ada miyartavis haram wane nuni la ilaha illa allah kum buddhiya kuntomi visnani haram manje echisa haram manje he goi allah rasula mi buna deni kalange allah ge ale algon mento ingen jeni duni ge adu haram ka vajehe adu ehum haram ka e haram nuima ege wahka nai ekam music kulumattaka hada fahunna taraya bera bongoya dummariya miechi hitan haram kurevvi allah subhanahu wa taala haram kurevvima eyalgon menattaka eggotaki hemvima evves halega tima amilla buddhiya kantata qabul nukur mattaka allah misalu jaha kalange dina misalu jahid maki hudda kamennu adiki wagutun kiyaman gannan jehen hemvima rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ashabe kalungarihum musical haram bi hikma barag dawar riwayatakum engin ebay ya hikmataki musical aweki allah subhanahu wa ta'ala handuma kurma e ilahu kiyamangatuma e ilahu ge dini wajib takagen amal kurma miha mana kuraich allah ge dhikrun ala ghafil kuraich allah subhanahu wa ta'ala ge dinu ge wajib taka rakkateru miha mahrum kuraich dini kanta takam miha we magu huras kurache miha magu mana kurache ehem vima allah subhanahu wa ta'ala ekam mana kurwana hi kurvevi mikan ashab bekalum istinbat kurwana ota nangwa fani kochakun toras allah subhanahu wa ta'ala ge bayan vediya wahi basful luqman surat ge hawana ayat wa minan nas man yashtari lahu al hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin lahu al hadith musica lawa غافل كروني بواهك ميبهم ليضل عن سبيل الله اتشكي الله مغم ميستكم هتوا اتشكي ميستكم مغفرت دا اتشكي مي عبارات ادي اتشكي الله دين فرساركم ملام كرمتك بينهم كرا اتشكي اهم بما اصحاب بيكلم ابي فلون غاريهم باور روايه وارد وگم و ميوزك نوركا تريكما مي حرام وانجه اتشكما مي حكمتا به گتو اشاره كروا اگتو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بدالوني الغناء ينبت النفاق في القلب لويكي هتوغا نفاق فلواچك
لويكي هيتوغا نفاق فلوا اتشكي اهن روايه كلك فان ودال فاني الغنى ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع والذكر ينبت الايمان كما ينبت الماء البقر فندني ما بيمون غوام فلا فدان الله ذكر كرمون ايمان كما ديرون لبه هيتوغا ايمان كان علاوه هما افدان بما فندني ما غسفلا فدان لويا ميوزك كسبون هيتوغا نفاق افده عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ودالوني هما يفدان عمر بن عبد العزيز رحمه الله وسبيدالو فاوي اعتبار وري علم وري رسول الله سلفون گه اريهم سلف صالحين گارهم صحابين تابعين گه اريهم انگي گنne واني تيمم به كلون لويا ميوزك كي هيتوغا نفاق فدايچ हमें को तो अल इमाम शाबी रहमहुल्लाह गारी हम मी बस वारिद हुए गम्बे एफ होगा हम मी मौदूगा अल इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह इस्लाम दीन के बड़ इमाम है वर सरीह को वर साफ को बयान को देवनी किहने तो हितुगा निफाग फलागिन उफेदनी एगो बयान करवा विदालो फावा बावर वाहता होगे कुड़ा कुड़ा खुलासा कलाम की لويا ميوزيكا كي هيتوغا نفاغو فدموغي خاصة تاثير وايتش اهم باور فافتك خلافة لويا ميوزيكا كي هيتوغا نفاغو فلوا هيتوغا نفاغو فدموغي نبا تاثير اكوليغم وايتش اهني لويا ميوزيكا سوون كيرتي قرآن كيوما ادوهما ايغي مانيا مدوغا تدبركو ين عمل كرمان انسانا محروم ويگندي سببكي الله سبحانه وتعالى كلام فل كيرتي قرآن اي انسانان امر قراني هريها هيوكن تتك مروت تريوما ادب وريوما اخلاق اختيار كرما افت تريوما عزت تريوما هيوكن تتكن امر قراني اي الله سبحانه وتعالى كلام فل هم افدان لويا ميوزك اي شيطانا کے كلام اي شيطانا کے قرآن اي قرآن اس امر قراني نباكن تتك افت تريكن دو كلن زينيا فاحش عمل تكرما مستوى اچ سديوما نباكن تتكن اراغتما مي ده كلام الله کے كلام فلو كيرت قرآن ميوزيكا لو شيطان آگے مي فاحش كند شيطان آگے مي نبا قالو شيطان آگے مي أڑتا مي ديتي مي إف سالگا مؤمنك هيتوغا دوها كويس جمان وان ديتي كيرت قرآن هيتگا هما هيتوغا ميوزيكا لو إف ورم مي ديتي جمان وان همي امام ابن قيم رحمه الله ودالواني ميهكو قرآن كيوا قرآن الله بقرآن ميهكو ميوزيكا لوادو هم فشافيمو اي قرآن ايناگه هيتم مكم گنداني الله حضرته گايت شقوا كورم فشاني اني شيطانا قرآن الله سبحانه وتعالى كلام فلا ميديچكي ان هيتوگا جماوان ديچنو ميديچكي افس حالگا ان هيتكا كاريوان ديچنو همبيما لويا ميوزيكو گا شيطانا وني لويا ميوزيكا مستوى اتشسا رايا فاحش اوريا كنتتا كا غلوم بده كرواف ايغتون الامام ابن قيم رحمه الله ودالوني ميوزيكا لويا رايا مستوى اتشسا مي ديتيگه مدوگا شيطانا وني لوبيگه عقد كرواف لوبيگه عقد كفا مي ديتيگه مدوگا شيطانا وني لويبا اكوريكما اخوانتكم غلوم بده كرواف اهم مي ديچكي اكتي انكچ دوهكوس بيوفا وانچن نو ميوزيك بيوفا نوان مستوى اتشسا مستوى بيوفا نوان ميوزيك كش مي ديچكي غولي لا مي فوا ديتي هم ايغتون مي ديچكي امهانو باكنتتك دعوت ديتي ميوزيك كي ايمان كمون وكن كورا مروه با كورا بوديا ويسنو هلاك كورا هوريها فاحش كنتتك شهوتك ادون تككوا اچكي हमें फदा म्यूजिक की फाजिर फासिक कंतत कमा दोगवरी कमा अदावतर कमा नुबे कंतत मी होंगे ही तवार तकुरा एचके ए म्यूजिक लवे की मस्तुआ तकती के लोबी वेरिया एही मस्तुआ तकती के एकवरिया की एही जिने के फंडित वेरिया है कदे फानो विदाळवनी मी फदा नुबे एचकी एबस हालेगा मुमिनुंगे या कैरियगे मानिचनो मिया कैरियum वाने गोतकी अलगोन में बलमा हिंगा طبيعة سلامة هن مروة تركن سلامة هن مون متيجا إيمان كما كيرت قرآن ريتي علي وجالا كم واميها كويس ميوزيكا لوادو هم فشمو مدو مدو إيجا ترى ون مونغو سينا بدي فيلا دا مونغوس ألغون كوريوس نانغ فدا كودا كودا ميوزيكا كون آدا ك ميوزيكا كون كوريا دمم ماتيوامم بدوامم إدا غوتاغوس روكوامونغوس إنا الدنيا آخرا ولا حساب جندا إتش ميوزيكا كي إهان وركا تريچين هم بيما එකමුගා ජීවිතා තිබේ මීහුන්ගේ සීරත حالත බලාලි මාල්ගොන් මෙන්න ෆිනේ වර කියවුම රංගල تعلیم ග කුරියරා මුන්දා ලස්වාන් කුදින් මඩු මඩු මියුසික් ෆෂනි
hindi filmu takun nuwa talgon menge divehi lavataka ichi fashamun gos ekujayaka e aadaage music ki iskamuda ichkannuwe rokuwamun shaytanaage maliga jehmun gos ena ki duniyega ena dekini ena ki aadaya khilafu mi hekam aadaage insan ule gotan ule ka beenu mennuwe ena beenu mani hen duniyega ulen evves mi kan ihtiram kurme evves mi ka lobi kurme evves mi ko dakka waaken adu hume khassa ko kirta qur'ana ki ena gaada tarikam gawe e fadami hum evves halega lawani wala ha qur'an jahakan ibbahin wan adike to kirta qur'an adu yunos e wani musibataka balayakam undagulaka e mi honna kay kam ketteri nuwen e hisaba music e sabum mi hum gossa wairu algon men ekan قبول كنوته عبرت كمغا بلنجه هم بما بايد دنا بيكلم وداول فواني السماع يورث القوم لوا ادوهم نوتا ميوزك ادوهم يورث النفاق في قوم والعناد في قوم والكذب في قوم والفجور في قوم والرعونه في قوم بايد دنا بيكلم وداولوني لوا يا ميوزك ادوهم كي اببيگه هيتكن نفاق وارت كرايچگه انبيگه هيتكوغا دوغويركن انبيگه هيتوغا عداوتركن انبيگه هيتوغا فاحش كنت كانوا باك انت توارو تكرايچك اهم بما فهرغا ميوزك كلون تري نوتا لوا هو اهم تري هردان مي هريهانو باكن ان نوا مي هكوس algon mehem bonumun evves meflaka hippulu hamaji hippulu nutanos begen aitirab nukurawawat evves salegga hurihamen evvaren nuwan ehem bima algon menge terega ebu ule lava kiya ehem nama fardu fasma dukura roda hifa dini bay wajib takan ada kura akhlaq rangalu mi hum bes ehin namois ena kiya lavaya ena aduha music ki halal wechnon adiketo ege sababun hama yaqinum bes min kommes bawate ge fahish ba kamakun salame be fakan hunnan ehem bima algondu wes dannan adi tibe fulum wes denna wada gannawane bay music kulun terinna ki hama namadu ko roda hifa ran ubay ule mi ehin namois bay bodati fahish kan tagun salamate nuwe draga mastuai chin durang hingajiya anghin kudinge fitunaga jihe egen salama vijiya komme se hinnu ba kame gitara vette e worge nurakka teri biruweri echen hembima migen komme hen salama ban algon menje e gotun algon men balama hinga duniyege tarikha algon menge music kulunge teringe halata bala iruga music ge tafatu wattaruta ege terega algon men mi music kulun terin amu kon ahamiyatu kande mi rock and roll blue mi heavy metal black metal death metal mihingos mizu kemi ajab wattarta mige hakikata meduga visnali ma insana ko haram war mimi migen gule mi duniyega miyadu mashhuro ge mi ule mi huriha metal takaki huriha music takaki mige tafatu bavet takaki mi huriha echki inge to mastuwa echisa guli la me hifa hurichi mastuwa echisa guli la me hifa hurichi waragina khasako mifada rock music tawga ule mi hunge hayata tibe fulum ballawa lava emi hunge terega tibeni mastuwa ichisa raya zineya ichiga gelli halaku fatibi mi hun liwatu ge fahish amalu mi hunge kurimatiga kurami hun e hadi huturu kantattaka riwajudi ekan kan zina ter kurumattaka duniyege media masay kurami ati abe fana suwalu feddan mi aneka kun kala ke algon me muslimun ge wahake nu he dakkan je ni mi duniyege ule bodti kafarun ge wahaka mi dakkani ehen namo singe to algon men dakkan je kamaki music kulun terin algon menge mi music kulun terin music alawa dasko ngulani konta kunto rangalu ei kafarun ge wahaka ehenu to wan music ki es kafarun ge muslimun ge chennu ehen namo algon menge mi music kulun terin namuna ekamga balani ebami hunge imamun kamga ebami hum balani music ga mashhur fatibi music imamun Freddie Mercury kahala bodati imamun music ga Notar Einstein kada mashhur mihum hadi hutur fahisha malukura munda mihum mi ba mihun ki mi mihun ge imam hembi ma viwah kalgon men dakkan chehe algon menge music kulun terin namuna ekkabalani emihun lagot allani emihun kagot kani emihun ule gotan ulani e ba emihun dress kuragot dress kurani libasus lani hembi ma ege teren kuriyaramun tarakki wamun gos emihun naki mimihun ge diriolum magudakka baikam me ba emihun qabul kurati nunto e ba emihun bunafa bastakadande nagulu koggen en amalu kuram algon menge zuwanun e baade hama mi musica lavage teren mikala fahish kantatta nun ituru evvura maanu ba kantatta u fedi fa bor misala kalgon demme me nankiyale mihun ge naki liwat kurami mastuwa takichki taketige aluwati fati bi mihun huriha fahish kantatta koggen e baditakuga maruwe gossati bi mihun ekamako
algon menge zuwanunge tereng eba mihun fulo kura mihun eba mihun tabawa mihun eba mihun ge sunnataka tabawa mihun eya egotan amal kura zuwanun tabbawaru fene ehmima mi music ki waran norakka teri daraje kan insana gendan te nifagu ki kuranto nifagu ge terengos kufra hamen insana genda eche music ki ehmima music ge teremi death metal le mi kiya wattaru tagi ege sababun e music avwadegen gos algon menge terega mi divehi rajega sattan satta muslimu gawmuga satanic group fedifawte shaytanic music group miga kiya lavataka banditaka lentaka ki shaytanan alkan kurma shaytanan ihtiram kurma shaytana dek lobi mattaka kiya achi rala mastuwa takiccha kuga shaytana kuga qiyamat duha mahshar wagin jahannama edda buna dulum buna mi hunge bole mi hunge tere aus billahi min dhalik miha hisaban mifahish kan tatta gosfave adi algonda khabaru dingotuga mige mi death metal ga ulunu nuwata shaytanism ga ulunu mihako kujjaku bunadeni miba mi hunge terega sida timammen shaytanan alkan kurmattaka wagutu hadagen ubbati jahagen dillagen khushu khuduwa koga ikhlas terikama ko madmadun tibe kalimataka eche kiya hadame hembima miba mi hum beenum wani miyadu music halale kiyagen ummatuga mikhala shaytani group tas ufadda ballawa mi satanic group ta mi shaytanic group tawga hamekan mi lavakiya bay nun ekamaku music mi ba mi hunge aslaki mi deenaki mi millataki mi madhhabaki kirti rasulay nun mi hunge imamaki mi bayam mediya khala shaytani mi emi hum beenum wani detuwegen ule aadaga insanu ulegen detuwegen ulenche mihaga muruwat halaku gelli imankam ki kochikkam nenge ehemwima timaga burusura birueri gotakan hadage tima dirule tantaga shaytani jinni shaytanuge photo taka echi takkoge echi san alukan kogge eya ekuge dirule mi hekkan dakkani hashingaduge etam mitan torufa bolt waluwa natu waluwa ge men biya mi hum ulen bani mi daraje shaytana mizukuge da zariyan algon men muslimu ummatan halaku koffi ege tura music tere mashhur fa bay mihum Dave Mustaine kala Marilyn Manson kala mihum Allah ge ilahu anta kama medu inkar ko uluhiyya anta kama da'wa ko fa abati michi gabulu kam yang iman wa mihum algon menge tere ga bole ehmbima tibe funu fen wada gannawan algon menge mi bayet anta ga baba shota uga mi mihum ebu shoba sandoku ga nida shaytani me shaytana ga nishantaka enage kalimataka e shiyarutan ufulumattaka masekkaku hadamun e bagende mi hisaban music insana magfurad dangendan ehem wima ilmorin vidalwani music ge terab wanna mi ha ena ekinu rakka teri kamen hori mi he ena ege terab madmadum wadigen damun gosena nifaga hame kufra hame ena gen gostan ehem wima music ki hituga nifagu falwa ecche ehem namois huri ha men evvar noi namois ilmorin vidalwani kitamme kudakon adu hiyas meduminakan adu hiyas ginan adu hiyas musica lavaga emihe ko hissa la minbarakan emihe kan Allah subhanahu wa ta'ala ge wa'id haqq wegembe ehmima classical music nuwata aadage music adwaha miha evves wa minan nasi man yashtari lahu al hadith miyayatu gamiwa bendeni azabu ge wa'id kummes ware annan hame egota miga boduwa mun dawarakan nubawa mun dawarakan emiha ge macca wa'id bodu wegembe ehmima alugonu ge agandaka algon menge min qawmuge music kulun teringe music kole lavakiya mashhur rangala ekan koffatibi mi hunge teren diha waraka zuwanonna interview kori huriha emmen ittifaqwe mi allah ge zikrun kandalege mana kora ekalange handuma korum miha mahrum kora dini wajib tak rakka terum mulim mahrum kora echekama ebami hun emmen ebbaswe allah subhanahu wa ta'ala ge matin handuma korum datikama undagu kan adimi music ga kuriara fawa mi hum buna echki timam mena quruan eggoto ke sadenive e adu iwonas bolan undagu we adiken e nivvalam ves amar koreve quruan jahatane ga niide ve henno to wani shaytana ninna quruan jahatane ga bangi goatane ga filan dan e hisabam mi ba mi hum gossa e hisabam music ko ba insana gende ehmbima kudakom mi ga hissala mi havis allah subhanahu wa taala ga mi waidun hissa evve ege warbodu hekken algon menge terega music kula mundiya mihunge tereng music kula munda mihunge terega rangalo ebotibu namaz kura mihun allah ge kauntakan qabul kura mihun islam mi kufur ge daraja nuda mihun nifaq ge daraja adi nuda mihun ikhlas terika min huriti fardu fas namaz kure ehem ves roda hifa hewkanta takure rabi man inkar kure hin namois me ba mihunge
kalimataka mi ba mi hunga wa ka hali mati be fulonna ingi wada gannawani divi rajyega mi music halale kiya ekiya dini ega bulu koggen goskule music tawga halu horige divi rajyega resort tawga evs show ennu dane tanigga rala mastuwachi adi ra anhen kudin hile libennon resort tawge baatan hile du kolle fawani music group taka show en onna kommereki etanuga rabe mastuwe hala ko gen daache mi kombe to muslim ehmi ma lavaya music wejje nunto rangalu wechchaka halal wechchaka hadan gadakamum bes hama egota mi komme resort tak algon da kanuje algon me varage mi show be wuma tayyar kori fa tanta ali maskani odga bawa fa show eka meduga algon haviru no nuwat komme snuha kon algon ki malaysia gore algon antarisvi tuha ko sitannara ba mi mitanuga roma duwalu nuwata regandu huriha men kurimatiga music kole lavakiu mattaka suwan an kudinna firen kudinna evve eta terega bandu koggen oriyan halu niwanuwa gotan nasha olula masuniga gulaverigen tibe mastu aichi beenun ko talafala waliyala hisaba kanta taddane ko e hisaba hingajje music alawa adiye salgon men ko nawi ashabe kalun nauz billah ilmu wari moyakoffa ei tandornenge baykaman hadafa rasulaga ashabe kalunna daanden hadiyechi hibune ebe fulunge ihtirama we saragannaw ibn abbas se yaadage mihike mavesmi mihike nausbe mi lavage maanage ibn abbas radiyallahu anhu lahul hadith maanage music ke vidalu wegen mi ashabe kalunge terega khilafen nekkam men ekam algon munge terega bole ibn abbas dem gunnyas mavessama bune vidalu mami ka kuto mi daraja mi hagigatu gas music ge natijami Quran kiyawa miskituga imam kan qura mi hevies musical level wadijje enaga buddhi halakuwana ena moyawana enaka nengen nuleve kiyenu kiye Allah subhanahu wa ta'ala enaka ikhlas tere ilme nuwata ene devwa fa Quran nuwata ena Quran namaduga barakata kunne mi hunge hituga loebbe nuwata ihtiramen nulabwan egota kimi shaytana ge Quran Allah ge Quran mi deti en hitegga jamai nuwana hemi ma alugon me سلام بركات روانجين كيرت قرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم جه سنة أدي ما ماتيوري أصحاب بيكلون ما رسول أجارهم خالص علم جني ودا جنبي بيفلو إيجا فهم ودا جنبي تابعين ما رسول صلى الله عليه وسلم هيو كموجه هيك دبوا فوا تين قرنوجه علم ورنا ege faham wadagene ummatuge huriha fiqhu wari hadith ilmuge bodati huriha imamun ittifaqu wadagannawa kame music ke haram echkama de lavage tere invest nubakan taka da'watu de lavata ke haram echkama Allah subhanahu wa ta'ala algon shati emmeha lubuwati akhunna ukhtunna adi emmeha muslimunna algon menge verinna rayitunna amun mihunna khassa mihunna Allah subhanahu wa ta'ala birwati ekalaange taqwa verive ekalaange deena meduga dogu hada nuwata boditi bas munumun ekkibawe haqiqan hoda heyokantatakan amru kono baakantata nahiko rangalu kantata gowa algon menge mi ummata nafaya faada huri rangalu ilme bayan koddi kiyaden ge ho tawfiq devash algon men emmenna ki lavya musica durhelive Allah subhanahu wa ta'ala ge dhikr kirti Quran kiyawa e dasko eya meduga visna eyan amalu kura taqwa veri man solih alunkam galavash adi lavya music algon menge darin salama kurwa Allah subhanahu wa ta'ala ge kofa ya azab mi bimmachan anna iruga algon men etanuga nutibbawa adi algon men tibeta kan azab nufunwa e azab Allah subhanahu wa ta'ala algon men minju kurwashi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin